Já, komið þið sæl og verið velkomin hérna að Rauðaborðinu á þessu fimmtudagskvöldi. Ég heiti Laufey Líndal Ólafsdóttir og ég ætla ásamt tveim góðum dagskrárgerðarmönnum hérna við Rauðaborðið að kynna fyrir ykkur þátt kvöldsins. En hjá mér eru Ásdís Olsen. Hæ. Hæ. Og Sigurjón Magnús Egilsson. Já, góð kvöld. Komdu sæl. Heyriði, hvað segið þið? Þetta er frekar efnis mikill þáttur að vanda hjá okkur í kvöld. Eins og alltaf. Það er alls konar. Þú ætlar að vera með bekkin. Já, íþróttaþátturinn Bekkurinn. Já, hver kemur til þín í kvöld? Það er bara fastagestur. Víðir Sigurðsson sem er sennilega bara reyndasti íþróttafréttamaður á landinu. Og var lengi svona yfirmaður þessar deildar á Morgunblaðinu. Og hann skrifar hverju ári líka bókina Íslensk knattspyrna og ég held að ég er búin að skrifa í 40 bækur þetta og hann er hafsjóra fróðleikum þetta. Já. En nú er það sem sagt HM sem að skiptir mestu máli. Já, einmitt. Og núna er að ráða hvaða þjóðir fara heim og sem keppni búin hjá þeim. Það er svona að og koma svo byrja úrslitum. fjöri þegar það verður úrsláttarkeppnin það er bara eins og byggarkeppnin bara svo sem tapar leiknum að búi í honum og svona framlengingar og vítakeppnir og svona það er að hitt er bara svona eins og maður sé að lesa matreiðslubók sem er búið núna en svo byrjum maður kemur steikinn á borðið. Er þetta mest spennandi hluti? Já, þegar að lið mætast bara segjum bara Portugal og Spán og liðið sem tapar það bara fer heim og hitt heldur áfram og svo þangur til að vera 2 eftir og spila úrslitaleiki. Fyrir okkur sem erum ekkert að fylgjast með knattspyrnunni, hvað er eitthvað sérstakt sem er að gerast núna í þessu móti? Er eitthvað nýtt? Nei, þetta er allt eftir bókinni, samt eru svona gömlu brýnin, Ronaldo, það veit allir hver hann er 41 árs og hann skoraði 2 mörk daginn en var lélegur í leiknum áður. Svo Messi, hann er búinn að raða inn mörkum, hann er 39 ára. Hann er að slá í gegn einu enn. Já, þannig að þetta er svona fyrir okkur miðaldra svolítið. Okkur miðaldra og rúmlega miðaldra. Nei, þetta er alveg óvenju hár aldur mönnum sem eru svona afgerandi. Er það nýtt í knattspyrnunni að menn séu að duga svona lengi? Já, flest eru bara, það er helst markmið sem hafa náð svona, en þetta er bara, kannski er það líka bara betri þjálfun, betri styrktarþjálfun og þetta, kannski er það skiptir miklu máli. Það skila sér. Já, meiri áherslu á annars voru þið búin með fæturnar, eða var það ekki átt málið? Jú. Það kláruði sig. Þessi hoppur þar hinn er að renna á það, En svo ég hef aldrei séð Messi bera hann ofan, en Ronaldo svolítið mikið fyrir að sína það. Hann er ansi vöðvamikill. Nú, það geti skemmt einhverju sem hafi ekki áhuga á fótbolta. Já, einmitt. Já, ok. Ef hann rífur svo spennandi, það er alltaf gaman. Það þýðir bara gult spjald, svona þetta að sjá í hvað þetta er ósanngjarnt, er það ekki? Ég veist asnalegt. Gerir hann það bara í miðjum leik að rífa sig? Nei, ef hann skorar. Nei, bara allt í einu. Já, ég meina af hverju fara gult spjald? Nei, ef hann skorar, En þá hann á líka sérstakt stökk sem hann tekur. Það hefur nú líka oft tíðkast að menn hlaupi naktir inn á vellina, svona það sem eru að kalla stríkars, svona strippara. Það gerði sem Það hefur ekkert gerst núna? Nei. Við byrjum spenntar eftir. Og ég fekk að verkefni að finna út hver þetta var og hringi mannin, Það er kannski orðið svo ströngu öryggisgæsla, ég veit ekki. En það sem maður sagði var þannig að við ákváðum að gera eitthvað með þetta. Þannig að hann var ekki alveg heimifúlega 5 kalli. En ef okkur langar sjá nekt, að við segja ykkur frá þætti sem er á Netflix sem heitir Naked Dating. Ég séð bara einhverja svona trailer og ég hugsaði bara allt er nú til. Allt er nú til. Og þetta er svo áhugavert. Það er ekki hægt annað en að kíkja á þetta, ég bara kemd allir til þess. En það er sem sagt fólk hittist í einhverjum svona stóru húsi þar sem allir búa saman í einhverja vikur að skoða hvort það passir saman, hvort það líki við hvort annað og vilji verða kærustupar eða eitthvað. Og það er allir naktir. Og það er ekkert falið. Þannig að það er bara, dinglandi tipp og brjóst út allt. Já, ég skil. Bara á skjánum, heima. Já. Þannig að þetta er svo
athyglisvert út. Ég var nú vanur því að Amerikanar voru að hylja meira Já, sér frekar brjóst svona, já. en það er allt breytt í þessu. Já. En þetta eru breski þætti, þannig kannski er þetta ekki Er sýnt í þetta breskir? Ameríku. Það er mjög spes, sko, Já. því að Bretar eru frekar svona, já, Já. miklar teprur. Það getur ekki drifið það, við ætla að fara heim og horfa á sjónvarpið. Við vorum vist að tala um HM, hvernig fórstu En þangað? ég er líka bara svo spennt í því að koma að svona dægumenningunni Já, við sem erum sem er ekki bara, já, ég alltaf nefnilega, að fylgjast með fréttum og fótbolta, þú Já, veist, það er svo margt annað í gangi, sko. Já, sem er kannski meira spennandi. Já, mér finnst það. einmitt, en ég einmitt er líka algjöru hérna fáið í hérna íþróttum, sko, ég hérna, Já, þið missaði miklu. já, þú segir það. Já, þetta er besta raunveruleika sjónvarpið sem Já, til já, bara. ég bara, ég Já, bara það er allavega fulla verðingu fyrir alls spenna. konar Já. áhugamálum, sko. Það veit ekki hvað gerist þegar að fluta til leiks. Nei, einmitt, já, Já. það er bara allur, Já. Þetta er allt getur gerst. Já, það er ekki handrit. Nei, einmitt. En- Heyrðu, já, það var eitthvað meira Já, en þetta. Já, það er einmitt. eitthvað meira. Það er eitthvað meira, heyrðu, hérna, þú ert að spila um gervigreindina, Ásdís. Já, Þú ert að fá til já, þín- ég fekk hann Óla Tölvu, hann hérna Ólafur Kristjánsson, hann er hérna bara mjög skemmtilegu pælari í þessum geira og ég er mjög áhugasum gervigreind Já, og hún er orðin svo mikið vinkona mín og við spjöllum svo mikið og ég leita orði ráða þar varðandi alla hluti. En ég var svona, hann er sérfræðingur í því sem að gefa gervigreindinni skipanir þannig að hún sé að gefa okkur réttu upplýsingarnar og skilabúðin. Já. Þannig við vorum aðeins að kafa í það og eiginlega möguleikana, tækifærin, hagnýtt ráð varðandi það hvernig hún getur nýst okkur bara í hversteginu til þess að fá alls konar ráðgjöf og leiðsögn og lausnir Já. sem að auðveldra okkur lífið. Já, einmitt. Þannig að við fórum vítt og breytt þann heim og vorum að skoða hérna. Ég var meira sér að spyrja hvernig við getum auðveldað okkur að þú veist, fræða eða upplýsa hvað við erum að fjalla hérna og hann er að gera smá tilraun með þáttinn sem við tókum upp áðan að hvort það sé bara hreinlega hægt að búa til ykkur svona súmmera upp svona megin atriðin og hann heldur í fram að á einhverjum svona 5-10 mínútum geti hann svona búið til það gott kynningarefni að það verði fólk viti hvaða efni það er að fá eða fer og horfur á þáttinn sko. Já, einmitt. Og það er kannski það sem að geti gagnast okkur hérna. Það eru nú alls konar svona hérna í boði einmitt. Það er ég held að sé að mörg svona hérna, já, og svona plattform sem er verið að streyma, svona streymisveitur og fleira eru að bjóða upp á svona, já, svona hérna vinnu. að taka saman í gegnum gervigreind, sko. Já, það er hérna, Ég er persónulega ekki aðdáandi gervigreindar, þannig að hérna... Já, þú ert ekki aðdáandi gervigreindar. Nei. Ég stend að það var utan við hana. Er það? Vitið það, ég er að fá sko, ég bara heima, þú veist, að finna út úr einhverju vonandi uppþvottavilna eða, þú veist, uppskriftir eða alls konar persónuleg mál eða eitthvað te sem ég er að kaupa, þú veist, hvort að það sé hérna holt og gott eða skilju, ég er alveg bara stanslaus, þetta er bara helsti ráðgjafi minn í lífinu sko. Svona erum við misjöfn. Svona erum við misjöfn, en akkur ert þú með vara á þér varandi gervigreind? Gæti nú alveg gert heilan þátt um það sko, en það er svona aðalega pólitísks eðlis sko. Þetta er svo umhverfisáhrifin af hérna gagnaverunum og annað sem að heldur utanum gervigreindina er bara gríðaleg sko. Já, ég heyrði að það sé verið að reyna að koma fyrir út í geimnum, hérna svona, svona geimslustöðum. Já, og nú eru náttúrulega þessi stríð sem er verið að há í heiminum, sko, eru mörg meir og minna tengt, hérna, sem sagt, þróun í gervigreindinni, sko. En ekki viljum við stoppa þróunina, það er þá frekar hvernig menninni nýta þessa tækni. Sjálfsögðu er þetta náttúrulega svona breiðara viðfangsefni, sko, eins og ég segi. Við munum aldrei koma á stalli hjá. Þetta er efni í heilan þátt. Löfi. Nei. Þú veist ekki það, sko. Hvað er gervigreind? Við getum verið bara alveg óvart komin inn í þetta
að við verum að taka upplýsingar frá einhverjum Já, öðrum. algjörlega, sko, þannig já, að, já, veist, einmitt, það gerist þannig líka. Það er mjög erfitt að sniðgangana, sko. Ég Já. orðið vör við það, sko. Já. Það getur ráðist aftan. Að það er alveg sífellt einmitt eins og síminn og fleira er Já, sífellt að einmitt. bjóða mér upp á að, Já, já. að hérna, Já, Að nýta hana. nýta hana, Já. sko. Eins og Og ég ger ekki annað en að segja nei. Þess að Temu, Já, já. að bara hann er um vínu minn, ég hef aldrei átt viðskipti við henni en nýtt, Nei, sko. einmitt. Bara, Já, akkurat. bara alltaf bara, Sendir ég þér náðu bara þig góðan dag og svo. En allavega, En við þurfum held ég að með- vera svolítið Já. vakandi fyrir því að Já. nýta þetta rétt. Einmitt, Það er já, kannski já, það sem ég hef algjörlega. áhuga á, sko, Já. hvernig við getum Mér nýta finnst til alltaf góðs. merkilegt hérna að ég er svona bítlakall, Já. að þeir sem eru margir, sem eru með gerfugrindina, þeir gleyma því að viti ekki að Paul McCartney var örfendur, eða er örfendur, já. að þeir koma með myndir af svona bíllanum og svoleiðis og hann Já. er réttendur, sko. Já, Þetta er svo einfalt, sko. Já. Maðurinn er örfendur Já. og bara, en svo eins og ykkur sem eru, sko, að gera það að gleyma því mynd af honum að spila og svona, sko, en Já. nei, heyrðu, býtu, þetta snýr auðvitað. Já. Snér hann þá gítarnum við eða ég veit að hérna Nei, hann já, spilaði bara. hann spilaði venjulega, já, já, einmitt. já. Það er nefnilega verið alveg, ég hef heyrt hvort veggja það, einmitt örfendir svona gítarleikarar hafa sumir bara snúið gítarnum við og spila þá á kvolfi. Já, Raun sko. hann er bassaðalega, nei, hann spila bara, Hann sko. spilaði eins og hann sé örvhentur réttendur bara. sem já. örfendur maður, já, Einmitt, já, það er allur gangur á þessu. séðu. En hérna, heyriði, hún Ragnheiður Davíðsdóttir Já. kemur til okkar Já. og hún fær til sín hana Jenníu Kristínu Valberg sem er teymistýra í Bjarkarhlíð. Það er alltaf að tala um svona ýmsa birtingamyndir og ofbeldis Já. í nánum samböndum, Já, vá. skilst mér. Þannig er alltaf, sko, Bíddu, eins og gerfigreindun og fleiri hættur, sko, sem geta verið Já, að koma með, sko, alveg brenglaða mynd af samskiptum. Já. Það er, Heyrðu, þess að við búum að tala um þessar kyrkingar og fleira. Já, Það já. getur bara verið, já, sko, einmitt. þarna geta einhverjir, sko, slórdónar, sko, verið með einhverjar, sko, ránkúmyndir. algjörlega sem úr var, sko, kláminu. Já, Já, sem var Já. svona varna lítið fólk. já, En ég las frétt í gær. Já. Ég, get nú ekki einu svona rakið að hvað rannsókn. Nei, já, það voru bara upplýsingar frá hérna svona stígamótum og einhverjum að það veri að aukast svo að konur væri að beita ofbeldi. Að það veri alltaf stærra og stærra hlutall konur beita ofbeldi inn á heimilinu. já, Og það fannst mér áhugavert. já. Og hérna... Hefur þetta ekki verið svolítið falið? Það Ég er held nefnilega nefnilega spurning, sko. Við vita andlegu ofbeldi, þú Já, veist já, að það er einmitt. gætnan, Þú ert að tala um líkamlegt ofbeldi? Já. Já. Já, þá gagvart, sko, maka eða börnum. maka og börnum. Og meira, þær eru meira inn á heimilunum, gagvart maka eða börnum, skilst mér, en kannski minna gagvart fyrrverandi, það var, út í að það var alveg tekið svona sér tala yfir það að vera svona að stólka eða þannig, að það veri frekar kallar sem gerði það. Já, einmitt. Hún einmitt, ég veit að Björn Þorláks var með hana hérna, sem er framkvæmdastjóri Kvennaathvarfsins fyrir nokkrum vikum. Og hún einmitt talaði um það að hérna, núna væri ofbeldið svolítið að elta konurnar meira einmitt af því að það væri þetta rafræna ofbeldi og fleira sem að hérna. Sem er erfið losn undan. Já, og sem er erfiðar í raun og veru losn undan af því að þetta er, þú veist, að opna símaðinn og þá þar er í raun og veru hægt að hafa svona einhverja línu til þín í gegnum samskiptamiðla og hérna svoleiðis. Já, En út í það er líka hægt að loka á allar þessar leiðir. Já. Þú veist, maður getur blokkerað allstaðar. Það kunna það ekki Það allir, er sko. flóknara, sko. Já, Það er það sem er. þá þarf maður bara að spyrja gerfugrindina. Já. Hverja verður? Já. Það er spurning, sko, hvort hún er vinur eða óvinur, það er kannski Já. hvort ekki, sko. Já, Maður bara segir henni vera hún getur verið, vinur. sko, bæði Já, í vörð fyrir þig og sótt á þér. já, það er spurning. Já, en allavega, hérna, ég er hérna að hóa saman nokkra framhaldsskólakennara Já. til að ræða framhaldsskólan. Gunnar Smári var hérna í gær með viðtal við Guðjón Hrein Hauksson sem er formaður félags framhaldsskólakennara. Já. Hann var með svona, var hérna með gröf sem að sýndu fram á að það er bara orðið virkilegu niðurskurður til framhaldsskóla á undanförnum árum. Og hefur svolítið svona, ekki hlotið mikla umræðu. Nei.
En svo voru þetta stitt, sko. Já, svo Framhaldsskólinn styttur úr 4 í 3. já, styttingin, hún var þarna fyrir, 10 árum eða svo. Eitthvað slys. Já, komin 10 ár. Já, það eru komin. Já, meira. Já, Illugi Gunnarsson var. já, það er Illugi Gunnarsson, já, það er líklega rúm 10 ár síðan. Vá, En tímilísurætt. já, en þetta er mál sem stendur mér svo mikið nærri að því að ég var sem sagt manneskja sem að tók framhaldsskólan frekar seint á æfinni. Ég var komið með 2 börn þegar ég kláraði framhaldsskóla. Já. Tók hann sem einstæð móðir bara átti eftir einhver 3 ár og tók það, en ég gat það á sínum tíma, en það var svolítið gert. Er verið að skera niður þar, eitthvað staðar varðandi? Sko þetta var nefnilega stytting framhaldsskólana bitnaði svolítið illilega á eldri nemyndum, af því að einmitt skólanum var svolítið gert að vera, ég man eftir ég var svo reið þegar ég las það sem að Illugi kallaði hvítbók mentamál. Já. Þar sem var talað að framhaldsskólarnir ætti að vera staðir fyrir ungmenni. Og þar var fann ég sérstaklega vegið að þeim sem væri svona eldri nemum. En þeir voru líka sigtaðir út svona svolítið sjálfkrafa. Fórstu bara í í þessum dagskóla? Aðgerðum, sko. Fórstu í dagskóla eða fórstu í dagskóla? Ég fór í dagskólan, sko. Ég var í Fjölbraut í Ármúla, þá voru þeir að taka, það voru nokkri skólar sem tóku svona eldra fólk. Ég var reynda bara nálgast 30. Það hérna öldungadeildin einhvern tíma? Já, í MH. Já, akkurat. Það voru alls konar svona leiðir, en núna held ég að fólk geti farið í mými til að klára framhaldsskólan. Þetta er einmitt komið svona svolítið í einkarekna geirann, sko. Það vakti athygli mína hvað framhaldsskólakennarar voru margir með hæstu launin í þessari úttekt á ríkisstarfsmönnum. Já, það vakti athygli. Ég hafði ekki hugmyndum að vera þetta að hafa svona há laun sem framhaldsskólakennari. Já, þetta er náttúrulega gríðarleg vinna. 8,3 milljón á mánuði. Já, en ég hlakka til að heyra hvað ég er ekki ennþá komið með nafnalistan, sko, en það koma nokkri góðir framhaldsskólakennarar til þess að ræða þessi mál, sko. Sem að þú tala við eftir. Já. Þannig að það verður fróðlegt að heyra svona þeirra viðbrögð og upplifun af að kenna á þessu skólastíði sem er bara mjög mikilvægt. Já, mjög mikilvægt. Og held þetta hafi verið óheillaspor þessi stytting. Já, ég held það. Í alla staðu það hefur verið talað um að þetta er meira álag á nemendur. Já, mér sprengis þetta á þessum tíma þá sem að Illugi var alltaf ákveðin í þessu og ánaði með þetta saman. En svo var þetta svona frekar. Já, það voru náttúrulega hörð viðbrögð, sko. Krakkarnir líka, þeir svona félagslífi hverfur eiginlega þegar þau þurfa að gefa svo mikið í á þessum 3 árum. Taka 4 ára nám á 3. Ég hef aldrei skilið almennilega út af því að nú er þetta svona ég byrju í Bandaríkjunum og þar er þetta high school dæmi og við erum aðeins á skjön við hvernig þetta er annars þar í heiminum hérna á Íslandi og þar virðist vera nóg svigrúm fyrir annað heldur en svona þetta grjótharða bóklega nám sem að hefur verið náttúrulega aðalega gagnrýnt hérna í Íslandi að það hefur búið að klippa allt af sem að er ekki bara þetta, þú veist, svona grunn þekkingarnám. Já, þessar kjarnagreinar. Já, þessar kjarnagreinar og meðan það verist vera hægt í öðrum löndum að, þú veist, vera í alls konar svona, hvað ég segja, svona verknámi og svona, þannig að þetta er alveg áhugavert umræðni. Ég ætla að fá fylgjast með þessu hjá þér. Já, ég held einmitt, sko, hann nefndi það einmitt í gær líka að það væri svona svolítið verið að vega að einmitt þessari fjölbreytni í framhaldsskólanum, sko. Skera niður greinar sem að ekki þættu bráðunarsinlegar. Já. Það væri svona merki það að það væri. Svo náttúrulega eru þar líka náttúrulega fjölgun á nemendur sem tala ekki íslensku. Já, þetta er, já. Og ef er að skera niður þegar að ný verkefni hlaðast upp og öðru vísi og þetta er eitthvað skrítið. Og bara nemendur með námsörðuleika og lélegt bakland eða lélegt svona minna stuðningsnet í kringum sig, sko. Inga Sæland, hún er menntamálaráðara, ekki? Jú, hún er reyndar farin í veikindaleyfi, skilst mér. Hún er ekki komin úr í? Já, er hún komin úr leyfi, afsaki ég ekki alveg. Bara stökkin á siði bara. Já, einmitt. Það var lífið er indislegt.
Já, akkurat. Þetta Já, ég meina hún allavega, það hefur skapast umræða. Það hefur skapast umræða, já, sem að svona kennarar eru misánæðir með. Já. Einmitt. Þetta er áhugavert mál. Já, það er það. Og heyrðu, en það er hann Björn Þorláks sem ætlar að hefja þáttinn hjá okkur. Já. Og hann er að ræða dýravernd. Já. Og það er hún Rósa Líf Darradóttir sem er dýralæknir. Já. Hún ætlar að koma og tala við hann svona ýmsar hliðar í dýravernd. Já. Og hvernig við erum að standa okkur í vernd dýra. Kannski hitti þær frammi, það eru reyndar vinkonur frammi, önnur beið eftir þannig að ég heyrði það eins í þeim. Það var svolítið áhugavert aðeins að maður læri svo margt nýtt En það er eitthvað svona sérstök staða Íslandi segðar að það sem að er alveg stöðugt einhvern veginn hugmyndin að við eigum að hafa stjórn á náttúrunni. Mér finnst svolítið áhugavert. Það var svona kannski kjarnin í þessari afstöðu. Það var einhver skekkja í afstöðu okkar gagnvart náttúrunni að við ættum að vera með stjórnina, að passa upp á að einhver verði að halda þessum stofni niðri en eitthvað svona. Já, og svona þessi réttur á nýtingu dýrategunda og annað sko. Já. Það er svona svolítið maðurinn sé í efsta sæti. Já, alltaf við að stjórna. Það er mjög áhugavert. Það sem maðurinn er ekki, bara náttúru og dýr, það er engir öskuðar. Pælið þessu. Það er bara ekkert. Það er bara náttúran og dýrin. Og allt virkar. Já, allt virkar. En svo kemur maðurinn og þá þarf fleiri 1000 hektara bara til að koma frá sér ruslinu. Fyrir að framleiða alls konar drasl sem mann þarf ekki. Já, einmitt sko, já. Einmitt, sem endar einmitt á öskuhögum. Þannig að ég er mikil dýrakall, ég er hundakall. Ég hund núna og bara stundir í ganga með hann úti, bara horfi á hann, bara fullur aðdána bara þenn að þefa og þetta, mér finnst þetta æðislegt. Já, en fallegt. Það er líka til eitthvað svona náttúrugrein, hvað við erum næm fyrir þessari, hvað við erum með mikið að dagfinni dýralækni í okkur. Já. Sem betur fyrir við erum flest dýravínir, Það er svona okkur ekki vænti dýrin og myndum hjálpaði með þetta okkur hald og svona, Já, akkurat. Sérstaklega sætu dýrin. Já, það hefur nú verið vandamál líka að það eru skordýr sem að svolítið eru svona svolítið grunnurinn í hvernig náttúran virkar og að náttúran hangir saman svolítið á. Það eru dýr sem að við hugum ekki mjög vel að. Ég er ekki að nú er komið út fyrir umræðuefni. Já, þetta er skemmtilegt umræðuefni og ég var með lúsmi til dæmis. Ég var alveg til ég var eftir að finna einhverja lausn til. Ef það væri til, Þið finnst þér lúsmi ekki krútlegt gæludýr? Nei, það eru seint gæludýr. Og ég er að horfa upp á barnabætið mitt sem býr upp í sveit sem er öll útbitin og það er skelfilegt, Þá er ég bara reið út í lúsmiði, Já, akkurat og geitungarnir og fleira einmitt, það eru ýmsa huga við þurfum alltaf einhvern veginn að lifa í sátt við náttúruna en við gerum það bara ekkert Sjáðu til dæmis Kristján Lofsson Já, hann er það er nú, hún var hún Valgerður Árnadóttir formaður Hvalavina einmitt að tala við Björn Þorláks í gær Svo kom fann við fréttum í dag á skoðanakonum og það er helst stuðningsmenn miðflokksins aðalega og svo sjálfstæðisflokksins sem að eru hlindir Hvalaviðum. En svo selur hann víst ekki þetta kjöt, Svo selst ekki þetta kjöt. Nei. Þannig að það er bara allavega samkvæmt því sem Vala sagði það gerir þetta í dýrafóður. Ég verð að passa það að fóðuri sem ég er að kaupa sé ekki með hvalafurðum í. Nei, það reyndir ekki. Nei. Ég er búin að veita. Já, meinar. Þetta er annars stórt umræðefni. Já, kannski bæti einu við út í að það er svo skemmtileg hugmynd og aftur sem tengis gervigreindinni að það er svo mikið að sniglum í garðinu mínum. Já. Það er bara morandi og ég var með barnabörnunum mínum að tína snigla sem var nú bara svona skemmtilegt og við vorum komið með svona fangelsi fyrir þá þar sem það er bygguð til svona úr steinum eitthvað fangelsi
Og svo fórum við að spyrja gerðgrindinni, getum við nýtt þetta eitthvað, snigla í eitthvað. Og þá kom í ljós að þetta er alveg úrvalsfæða fyrir hænur. Já, og þau eru með hænur í sveitinni, þannig að við erum sem sagt farin að búa til hænsnafóður úr því sem sniglunum. finnst í garðinum. Já. Ég veit ekki hvað fyrir Ertu með hænur? Nei, þess að þau eru með hænur, Já, búa já, hérna já. í Hvalfirði og eru að prófa sig áhrif með alls konar sjálfsþurftarbúskap. Akkurat. Já. Þannig Það eru nú alls konar skemmtilega sögur af svona hænsnahaldi í borg, þar sem að hænurnar fara stundum bara á flakk. Já. Og Svo rata heim aftur. Já, rata heim aftur. Já, þetta er búið að vera svolítið upplifun, því þau eru að unga út sem sagt sjálf og þetta er svona og svo bara er það erfitt að fylgjast með því að það er goggunaröð alveg frá fæðingu. Já. Ef einhverju veiku fyrir þá eru hænurnar svo grimmar. Sérstaklega þessar landnámshænur, Já. þær eru bara morðingjar, sko. Það er bara Við þyrftum ráðast Við þurfum kannski að fá einhverja hænsnabændur hérna. Já, við þurfum læra meira það, sko. Þetta er virkilega áhugavert, einmitt. Sérstaklega með svona einmitt hænsnahald í borg. Þetta er út allt í það sem ég bý í Hvarfahverfinu, þetta er allavega. Það er bara í öðrum hverju garði eru bara hænur á vappi. Áhugavert. En ekki hanar. Nei, það má ekki. Það eru svo háværir. Það er náttúrulega að vekja allt hverfið bara. En ótrúlega skemmtilegt sko, að heyra, út í ég er búin að fylgjast með þessu, einhverjum unga sem ég er búin að vera að halda á hérna, sem er svo komin út í hænsnakofa og svo einn morgunni núna fyrir stuttu, þá heyrum við allt í hennu að hann er farin að gala. Það reyndist vera einn hani hérna á meðal, þannig að það er ótrúlega áhugavert að vera svona nálægt þessu hvernig lífið verður til. Einmitt. En já, fullt af góðu efni við rauðaborðið í kvöld eins og venjulega. Og hugmyndir bara fyrir næstu viku. Næsta mánuð meðan við erum í sumafríi. Já, meðan við erum í sumafríi. Já, við erum að fara í sumafríi. Já, við erum að fara í sumafríi nefnilega næstu viku. En þú ætlar að sjá vikuskammtinn á morgun. Já, það er alveg nýtt verkefni í mínum höndum. Konan sem horfir á fréttir síðan í mars. Já, Gunnar Smári búin að vera mikið að gera grín að því hvernig ég ætla að fara með það að ræða það sem er helst á baugi og það verður örugglega öðruvísi heldur en Gunnar Smári myndi gera það. Það verður kannski bara, tala meira hérna svona, hvað ég segja, svona Netflix-seríur sem að... Nakið date. Ég er með svona skemmtilega viðmælendur, svona, þú veist, ég er hérna með uppistandara og hérna komiker og svona, þetta verður í léttari kantinum hjá mér. Heyrðu, við fylgjum spennt með því, Ásdís, og bara gangið þér með það. Já, takk fyrir það. Heyrðu, og við ætlum þá að bara gefa ykkur yfir til hans Björns Þorláks sem ætlar að tala hérna dýravernd. En ég vil minna ykkur á að þið geti gerst áskrifendur á samstöðinni fyrir 2.750 krónur á mánuði ef þið hafið tök á. Þið farið þá inn á samstöðin.is og þar er hnappur sem ástendur áskrift sem leiðir ykkur í gegnum þetta. En þá er okkur ekkert að vanbúnaði, ég bara segi góða skemmtun. Það er til skammar að segja það að helmingur 15 ára drengja kunni ekki að lesa. Þeir kunna að lesa. PISA-prófið mælir getu í því að lesa milli línanna erfiða fræðilega texta. Það er beinlínis skrumskæling þeirra mælinga að halda því fram og með því sé hægt að segja að helmingur drengjan okkar kunni ekki að lesa. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Eldri borgarar og konuhópar. Bjarkalundur tekur á móti hópum alla daga í hádegis og kvöldmat á sanngjörnu verði. Velkomin í Hótel Bjarkalund. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færu þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is og hafðu samband. Þelið á milli okkar
Berglind Ágústóttir, Gluggagalleríið Stjett, Bólholti 6. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Ég rak augun í orð í aðsendri grein á dögunum og þetta orð vakti athygli mína. Þetta orðið mannmiðjuvillan. Og hvað skildi það vera? Þetta orð sett í samhengi við dýradráp Íslendinga. Og nú Kristján Loftsson að skjóta hval sem aldrei fyrr og við vitum að hann ekki að nota mannúðlegar aðferðir til þeirra drápa og það eru skiptar skoðanir hvort þessar veiðar séu yfir höfuð löglegar og hún komin hérna konan á bak við þetta hugtak mannmiðjuvilluna til að ræða hvalveiðar og fleira. Hún heitir Rósa Líf Darradóttir og læknir. Vertu velkomin. Takk fyrir. Hvers vegna hefur þú svona mikinn áhuga á þeim sem ekki hafa rödd til þess að tjá sig og verja sig? Ég bara hef alltaf verið í kringum dýr og mér þykir afskaplega vænt þau. Ég hef skynjað í þeim alls konar tilfinningar og svona eiginleika sem að kannski margir hverjir vilja halda að eigi einungis að einskorðast við fólk og þrátt fyrir að við skiljum ekki nákvæmlega hvað þau eru að hugsa eða meina þá held ég að þau hafi samt allar þessar tilfinningar og við bara þurfum að gera betur varðandi meðferð þeirra og heldur þau hafi sál? Ég held bara að þau hafi bara mjög svipað tilfinningaróf eins og við maðurinn. Við erum alltaf einhvern veginn og höfum alltaf í gegnum tíðina vanmetið greind annarra dýra og það var nú ekki fyrir en sko 1990 sem að við vorum loksins sammála hið augljósa að dýr finna til, eru með sársaukaskinn. Þannig að þetta var langt og gamalt debatt og loksins urðum við sammála þetta, þannig að það mjög stutt síðan. Þannig að ég held að já, við séum komin mjög stutt hvað þetta varðar og vonandi fer okkur aðeins fram í þessu. En sem læknir þetta mér í huga, þú vitir aðeins meira fyrirbæri eins og sársaukaskinn en til dæmis ég. Hafa fiskar sársaukaskinn? Já. Þeir hafa sársaukaskinn og það bara ekkert ólíkt okkar sársaukaskynni. Bara með taugakerfi og taugar allan líkamann. Sársauki mjög gagnlegt tól til þess að lifa af. Þannig að oft ágætt að hugsa ef að dýr getur hreyft sig og hreyft sér hratt, sérstaklega ef getur komið sér frá hættu. Sársauki merki hættu, það einhver vefjaskaði að eiga sér stað. Þetta bara svona merki það að koma sér frá og hjálpar okkur að lifa af. Og flest dýr búa yfir þessum eiginleika að skynja sársauka. Og þar kemur hið siðferðislega til sögunar. Ok, svona áður fyrir lengra. Þú ert að berjast fyrir hagsmunum hvala, refa, sela, áfram mætti telja. En við erum stödd í svolítið frumstæðu samfélagi sem einblínir fyrst og fremst á hagsmuni. Ertu ekki að kalla yfir þig ónáð margra með því að beita þér í umræðum til dæmis núna vegna hvalveiðanna? Jú, maður auðvitað alltaf að gera sig að skotmarki þegar maður viðrar skoðanir sínar og kannski sérstaklega þegar að
það er einhverju svona sterk öfl að baki þess sem að þú ert kannski að, hvað maður segja, ráðast á og gagnrýna. Menn sem eiga pening, já. Menn sem eiga fjölmiðla, menn sem eru með aðgengi inn í mjög svona öfluga þrýstihópa. Einmitt. Það var bara góð tengslinn í stjórnmál og jafnvel sko styðja stjórnmálaflokka, þannig að hérna. Hversuna tekur hún að slag? Hversuna nennur því? Ég spyr mig oft sjálfa að þessu. Þegar ég er dauðþreytt á kvöldin eftir fullan vinnudag. Og búin að fá yfir hellingaskít. Já. Það er vegna þess að ég get ekki legið á þessu. Nei. Þannig frekar, mér finnst betra að fá yfir mig þennan skít heldur en að sitja á þessum skoðunum. Já, þér finnst þú ekki að hafa val. Nei. Og ég hugsa oft sko þrátt fyrir að ég ger ekkert gagn þá kýs ég samt að vilja reyna. Já. Mér finnst þú akkurat núna að vera að lýsa starfi blaðamannsins sem ákveður á Íslandi að vera ágengur í aðhalds- og eftirlitshlutverkinu. Það er ekkert vitið í. Nei. En samt eru nokkri sem gera það sinna því. Já, það er nákvæmlega sýnit aðhald. Það er ekkert grín. Það er ekkert grín. Nei. En kom okkur þá að miðju þessa viðtals. Förum í miðju villuna. Í hverju felst hún, segirðu? Já, sko, mig vantaði eitthvað orð til þess að lýsa þessari gremju minni á mannkyni. Þetta er þitt hugtak. Ég held það, já. Ég hef allavega ekki heyrt hann einstar anstaðar en þetta er þessi ríka tilhneiging mannkyns eða mannfólks að líta svo á að við eigum eitthvað eðlislegt tilkall til auðlindajarðar og til lífs annara vera. Og er það ekki trúarbröðunum okkar beinleinis? Meira og minna. Jú, við skrifum þetta inn í lög, við skrifum þetta í trú, við algjörlega. Og það er bara þetta, þegar við getum það, þegar við megum það, þegar við höfum börðina til þess. Og sama tíma sko vera algjörlega úr tengslum við skaðan sem við erum að valda með þessum viðhorfum okkar. Og við erum ofboðslega gjörn á að telja okkur trú það að náttúran þurfa á einhverju svona mannlegri stýringu að halda til þess að venda einhverja hagsmuni sko í þá okkar. Og við erum ofta að kenna einhverjum dýrum eitthvað sem að við erum að gera svo margvært verða. Við skákum í því skjóla við séum drottnari alheimsins. Já. Og við getum gert hvað sem er. Einhvers konar yfirráð yfir plánetunni sem að við bara og okkur finnst við bara því við erum menna við eigum bara allt og eigum bara að gera þetta. Það er mannmiðjukenningin að maðurinn sé alfa og omega alls og allt snúist mann. Já, og þetta vísar svona aðeins til þess að við heldum að við værum miðja alheimsins og sólinn færi í kringum jörðina og allt þetta og mér finnst þetta að vera svona leifar af þessum viðhorfum og ég held að við verðum að læra að láta af þessu ef við eigum að vera hérna áfram. Já. Nú held ég kannski að einhverjir sem er að hlusta á þig, þeir hugsi, já, við vitum til dæmis hvernig við komum fram í loftslagsmálum á eftir að flengja okkur áður en yfir líkur en það er bara svolítið erfitt að komast út úr þessum skammtíma hagsmunum og svona, en samt ekki nógu gott. Það er svona dæmi skaðlega hegðun mannsins sem hann einhvern veginn fer fram með ætti að vita betur, en minn dettur í huga þetta sama fólk hugsi sko, en selurinn, hvalurinn er ekki allt í lagi samt að bara djöflast í því. Hvernig myndir bregðast við þeim sem að segja að sko sumt af því sem að þú vilt vernda sitji við annað borð heldur en annað? Já, þá er bara gott að velta upp staðreyndum málsins. Við tökum
sem dæmi bara selin vegna þess að við vitum aðeins núna hvað við höfum gert við landselin. En hérna upp úr 1980 þá settu stjórnvöld á laggirnar eitthvað sem kallaðist hringormanefndin. Þar sem að fólki var greitt fyrir hvern veiddan sel. Þannig að fólk fór og kepptist það að veiða hérna einsmarkaseli og þau komust í. Og hver kópur var hann líka talin sem? Já. Og barnadráp mikið? Já, þetta var svakalegt og þetta sem sagt olli því að stofn landsela nánast hrundi og er nú ennþá á álista metin í útrýmingahættu. Stofnin hefur minnkað 80% frá 1980. Og þetta var þessi hugmyndum að það væri einhvern veginn selinum að kenna að það væri hringormasýkingar í nytjafiski. Og árangurinn af þessu átaki er með engu mælanlegur. Hringormasýkingar í nytjafiski minnkuðu ekki neitt. En var hreinu villigötum allan tíma. Já, með allt þetta dráp og allt þetta fjármagn sem við sóðum í þessa hugmyndu okkar. Og hvað hvalina varðar, þá erum við oft, ég er ennþá bara svo ofta að hugsa af hverju erum við að þessu, hvers vegna erum við ennþá að leyfa þetta, er það mögulega þessi mannmiðjuvilla í okkur að sé fólk að núti, allt og mikið af fólki að núti sem heldur að við séum að veiða þessa hvali að þeir eru að éta allan fiskinn frá okkur. Það er þetta sem ég heyri oft, Og það vantar bara alvöru upplýsingar inn í umræðuna. Það er svo oft þannig að fólk vill ekki meðtaka upplýsingar og notar miklu frekar eigin upplifanir eða tilfinningar í þetta samtal. En bara þannig að langreifurinn étur mjög lítið af fiski, eitthvað örlítið af uppsjávarfiski og lifir aðalega á ljósátu. Og einhvern veginn erum við að telja okkur trúum það að við séum að vernda fiskistofnana með því að drepa þessa hvali sem að þvert á móti styðja lífkeðjuna eru að jafna hérna kolefni í tonnatali og bara gera viðhalda heilbrigði sjávarlífsins með hérna lífsferli sínu. Þannig að og á sama tíma erum við ekki að horfa á það sem við erum að gera. Við erum að stunda ofveiði. Við erum að losa kolefni í allt of miklu magni. Við erum að menga hafið með plasti í bara á hryllum skaða. Þannig að það er þetta að finna eitthvað saklaust vilt dýr í náttúrunni og kenna því eitthvað. Jafnvel, eins og tala hérna heilbrigði fiskistofna og tengja það einhvern veginn við hvalina. Mér finnst það bara algjörlega galið. Ég veit ekki, þannig að þess vegna fóru hvalinir inn í þessa grein líka. Ég bara því að maður er að reyna að finna einhverja skýringu á því hversu við erum að þessu hérna 2026 þegar við vitum að veiðarnar uppfylla ekki lögum velferð dýra, þjóna engum tilgangi, skila engum fjármunum, þeir eru stundar bara í miklu tapi og einhvern veginn bara viðhaldið af áhuga eins aðila sem að hefur þá fjárhagslega burði til þess að halda þessu áhugamáli sinu uppi sem er að drepa hvali. Þannig að þú ert í rauninni að fjalla tvennt. Þú ert annars vegar að benda á að hlutverk þeirra dýra sem við erum að drepa og stundum í brjálæðislegu mæli þau hafa hlutverk í keðjunni og með því að taka út eina tegund þá raskar því jafnvægi sem á eftir að koma með hagrænum hætti í hausinn á okkur. Það er annað og hitt er svo ómannúðlegt dráp, ómannúðlegar aðferðir og bara hugmyndin að taka sér vald kannski til að drepa spendýr. Já, nákvæmlega. Og það er þetta, ég myndist að ná úlfana í Yellowstone. Þetta er til dæmis sem er mjög svona gott dæmi þetta. Í greininni sem að vel að merkja hægt er að nálgast á Vísi. Já. Og
þar var úlfurinn bara þetta mikla óarga dýr sem var að veiða búfé frá mannfólki og keppast alls konar hjartadýr og eitthvað sem að við vildum nýta okkur. Og þannig að þetta var hugmyndin að útrýma þessu dýri og þá væri til nóg fyrir okkur, mannin. En áttum okkur ekki á því að sko rándýr, þau spila lykil hlutverk í vistkerfinu upp á jafnvægið og þarna rákum við okkur á það sko, við bara rústuðum vistkerfinu með því að taka þarna út lykil rándýr. Það kemur fyrir að tófa, ég úr sveit, ég bóndasonur og það kemur fyrir að tófur hlaupa í fé, drepa lömb, einstakasinnum fullorðna kindur, það sjaldgæfara. Í hvert einasta skipti sem þetta gerist þá það orðin einhvers konar forsíðufrétt og einhvers konar fyrsta frétt og það svolítið látið eins og þetta sé alveg gríðalegur skaði sem að fylgi þessu og það þurfi að halda refnum niður. Minkurinn ógeðslegt kvikindi. Það nú held ég svo lífvera sem að mér finnst réttræpust því að ég hef séð hann ég hef séð ummerki hann sem oft benda til þess að hann drepi ekki til þess að nýta heldur bara til að hafa til að drepa tíman skilur hvað ég á við. En tófan allt öðruvísi dýr og hvað finnst þér þá áherslu sem að hefur verið lögð í að drepa tófa? Hún á engan veginn rétt á sér, það bara það sem að mér finnst það. Ef við skoðum þessi mál og varðandi veiðar á íslensku ref í engu samhengi við skaðan sem að íslenska tófan að valda. Tilkynningar tjón af völdum refs, þær þekkjast varla og sérstaklega síðustu 20 ára eftir að kindur fór að bera inni. Þetta varla þetta þekkist varla. Hárvitjaður, þetta var miklu algengar áður fyrir. Já. Og við erum að veiða 7.000 dýr árlega. Já. Þegar stofnin metin 4.700. 7.000, ertu þá bæði að taka hvolpa og fullorðna dýr? Já. Og stofnin hefur núna minnkað 40% og við erum eitt að landa sem erum ennþá að stunda þessar grenjaveiðar sem að flestar þjóðir hafa hafnað á siðferðilegum forsendum. Þykja bara ekki forsónleg meðferð á dýrum að finna greni með hvolpum og bíða þar og taka það út einn hver af öðrum. Jafn glatað eins og ryðgaður skutull í langræðar. Já. Og þetta með þessa hugmynd okkar að hafa okkur svona gagvart dýri sem að var hér á undan okkur. Þetta hinn upprunalegi landnemi. Þetta Íslendingurinn, refurinn. Og hefur lifað hér bara í jafnvægi við vistkerfið í milljónir ára. Og við 10.000 ára, ég held að refurinn hafa verið hér. Og við erum alltaf að fetta og benda fingurinn út í hann og segja já hvað með fuglana og allt þetta og gleymum alveg að horfa á okkur og áhrif okkar hvað við erum að gera við votlendið til dæmis, búsvæði fugla. Þannig að þetta algjör og svo erum við að eyða fullt af pening líka í þetta sem að finnst algjörlega glata. En svo verðum við að tala eins minkinn líka því að þú myndist á hann. Og í þessu samhengi þá finnst mér svo skrítið að tala minkinn sem þetta hryllilega grimma óargadýr. Þetta blóðþyrsta skrimsli sem að Íslendingar hata. Við hötum þetta dýr. Ef við skoðum aðeins bara staðarindirnar í því máli, það við sem að fluttum inn dýrið upp úr 1930 með hugmyndir að búa til pening. Þrátt fyrir viðvaranir fróðara fólks. Líffræðingar, náttúrufræðingar þetta svakalega flinkt rándýr, ekki flytja hann inn. Þetta getur skaðað vistkerfið og við hlóum af þessum viðvörunum sem amerísku minkur, hann lifir ekki af íslenska vetur.
ekki séns. 2 árum setna er bara komin svaka fýtt stopp sem að, þú veist, að mink sem að slapp frá þessum búum. Þannig að hann ber ekki ábyrgð á veru sinni hér, þar við. Og við berum ábyrgð á því að leyfa það ennþá að fjölda framleiða hann inn í einhverjum lokuðum búum, þar sem hann ítrekka sleppur. Og einhvern veginn í þessu hefur þetta dýr fengið allt hatrið og heftina, en aldrei iðnaðurinn sem ber ábyrgðina á því að framleiða dýrið hér. Og svo getum við skoðað líka aðeins betur, af því að já, það er oft talað um að það sé merki grimmd minksins, að hann á það til að drepa umfram þarfisnir. Væga sagt, ég hef séð svakaleg ummerki í Mývatnssveit í varphólmum, þar sem hann bara tekur varp 100 anda og bara eyðileggur allt á hálftíma. Sko. Já. En við erum að tala svona dýr sem að við höldum ævilangt í búri, alla ævi, sem að líður svo illa í þessu búri að það byrjar að éta sjálfan sig, naga sjálfan sig inn á beini, vegna þess að við komum þannig fram við þetta dýr, til þess að við getum skreitt okkur síðan með skinnið þeirra. Á sama tíma og við, mannfólkið, við erum að henda 20 milljörðum landdýra í ruslið af því sem við framleiðum. Við drepum 80 milljarða af landdýrum árlega. Við hendum 20 milljörðum af þessu. 4 af hverjum 10 fiskum sem veitir eru rendi í ruslinu. Þú veist, hver er það sem er grimmur í þessu? Við alltaf að tala um þessi svo grimmur og þessi, en við horfum aldrei á sko skaðan sem að við erum að valda. Við erum algjörlega úr takti við það sem að við erum að gera. Þú ert að segja að þótt minkurinn sé ekki uppáhaldsdýri mitt, þá sé ég hluti dýrategundar sem hefði sér margfalt verð heldur en minkurinn nokkur sinni. Já, og að því að við, Homo sapiens, hinn vitiborni maður, við erum gætt þeim hæfileikum að átt okkur á afleiðingum og afleiðingum gjörða okkar. Dýr sem að stýrist bara af náttúru sinni og eðli til að lifa af í villtri náttúru. Þú veist, mér finnst það bara ekki að vera grimmt. Mér finnst það að vera grimmt þegar við áttum okkur fullkomlega á því hvað við erum að gera og skaðanum sem við erum að valda, og við höldum því áfram og við erum að kosta alla þessi dýra, alla þessa þjáningu. Þú veist, það er grimmt. Það er alveg grimmt. Þannig mér finnst orðið grimmt ekki eiga við önnur dýr, önnur en mannin. Og ef við ætlum að tala framferði dýra sem okkur finnst ekki æskilegt, þá ættum við að halda því frá mannskepnunni sem er alltaf verst. Já, og við ættum að beina þessari reiði okkar sem að er svo sko áþreifanleg gagnvart minknum, við ættum að beina þessar reiði til þeirra sem bera ábyrgð á því að hann sé hér. Og fyrsta skrefið til þess að koma í veg fyrir að hann sé svona mikið í íslenski náttúru er að hætta framleiðan og þar þurfum við að banna loðdýra ræktina. Því að það er að ennþá bara árlega bara sleppa allt og margir minkar út í náttúruna, og þetta er náttúrulega ágengt tegund. Hann hefur haft áhrif á vistkerfi Íslands, en lokapunkturinn er að dýrið sjálft ber ekki ábyrgð á því. Það eru við sem vildum græða á því að setja hann inn í búr og búa til pelsúrunum og græða þannig. Þannig að þetta ábyrgðin er okkar í þessu máli. Ég og landbúnaðar og viðmannarsamfélaginu, ég er svona aðeins að fá nýjar hugmyndir að tala við, sem er gott. En þetta er líka mjög random að sko maður sér feður og mæður rétta barninu sínu pilsubrauð niður í bæ við Tjörn og svo gefa þær mávinum brauð sem er ránfugl og ræðst á næsta unga og drepur hann og slítur á hann hausinn sko. Þannig að þetta er mjög random líka. Það er ofta ekki sko nein skynsemi, það er engin lógik á milli þess sem hvaða viðhorf við höfum til fugla og dýra og hvernig þau hegða sér. Og sennilega tengist þetta nú að miklu leyti nytjastefnu, ekki satt. Já, maður skildur nú ætla það. Eða hugmyndum okkar nyt, kannski erum við á villigötu, hvað var þar alls konar hugmyndir nytjar. En sko refurinn
hvað til dæmis höfum við varið miklum peningum í að halda refn niðri? Já, ég var nú á málþingi hérna í síðustu viku, eða hvað, fyrstu vikun í júní, sem sagt íslenska refinn, þar sem að þetta var rætt svolítið. Og þar var talað ansi stórar fjárhæðir. Þar heyrði ég tölur eins og 4 milljarðar hafi farið í það að halda sagt, þessum veiðum uppi frá því að sagt, refurinn var friðaður hérna 94. Þannig að það er ekkert, já, og þetta er svolítið svona gott dæmi líka okkur Íslandinga alltaf þegar við friðum dýr, þá má samt mjög oft veiða þau. Þannig að þau eru eins og landselurinn sem á að vera alfriðaður. Þú ert bara að sækja hérna, ef þú átt land og það er selur á þessu landi, þá sækjur upp samt bara undan þá og færð leyfi til þess að veiða. Hvað eru margar refaskyttur á landinu, veistu það? Ég veit það nú ekki. Þarf maður að vera bóndi sjálfur eða þarf maður að sýna fram á að maður sé að gera það til þess að vernda kindur og... Til þess að fá greitt, þá þarftu að sýna fram á, sem sagt bara þarftu að sýna. Það verður með sannum fyrir því að þú hefur tekið þennan ref út, sko. Þú greiða sveitafélögin fyrir hvern ref. Og svo er það nýjasta nýtt að nú er farið að markaðsetja þessar veiðar fyrir erlenda ferðamenn. Það þykir eftirsóknarvert að fá að veiða svo fágætt dýr. Já, það var margar fréttir á umliðnum áratugum verið fluttar þessar hugmyndir að leyfa einhvers konar sportveiðar á íslenskum dýrum. Já. En hafa það nokkuð svona orðið að veruleika? Er þetta nokkuð byrjað? Þetta er byrjað að einhverju. Er þetta byrjað? Já, það sem ég heyrði á þessu málþingi, það er meira þess að refaskyttur sem að nefndu þetta og eru kannski ekkit allt og hrifnir að þessum hugmyndum sjálfur, sko. Nei. Það er ekkit, ég held að það sé ekkit allir mjög til í þetta. Já, ég held að það sé mjög varhugavert ef við ætlum að fara út í einhverjar svona hugmyndir, sko. Það eru margt að hugsa, Rósa Líf Darradóttir læknir sem lætur þig líf málleysingjana varða. Erum við að komast á leiðarenda í bili hér í þessu spjalli? Eins og ég segi, það er hugveikjandi að heyra í þér eða er eitthvað sem að þér finnst að þú þurfir að segja frekar þennan daginn? Sko, ég held að sé bara gott að hafa það í huga að hvernig við Íslandingar erum að hafa okkur gagnvart þessum viltu spendýrum hérna á landinu. Þetta er mjög dýrmætur og lítill hópur. Lífmassi villtra spendýra telur 4% af öllum lífmassa plánundunar. Okay. Restin eru við og dýrin sem að við höfum hneft í ánöð, dýrin sem að við erum að nýta okkur. Þannig að selirnir og hvalirnir og refirnir, þeir tilheyra þessum opásla dýrmæta hópi. Þannig að við þurfum klárlega að gera betur og standa vörðum þennan hóp. Og minnkar þessi hópur frá ári til árs? Já. Ég veit nú ekki hvort það sé frá ári til árs, en hann minnkar mjög hratt og það er af mannavöldum. Við erum að eyðileggja búsvæði, við erum að hafa okkur eins og bara asnar gagvart lífi hér á jörð, sko. Ert þú sjálf vegan? Já. Ég er vegan. Ég neyti ekki dýraafurða. Það er bara ákvörðun sem að ég tók eftir að hafa fræðst matvælaiðnað og hvernig komið fram við dýr. Og allstaðar þar sem að dýr eru gerða framleiðslu einingum, það er mikil þjáning. Þannig að ég hef alltaf hugan, ég er bara meðvituð mína neyslu og þá sérstaklega, sko, hvað varðar þjáningu dýra. Og þannig að ég reyna að vanda mig. Það er sem sagt ekki satt sem sumir halda fram að við þurfum próteinið úr dýraríkinu. Við þurfum prótein, en þetta prótein þarf ekki að koma frá dýrum. Það er bara, við þurfum prótein, við þurfum kolvetni, við þurfum fitu
þetta má allt finna í Blönduríkinu, miklu hotlara fyrir okkur, miklu betra fyrir jörðina. Notum ekki nærrum því eins mikið af vatni og landi í að búa til þau matvæli. Svo það náttúrulega sýklalyfjaónæmið þar sem við erum að leika okkur að eldi að því við erum að rækta dýr rosalega fjölda í þröngum og rýmum, skítugum rýmum, illa loftuðum rýmum, það sem að eru kjöraðstæður fyrir fjölónamar bakteríur og stökkbreytingu veira að eiga sér stað og eins og við sjáum bara í gegnum söguna að langflestir heimsfaraldrar það má rekja þá til þess hvernig við höfum búið dýr í einhvers konar iðnaði. Þannig að ég er alveg föst á því að það sé mjög mikilvægt fyrir okkur að átta okkur á því að hvernig við högum okkur gagnvart dýrum og náttúrunni. Það er hérna lykill að gera betur ef við ætlum bara, ég ætla að ganga svo langt að segja bara að framtíð mannkyns velti á því. Þannig að, og sko 80% af sýklalyfjum þau fara í matvælaleiðnað. Það er þannig? Já. Það er bara, megnið af þessu fer þangað. Og sem sagt beint samhengi á milli þess að mörg okkar sem áður svöruðu pensilíni erum bara núna bara ekkert að frétta þegar við fáum sýklalyfja. Já, þetta er náttúrulega samspil margra þáttan, já, ofnotkun sýklalyfja. Þegar þú ert með allan þennan fjölda af dýrum, þá er náttúrulega sýkingar miklu algengari í umhverfi þar sem þau alast upp bara í eigin úrgangi og léleg loftun og þessi mikli þéttleiki. Þá er náttúrulega miklu oftar gripið til þess að nota sýklalyf heldur en að nokkuð tímann þurfti ef að við myndum bara bjóða þessum dýrum líf sem að er verið að lifa og bjóða þeim einhverja umhverfi þar sem að þau geta rétt úr sér og labbað og jafnvel hlaupið, sko. Og það er hluti af mannmiðju villunni? Algjörlega, það er þetta bara því að við viljum kjöt, okkur finnst kjöt gott og þá réttlætum við einhvern veginn þessa hörmulegu meðferð á dýrum og loka þau inn í skemmum ævilangt, fá aldrei að sjá sólina eða andaða sér fersku lofti. Og já. Þannig að þetta er algjörlega hluti af þessari mannmiðju villu að halda að við eigum og megum og svo á sama tíma erum við alltaf að tala um að við séum hinn viti borni maður við greindin og skilgreind sem hæfileiki til þess að aðlaga sig eða lifa af í breyttum aðstæðum og þar erum við bara ekki að standa okkur nógu vel. Nei. Þannig að ég held að það sé alveg komið tími til að við svona horfum aðeins á það sem að við erum að gera frekar en að fara sko sækja riffilinn og skjóta refin eða hlaða skutulinn eða stilla upp gildrunni, sko. Einbætt okkur hvað getum við gert betur, við getum gert svo miklu betur. Já, við erum skamsýn og nautheimsk. Já, við erum svolítið vitlaus. Og dálítið brútal. Já, við erum grimm og við erum vitlaus. Ég væri til í að fá þig oftar við ættum að gera bara sérstaka umræðu þetta með sýklaónæmi líka. Já. Það væri gaman að fá þig eftir sumafrí og hér á Rauðaborðinu og ræða það í kann maður segja kannski stærri hópi. Það væri mjög áhugavert vegna þess að ég reyndar held að það sé líka eitt af þessu sem er líka mjög ríkt í okkur Íslendingu, við höldum að við séum að gera allt svo rosalega vel og flott hér. Hluti heimskunnar. Já, og ég held að þetta sé eitt af þessum hugmyndum, sko, því að við komum alltaf rosalega vel út, sko, í notkun sýklalyfja.
sérstaklega í landbúnaði. En það er enginn að skoða þetta nánar. Það er alveg ástæða fyrir því af hverju Noregur og Ísland kemur alltaf mjög vel út í þessari úttekt. En það er vegna þess að sem sagt, það er skoðað þarna lífmassi framleiddra dýra í landbúnaði. Og inn í þessa tölu fer eldisfiskur. Og í fiskeldi eru ekki notuð sýklalyf. Það eru notuð lúsalyf og alls konar öðruvísi viðbjóður, en sýklalyf eru ekki notuð. Og fyrir Ísland þá telur lífmassi fiskeldis inn í þessa tölu 40%, þannig lækkum við okkar meðaltal mjög svo duglega. Þannig að svo sá ég mitt í gera, svo eru svínabændur kannski að státa sig að því að nota svona lítið að sýklalyfum. En það væri mjög áhugavert að sjá sko, að ég mun ekki sé tölunar hvernig það er fyrir hverja tegund. Þannig að ég held að það mætti skoða þetta alveg betur og svo voru nú einhverjar umræður fyrir nokkrum árum að ég held að séu 60% af fætum lömbum á Íslandi fá breiðvirk sýklalyf við bara á fyrstu dögum lífs og þetta hafi bara ekki verið skráð. Þannig að það er eitthvað alveg klálega sem við getum skoðað, það er þessi sýklalyfjanotkun í landbúnaði. Fá lömbin þá lífin vegna þess að bóndinn hefur einhverja áhyggjur af líðan þeirra eða er þetta bara regla hjá mörgum? Mér skilst að þetta sé gert í svona fyrirbyggjandi skyni gegn einhverju sem hann kallast slefsýki eða eitthvað svoleiðis. Og þetta er kallað lambapilla í daglegu tali og fólk var jafnvel ekkert átt að sjá því að þetta væri sýklalyf. Ég man eftir þessu í gamla daga sko. Þetta er sett í svona plast sprautu, svo bara ítimaður. Já, þetta eru svona breiðvirk sýklalyf. Já. Þannig að það er svona ýmislegt og við Íslendingar við erum alveg segum það að til ykkur trúum að hér sé rosalega vel gert sko, og ég minnst þess sérstaklega þegar kom grein í Bændablaðinu hræðilegu gasklefana sem notaðir eru í sláturhúsum erlendis þegar er verið að aflífa svín og þá var og þetta, og það var algjörlega skautað fram hjá þeirri staðreynd að svona gerum við þetta sko, það er megnið af svínum sem slátur á Íslandi fer í gegnum gasklefa þannig að þetta er allt og mikið, við viljum allt og mikið í þessu einhvern veginn að hampa okkur sjálfum fyrir hvað við gerum vel á þess að umverulega eiga einhver einistæði fyrir því sko. Já, alveg rosalega stórt menningalegt gat á milli þess hvernig við hugsum. Já. Og við þurfum einhvern veginn að reyna að ná rökræðni vitiborinni samræðu þar sem fólk með ólíkar skoðanir kemur saman og í stað þess að hver sé í sínum hópi bara. Já, ég held að sé ég er að hugsa margt á grunni þess sem þú hefur sagt. Ég hef samband við þig þegar ég kemur sumafrí. Við skulum endilega halda áfram að við bara spjallum saman. Fjallum þetta. Hvar ertu læknir? Ég er á Landspítalanum, sýkla- og veirufræðideild. Já, þannig að þitt sérsvið? Já, svona áhuga mál allavega, getum sagt það. Trúverðuleiki viðmælanda er góður. Ég vona það. Þessum efnum. Kæra þakki fyrir komuna. Takk, kærlega. Og sjáum síðar. Gerum það. Ekki vera langt, kæru hlustundur, nýtt efni eftir andartak. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is
komið sæl aftur. Við ætlum aðeins að taka smá umræðu framhaldsskólan en Gunnar Smári ræddi hér í gær við formann félags framhaldsskólakennara og þar kom fram ansi margt áhugavert. En ég hef fengið hérna til mín 2 framhaldsskólakennara. Það annars vegar María Hjálmtýsdóttir. Sæl og blessuð. Blessuð. Og Helga Þórey, Önnudóttir Jónsdóttir. Sæl. Komdu sæl. Já, ég veit ekki hvort að þið sáðu þetta viðtal en Nei, ég heyrði af því. Já, þú heyrðir af því. En hann var að lýsa hvernig hefur verið, hvernig framhaldsskólinn hefur orðið fyrir grimmum niðurskurði undanfarin ár. Já. Og það svona ýmislegt náttúrulega sem að hefur svona komið upp í þessu, já, við varðandi framhaldsskólan, en þetta heitt mál fyrir mér vegna þess að ég var ein af þeim sem að tók framhaldsskólan frekar seint á ævinni, kláraðan þegar ég var með 2 börn, þegar ég var að nálgast 30. Kláraður stúdentinn? Já, kláraður stúdentinn sem gat þá á þeim tíma farið í Ármúla. Er það núna hægt? Er Ég ekki komið held að það sé ekki hægt lengur. Það var einmitt eitt af því sem ég ætlaði kannski að... Það samt, ég kláraði líka seint, sko, ég kláraði 31. Já, en son minn í Ármúla og ég sé fólk á öllum aldriðar, líka í FMÚS. Já. Ekki líka Ármúla, fjölbreytti Ármúla náttúrulega með svona alls konar fög sem að kannski eru svona... Fyrir utan það að þau eru náttúrulega með heilbrigðisskóla og sjúkralið og nuddbrautir og alls konar tanntækni og það bara mjög margt í gangi þar. Já, en á venjulegum stúdentsbrautum ekki orðið takmarka úrval fyrir fólk að fara eftir bara 25 ára, 20 ára. Við erum svolítið að hoppa út í djúpalaugina hérna. Ég veit ekki, ég náttúrulega veit ekki, ég bara hef ekki farið inn að skrifstofu hér. Nákvæmlega hvað við með þetta. Nú gerum við það. Inntöku. En ég veit ekki, mér finnst ef það hægt að vera þar sem fullorðin manneskja, það finnst mér frábært. Og af því það náttúrulega á ekkert endilega að vera þannig að þú þurfur að fara í einhverja framhaldsskóla brú. Það líka bara ákveðið svona úrval og fjölbreytti Ármúla náttúrulega brilljant með það að það rosalega, þetta stór skóli, það mikið úrval af fögum, það hægt að sníða svolítið hlutina að eigin þörfum og þegar maður fullorðinn nemandi, eins og við vitum báðar, það þarf maður miklu meira á því að halda að hafa mikinn áhuga á eiginlega öllu því þetta alveg rosalega erfitt af því að það þessi félagslegi hlutin, hann ekki eins sterkur. Nei, einmitt, maður hefur meiri áhuga á bara náminu, sko. Ég eignast fullt af frábærum vinnum í fjölbreytti Ármúla, þú veist, bara komin fasta 30 en það ekki... Og öllum aldri, einmitt. Og en þú veist, það samt ekki þessi sama stemming og krakkar sem á milli 16 og 20 eða 16 og 19 eins og eru núna. Þetta ekki, maður ekki í einhverjum svona æskuvina feeling. Það getur svona skotin einhverjum sem er í eðlisfræði. Nei. Mér fannst mér reyndar einn mjög sætt þegar með mér í efnafræði. Já, það kannski aðeins út fyrir umræðefni. Við tökum annan þátt í það. Já, kannski ekki. Þú ert að kenna í MS, Helga Þórey, og þú ert í MK. Já. Þetta eru náttúrulega, af því ég var að tala aðeins við ykkur frammi áðan, áður við byrjuðum. En það ekki bekkjakerfi, það var alltaf bekkjakerfi í MS, var það ekki? Já, því var breytt fyrir, rúmlega 10 árum. Í gamla daga var bekkjakerfi í MK, sko, en það löngu fyrir mínu tíð. Er bekkjakerfi eitthvað sem svolítið að láta undan? Eru allir skólarnir orðnir bara svona... Mér finnst vera... Já, sko, mér finnst svolítið skrítið að bekkjakerfi sé bara eiginlega í boði í svona svolítið elítiskólum, þar sem þú þarft að vera með hæstu einkunnir til að komast inn, af því að oft eru krakkar sem hefðu kannski vilja verið í bekkjakerfi eða, bara félagslega eða myndu sækja það, komast ekki inn í þessu skóla. Nei, þá MR og Kvennó, er það ekki? Vestló, MR, Kvennó, MA og held í Laugavatn. Já. En þá ertu náttúrulega komin líka út á land, sko. Já. Þannig að hér til dæmis á höfuðborgarsvæðinu engin bekkjaskóli fyrir krakkar sem eru ekki með hvað ætlaði að sé B+ og bara topp einkunnir. Já, akkurat. Sem svolítið stéttskipting, sko, maður pælir í. Já, einmitt. Þetta náttúrulega annað umræðuefni líka náttúrulega því að náttúrulega framhaldsskólinn á höndum ríkisins á meðan grunnskólinn og leikskólinn eru á sveitarfélögum. En svo hafa náttúrulega framhaldsskólar bara mjög mikið vald yfir sínum kennsluháttum.
Já, það er nú eitt. Sko, aðalnámskráin, hún hefur ekki verið endurskoðuð síðan fyrir gervigreind, síðan fyrir MeToo, síðan fyrir, 2011? 2011, fyrir styttingu. Fyrir styttingu og þá líka fengu skólarnir rosalega mikið frelsi til að búa til námsbrautir, engin miðstýring, sko. Núna eru til bara einhverja skrilja námsbrautir, samþykktar af ráðuneytinu í aðalnámskrá og þetta, það er bara komið svo mikill tími til þess að fara að endurskoða þetta, af því að við vitum ekkert, það er mjög lítið í aðalnámskrá til dæmis hvernig á að haga fjarnámi, talandi nám fyrir eldri nemendur, þau eru rosalega mikið í fjarnámi. Það er ekkert gervigreind, það er ekki bara að finna hann upp. Og það er svo margt sem að vantar að uppdata bara. Já, og svo bara margt annað líka, bara einhvern veginn. Já, þannig að því kannski líka því við erum í framhaldsskóla þá er hugurinn oft svolítið við svindl. Já, pínu, gervigreindin. Og en þú veist, þau voru náttúrulega sko áður en að gervigreindin kom, þau voru líka svindlandi þá. Já. Og maður var að keyra verkefnin inn í törnitin og einhvern tíma frænka mín sem er að kenna í menntaskólanum á Egilsstöðum, einhvern tíma ringir og nými, heyrðu, ég var að fá ritgerð hérna sem var skilað hjá þér í fyrra og eitthvað. Og eitthvað, það er svona, hann að maður sér einmislegt en það virkar, þessi kerfi þau bara virka ekki lengur. Nei, það er bara, við þurfum að endurskoða bara í rauninni nám frá grunni og þetta er líka vandamál upp í háskóla, maður heyrir það alveg að kennarunum þar, að þau eru alveg að koksa. En sko talandi svindl, það er náttúrulega jafn gamalt á skólakerfið. Ég man eftir, ég var einhvern tímann að fara, hvort var eðlisfræði, efnafræði eitthvað, það var svona formúla og ég var búin að læra sko að með nál, raspa það í blýantinn, einhverja formúlu. Ég sá svo vel þá sko. Já, svo var ég með blýant og ég var búin að raspa sko smá upplýsingar í blýantinn eða strókleirið. Já, það var mennaður. Ég skrifaði alltaf borðið mitt ég var í skóla í Noregi, grunnskóla af því að það var sko svona dökkblátt þá gæti maður gert með blýanti sem maður hallaði sér og sá maður í réttri birtu. En sko þá þurftir þú að búa til svindlið, velja aðalatriðin og hanna þetta, þannig að þú lærið þér á því. Þetta var? Þetta var fyrir lokapróf í heimilisfræði. Hvað var þetta þá? Uppskriftið það? Bara hvernig bara meðferða eggjum í eldun og þvottavéla hiti fyrir mismunandi, þú veist þetta var bara ullar þvottir. Já. Já, ok. En sko maður lærði á því að svindla svona. En þegar þú gerir gervigreindar sko. Já. Þegar hún gerir samantektina fyrir þig. Þú þarft ekki að hugsa. Þetta er svona heilalaust svindl. Ég þurfti að vita bara hvað kem ég mörgum formúlum á blýant, hvað þarf ég? Og svo þurfti ég að gera þér. Og svo er það líka sko löngu eftir að þú varst í þessu svindli, þú veist þá einhvern veginn lærið í kerfið að það er kannski sniðugt að leyfa þeim að koma með smá gögn í tíma. Já, hafa formúluna á blaði. Og þegar ég var í B-námi, ég var í skandinavískum bókmenntum hjá Helgu Kress og hún bara, þið megi vera með öll gögn með ykkur, ég var bara hendi strókleirinu mínu þá. Nei, þú veist, og sko maður fattar, auðvitað þarf maður að vita hvar maður á að leita og allt þetta, þú veist, að maður getur ekkert farið í þetta kalt. Já, og setja inn réttar upplýsingar og svo leiðis. Já, og í háskóla, þú veist, þá er bara svo mikið námsefni sem liggur undir. Já, þú þekkir ekki, þá er bara tíminn farin í að lesa, sko. Maður er bara í ruglinu, sko. Já. Þannig að þetta er náttúrulega líka bara spurning að maður geti beitt. Bara læra að vinna texta og upplýsingar. En það er það sem maður er svolítið að sjá sko í skólanum eins og nefnandi sagði við mig í vetur, hann bara, ég meina, tjátt getur bara búið til þessa ritgerð og ég sagði við hann, heldur þú að sé einhverju bíða eftir þínum hugleiðingum bókmenntir, þú veist, það er ekki ástæðan fyrir því að þú ert að gera þessa ritgerð, og þú ert að læra ákveðin vinnubrögð, þú ert að læra að vinna, ekki að því að niðurstaðan skiptir einhverju einasta máli. Ég sá þetta líka bara því að nú hef ég kennt spænsku þegar að, sko talandi bara hvaða langt síðan aðalnámskráin var uppdeituð, sko, þegar ég byrja að kenna fyrir 22 árum síðan þá vorum við að kenna tungumál upp í 5. áfanga sko. Núna erum við mestalagi með 3. Franskan er dáin. Já, það er búið að skera niður. Ég menna það veit engin lengur, það er engin að kenna viðtengingarhátt sko. Við vorum með það. En þegar að Google Translate kom þá bara dó málabrautin.
þá bara þurfti enginn að læra tungumál lengur, einhvern veginn. Sem svo skrítið og og ég hef tekið eftir þessu okkur, ég með mikið áhuga á þessu, bara, það sem ég fattaði allt í einu var að, sko, það er ekki skylda að læra 3 dönsku áfanga, en þú þarft þess að 3 til þess að komast inn í háskóla í Danmörku. Já. Og það er ekki allir skóla sem bjóða upp á alla 3 og ég veit nemendur sem hafa bara staðið með nýtt stúdíspróf í höndunum og verið bara, fuck, ég þarf að fara í fjarnám í sumar í Ármúla til þess að, til þess að komast eitthvað. Og oft faraðu líka bara til Danmerkur og fara í einhvern lýðháskóla eða eitthvað. En mér finnst þetta svona, og svo sem er líka bara 3 áfangar í ensku, mér finnst það rosalega lítið. Og sko við erum ekki það góð í ensku. Bara við höldum einhvern veginn að við séum æðislega góð í ensku sem þjóð, en ensku kennararnir í kringum mig myndi ekki taka undir það. Þeir eru bara low-key léleg í ensku, sko. Já, og sko slagur orðaforði og þú veist, öll læsisvandamál, og það er líka eins og ensku kennararnir, það er miklu þyngra högg á þeim, sko, ég kenni íslensku og þú ert með kynjafræði og félagsgreinar og ég meina það er erfitt fyrir okkur að eiga við gervigreindina og svindlið og allt þetta, en fyrir enskukennara þá er þetta bara miklu stærri vandi því þau eru að takast á við það sama og eru að gerast bara í Bandaríkjunum og Englandi og, og þetta er sko mál umhverfi gervigreindarinnar. Við sjáum þetta rosa oft í íslenskum texta, maður er bara Já, ég hef séð hugtök í kynjafræði, eitt af mínum uppáhalds var hugtækið kynþáttahjón. Það kom í einhverju svari. Mér finnst það mjög skemmtilegt, ég er ennþá að reyna að skilja það. Kynþáttahjón, er það sem blönduð hjónabönd? Ekki hugmynd. Og svo, heyrðu, og eitt uppáhalds svari mitt sem að ég gerir ráð fyrir að sé frá gervigreindinni, þá var sem sagt spurt hvað sænska leiðin er. Sem að fyrir þau sem ekki vita er náttúrulega það að vændi sé sem sagt það er löglegt að selja það, ólöglegt að kaupa það, ólöglegt að hagnast að því. Ok. Ég spyr, hvað er sænska leiðin? Og svo kom svarið að það er hjólreiðastígur frá Hafnarfirði til Svíþjóðar. Og það var sem sagt gervigreindarsvar. Já. Sem er í miklu uppáldi. Já, og svo er hérna líka að engin framhaldsskólanemi er jafn góður í íslensku og hérna svörin sem koma stundum og ekki við sjálfinu sinni, þetta er bara, en það er líka, mér finnst mjög áhugavert að takast á við þetta maður það bara breyta sínum kennsluháttum auðvitað og takast á við þetta annan hátt og það er til dæmis þetta hérna að sko hluti af vandanum þetta er alls ekki eina, en hluti af vandanum er að þau vilja gera vel, eða þau vilja vanda sig, þau vilja ekki fá aðfinnslur fyrir málfar og stafsningu og eitthvað svoleiðis. Þannig að hérna, mér finnst betra að draga úr því og ég vil eiginlega bara frekar að nemendur geri fullt af villum og geri bara rosa margt sem lélegt og sko, og þessi svona gamla hugmyndum fullkomnun, hún þarf bara svolítið að fá að deyja. Ég vil freka fá lélegan texta sem þau skrifa sjálf. Mesti leirburður í heimi er betri en þetta he-he sem kemur úr hérna gervigreindinni og ef ég sé enn eitt ljóð á Facebook sem ég lét nú gervigreindina sem nú að þessu saman fyrir mig, þú veist ég bara í alvörinni kasta tölvunum minn út um gluggan að þú veist bara þetta það er bara, ég vil fá leirburð. Bara getum við please fengið hérna illa rímað ljóð eða þvælu og hérna, og þú veist að það vantar meira svona whimsy, þú veist, og svona kjánagang og þetta líka, sko, þetta er okkur að kenna, okkur fullorðna fólkinu að við erum einhvern veginn búin að setja einhverju svona kröfu út í samfélagi að alltaf ég vera okkur pottþétt. Þeir eru líka, fyrir utan hvað er leiðilegt að vera pottþéttur, margslega tens og þau eru tens. En sko, að því að þú varst að tala um hérna niðurskurðin og svo erum við að tala um gervigreindina og hvernig maður getur, þú veist, látið nám gerast án þess að það sé bara einhver bull, þú veist, maður sé að búa til gervigreinda spurningar kennarinn að stytta sér leið og láta gervigreindina gera verkefni fyrir sig og svo taka krakkarnir verkefni, setja hann í gervigreindina og þetta verður bara eitthvað svona gervigreindin og svara sjálfur sér og það er ekkert nám. En hérna í samhengi við niðurskurð, það er engin peningur til dæmis í námsefni. Við erum ógeðslega mikið að vinna með eldgamalt námsefni eða búa það til sjálf sem er ekki mest er maður að búa til jöfnuð. Já, en það er ekki hluti af hérna
kennaramenntuninni námsefnisgerð. Nei. Þú veist, við erum það þyrfti að vera það. Já, eða bara það ætti að vera, sko, hvernig, ég var eitthvað... Og ekki sérstaklega greitt fyrir það heldur. Nei, ég var eitthvað að læra heima og sagt, það er hann sjóðurinn sem að þú getur sótt námsefnisgerð, hvað heitir hann? Já, Rannís, sem er eitthvað x marga milljónir fyrir öll skólastig. Framhaldsskólinn, það er eini staðurinn þar sem að framhaldsskóla námsefni getur fengið einhvers konar stuðning. Það er rauninni forlögin þá að sækja með þangað. Það er engin peningu settur í námsefni fyrir framhaldsskóla. Þú veist, ég meina, fyrir ekki löngu síðan, þá var ég að skoða kennslubók sem að ég vona sér hægt að kenna allstaðar í fjölmiðlafræði og þar var bara Bill Cosby rosalega frægur fjölmiðlamaður, skilur, og hvað var það? Það var Er það þessi sem er svona svörtum kassa í miðinni? Forsíðan? Já. Örugglega, ég man ekki. Nei, og svo eru bara bækur, ég meina, í sögubókinni sem að er, ekki langt síðan var hægt að nota, ég vona líka að sé hægt að nota hann alls þar. Þá var bara Arafat lifandi. Þegar að bókin er, þú veist, skrifuð. Þannig að það er engin pening og þetta er fyrir svona öll skólastig. Það meikar þetta bara ekkert sens. Og svo er líka bara, þú veist, hvernig við erum einhvern veginn að uppfæra söguna og bara okkar sögurskilning stöðugt. Og orðfæri og annars. Orðfæri og það er náttúrulega skiptir mjög miklu máli en líka bara hvernig við skoðum bara eins og nýlendusögu eða helfurina og þú veist, og náttúrulega ríkt ofbáðslega svona exceptionalismi helfurina á Vesturlöndum og það er fullt af bara, þú veist, 20 milljóna drepin í Afríku og ekkert að frétta, skilur við. Fyrir öll hugvísind og félagsvísindi, þessi vísindi þar vantar að námsefnis í stanslausri þróun og stanslaust verða uppdeitað bara því að lífið. En þetta er bara eitt af því sem að hefur og bara einmitt svona kannski eftir hrun bara einhvern veginn maður hugsaði svona samfélagi hlýtur nú að læra þessu en í alvörunni þá bara er óbærslega mikil fókus á það er bara STEM allir í hugbúnaðar eitthvað og viðskiptagreinar og þetta vera rík og ég meina eins og okkar nefndur þau hafa bara mjög mikið áhuga á því að vera rík og það er vinsælt en helst ekki að þurfa að gera neitt heldur jú, en bara ekkert þú veist ég var að kenna, það var einn sem sagði við mig og maður getur alltaf sagt alls konar sögur að nefndum af hverju þurfum við að læra goðafræði, ég meina það er ekki þess að þetta hafi gerst í alvöru bara svona ég skil þig en það er samt ekki það sem við erum að hugsa þetta öðruvísi ég man ennþá sem fárlegt ég var í gamla daga með eitthvað svona verkefni svona hvar sér þú þig eftir 20 ár hvað ætlar þú að vera þegar þú verður stór eitthvað og þau voru náttúrulega öll að leiðin að verða ríkir viðskiptafræðingar, ríkir lögfræðingar og eitthvað svona mógúlar og rosa peningur svo var ein stelpa sem sagði ég ætla að vera sjúkraþjálfari og ég bara bara þú verður ekki fyrir vonbrigðum og ég held að sé sjúkraþjálfari í dag það var bara svona eina mannski sem var svona einhvern veginn með bara svona jarðbundin plön mig langar að vera sjúkraþjálfari og var bara að fara í eitthvað nám sem er í rauninni þörf fyrir í samfélaginu vinsalega fleiri en svo náttúrulega eru þau óþrosku og þau breytast mjög mörg og það sem er náttúrulega líka með styttinguna er að þú veist maður missir eiginlega af þessu síðasta eða þessu 4. ári þar sem allt kviknaði svo mikið af því að þau þú veist bara ég hugsaði alltaf bara vorið áður þau útskrifast þá eru þau orðin svo fín og einhvern veginn og það eru svo leiðilegt þeirra vegna því þau, þú veist ég held að það sé enginn að bíða eftir þeim upp í háskóla Nei og þau kunnu að meta síðasta árið svo vel út af þessu þroskastökki Já og þau hefðu líka bara svo mikið gagnaði að hafa þá 1 ár á undan sér og bara einhvern veginn verið í öðru félagslífi og því félagslífi var svolítið fyrstu 2 árin og seinni 2 árin og þau verða svolítið svona þetta er svona skrítinstemming. Ég hef heyrt þetta bæði upp í háskóla með styttinguna hvað það hefur ekki haft góð áhrif á bara stemminguna. En svo var ég félagslífsfulltrú líka og það er annað að félagslífið, áhrif styttingarinnar á félagslífið voru svo rosaleg og að svo mörgu leiti, bæði náttúrulega er þetta allt þjappa saman, allir að drifa sig þú er engan tíma og það er að æfa íþróttir gleymdu því núna bara mætir enginn á böll fyrir það líka það, þegar þú varst með krakka á 4. ári að taka á móti krökkum á 1. ári og vera með þeim, þú veist, þá var einhvern veginn það mikið bil á milli þeirra að það var svona ákveð virðing það var svona ákveð, þau voru svolítið þú veist, svona grand old skilur orðin og núna eru krakkarnir sem eru á 2. ári og 3. ári
þau voru í grunnskóla sko með mínimunum, þau eru of nálægt til þess að það var ákveðið sem myndi. Þetta er náttúrulega aldur sem að verður rosalega mikill þroski. Síðasta árið sem ég hef verið að kenna áfanga og ég með því munnlegu prófi úr skáldsögu og stundum, það er blanda annað og þriðja ár. Og það er svo mikill munur á skilningi þeirra á þessari sögu og þessari bók og þetta er persónuleika raska konu og þú veist og bara maður sér einhvern veginn hvernig þeir þriðja áskrakkarnir þau einhvern veginn ná að vinna úr þessum flóknu tilfinningum að hafa samúð með konu sem að gera fullt af mistökum og bara er bara mjög astnaleg og bara maður bara mannleg og bara og hræðileg en manni þykir samt vænt hann og maður heldur með henni og meðan þú veist yngri krakkarnir auðvitað er ekkert klipptaskorið en þau eru meira bara mér finnst bara að vera algjör hálfviti og þau eru svona miklu meira svona snögg í ykkur og þú veist miklu svarkvítari en þú veist að það væri líka bara svo gaman að hafa hennan tíma með þeim að þú veist þegar þau eru að verða svona núanseraðari og bara svona færari bara aðeins meir svona intellektuál hugsun. Já, og setja sig í spór annara kannski og setja sig í spór svo mikilvægt og er eitthvað sem að skortir rosa mikið og þau náttúrulega eru ung og þau eru rosa miklu krakkar þegar við komum til okkar og hafa ekki þennan, þú veist, þetta er líka bara framheilin. Já, líka það er bara eitthvað svona 18-19 ára, þá gerist eitthvað. Já, þannig að líka fá þau sjálfræði. Já, en svo er þetta bara líffræðilegt að það bara verða tengingar í framheilanum sem að bara, þau bara... Það er alveg synd að missa þau fyrir, sko, og þetta ár. Ég bara horfi, ég bara horfi ekki fallega þegar ég sé ákveðin aðila sem var maðurinn á baku styttinguna þegar ég sé hann út í búð, sko. Hjartanlega sammálaðir, sko. Það bara sendi hann illt augnur á því. Já, en þetta er líka bara, þú veist, svona sögum sem ég hef fylgst með eftir útskrift sem maður gerir kannski og kynnist og þau eru ekki, það eru mjög fá sem eru einhvern veginn bara svona stökkva áfram í að fara í skóla og þau eru ekki, þetta snýst ekki. Já, vita hvað þau langar að gera og einhvern veginn, það er bara. Og svona, þetta er svona... Og þetta í rauninni, sko, þetta er svo margþætt, þetta er svo marglaga. Það er styttingin, það er gervigreindin, það eru samfélagsmiðlarnir, við erum með svo ógeðslega mikið af hlutum sem eru núna að hafa mikil áhrif á líf þeirra, á lærdóminn, á bara skóla, samfélagið, á menninguna, á bara allt samfélagið, á athyglina þeirra og hvað, við ætlum að skera þá niður. Þá skulum við ekki hafa pening í þetta skólastig sem er svo fáránlega mikilvægt. Og svo PISA-kannanirnar eins og þú veist það sem við erum að horfa í íslensku kennara. Drögum úr peningunum hérna. Þetta meikar ekkert sens. Líka bara sko styttingin og PISA, þú veist, þetta er eitthvað sem þarf að skoða þetta í samhengi og þú veist, við þurfum bæði ef að lestrarkunnáttunar okkar er að hraka, þá þurfum við meiri tíma með þeim. Það er alveg þannig og þegar ég er með 28 nemendur og það er bara mjög flókið að þjónusta 28 manns í einu herbyggi. Algjörlega, það bara gengur ekki. Er það svona standardstærð á 25 til 8? Já, 30 pluss meiri sér stundum. Verða afföll með vetrinum eða Já. Alltaf eitthvað en það er ekki mikið hjá okkur. Þú náttúrulega ert kannski í fæi sem þeir eru báðar að kenna skylduáfangaðir. Já, kynjafræði er skylda í MK. Kynjafræði er núna skylda, já. Þetta verða alls þar. Já. En íslenska er náttúrulega bara, við tökum, ég veit aldrei hvað, þess að fyrir hinn í kennarinn veit alltaf á hvað brautum krakkarnir eru, ég veit ekkert. Þau bara koma öll. Þannig að það er svona, þau koma öll. En eru afföllin, segiru? Mér finnst þau ekkert gríðarlegin þau svo falla þau, skiluru. Þau verða að klára þetta. Þau verða að klára þetta. Og það eru svona ýmislegt sem að maður þarf að bara gera til þess að láta þau læra og það er svona eins og ég voru að segja Maju áðan, þú veist, eitt af því sem við höfum verið að vinna með núna til dæmis er bara stíl og bók. Já, munnleg verkefni bara. Bara munnleg verkefni en bara eins og í Njálu, því Njála er svo erfið fyrir þau og maður þarf eiginlega bara að endursegja hana, skilurðu, og bara vera með glósur og það er allt í lagi, þú veist, og þau geta þá líka bara lært það og þar geta þau líka þar getur gervigreind komið á góðum notum að því að þegar þau bara actually skilja ekkit orðin sem standa og þá geta þau sett eitthvað inn og bara svona hei, þú veist, hvað er að gerast á þessum blaðsíðum eða eitthvað svoleiðis en dumb it down já, akkurat og
að því svo oft skilur maður ekki bækur fyrir í þriðja skipti sem maður lesar, þú veist, það eru erfiðar. Já, og líka mismunandi skilningur bara eftir. Já, en svo alltaf sum sem bara detta algjörlega inn í þetta og svona. En það líka bara þetta að þú veist, maður þarf að taka út allar truflanir og það náttúrulega eitthvað sem að, eins og ég var að lesa hérna, ég var að sjá bara á Reuters í dag að Norðmenn að banna gervigreind í grunnskólum og að setja einhverjar hömlur á efri stigum. Ég ekki búin að fara almennilega í þetta. En þetta eru svona hlutir sem að, þú veist, við þurfum næði til þess að geta kennt þeim og þá væri ofsa fínt ef það væri bara sett lög. Já, bara hætt þessu. Bara út með þetta úr skólum og því að sko, það skiptir engu máli hvað þú getur styttir mikinn tíma með einhverju gervigreind til þess að læra njálu. Þú þarft alltaf að lesa frumefnið. Nei, en svo líka myndu þá líka, sko, það liggur ekkert á vegna þess að þú ert að fara að kynnast gervigreindinni. Hún að fara að vera þarna, alveg sama hvert þú ferð. Þannig að kannski betra að læra að lifa með henni heldur en eða hvað? Sko, þú þarft að læra að lifa án hennar. Já. Ég held að þessi miklu frekar það að þetta verður svolítið svona, þú veist, að þú lærir, hún gagnast okkur að því við kunnum að lifa án hennar. Og meðan þau fara bara beint þangað og missa það af alls konar, það var bara ákveð svona skilsett. Það var ekki komin það var komin bara einhverja rannsóknir bara hvernig, þú veist, tengingarna verði heilanum að þér og verða ekki þegar að þú ert bara með græju sem að hugsar fyrir þig og þú bara outsourcar hugsun í rauninni. Og það líka þegar þú outsourcar aðal hugsunni, þú veist ekki finndu fyrir mig allar heimildir sem minnast á þannan, þú veist þetta ekki eitthvað svolítið heldur og sko sem samt líka alveg ákveðin lærdómur þegar maður hefur legið yfir einhverju, en stundi getur maður kannski fengið eitthvað meira tæmandi eða eitthvað, ég ætla ekki að útiloka það, en þetta að sko maður verður að fara í grunnþekkinguna sjálfur, þú veist maður verður og þetta með að tilenga sér, þú veist, gervigreindir aldrei að fara að gera það fyrir þig. Já, bara skilja hvað ert að gera. En svo líka annað með, sko, að því vorum að tala um skylduáfangana og þetta, sko, styttingin og fjárdrátturinn, niðurskurðurinn, og valáfangar, því þið voru að tala um að vera gaman. Núna búið að þjappa þetta svo mikið niður og þú þarft að drífa þau svo að þú fellur í einhverju, þú hefur ekkert pláss fyrir neitt skemmtlegt. Bara eitthvað svona að fara, eins og í MK var í boði, þú veist, að fara í súkkulaði gerð og eitthvað svona skemmtilegt með sem líka gagnlegt, sko. Og maður var að taka, þú veist, leiklist eða eitthvað. Til að fá einingar. Já, fá einingar og þá ertu líka, sko, að því að það gleymist oft, sko, til dæmis dettur út í fjarnámi. Og dettur út við styttinguna eða að miklu leyti og vantar svo mikið að muna sko dulda námskráin, þetta félagslega það að vera saman í stofu, það að kynnast fólki, það að vera að hluta á þessu samfélagi vinna verkefni saman og bara allt þetta félagslega sem skólinn að því að, eins og segir, bara það að vera að lesa Njálu ekkert endilega aðalatriðið bara eitthvað að kunna Njálu eða kunna gera einhverja, þú veist, að nota stuðl og höfuðstafi rétt. Það bara part af programmið. En allt hitt, allt þetta ásýnilega að vera skotni í einhverjum í eðlisfræði og bara, þú veist, það týnist líka svo mikið. Og bara, þú veist, og það líka eins og það eru stelpur sem eru núna að fara 3. ár og ég man alltaf hvernig, þetta var rosa óþekkur hópur, en þær sátu svona 2 og hafði aldrei hist áður og gera ólíkar týpur og ég bara svona sá vináttu þeirra verða til. Og mér er svo gaman að ég sé þær ennþá, þær eru alveg bestu vinkonur og þetta er bara svona, ég held svo mikið upp á þessa vináttu þeirra og einhvern veginn, þetta er það sem framhaldsskólalífið og það á að vera gaman. Og þú lærir svo mikið þetta og þú veist, og bara þetta fylgir þér svo mikið út í lífið. Ég hef með torta stelpur sem bara sagði ekki neitt bara talaði ekki neitt svo eignaðist hún vinkonu og svo bara samkjaftur hún ekki það var svo gaman og líka sko eins og þessar stelpur þetta var svo óþekkur hópur og það einhvern veginn bonda svona þú veist undir gríðarlegu álægi umhverfis áreiti og einhvern veginn þú veist ég hugsa bara þetta er bara svona tengsl sem eru bara þú veist bara í eldi þau munu endast algjörlega sko og þetta er svo saminandi stundum að vera bara en en þú veist það er þetta og þú veist einhvern veginn að fá að vera með krökkunum í gegnum þessi ár það er líka bara svo mikið forréttindi en svo er til dæmis eins og í mínum skóla hefur verið búin að glíma við myglu og það er bara stór hluti, ég held að sé 1000 fermetrar sem eru lokaðir og það bara er aldrei neitt að frétta, ég er náttúrulega ekki stjórnandi þannig ég er ekki nú að sameina ykkur
Já, það er náttúrulega bara en eitt. Það var nú eitt. Maður kom sem, þú veist, ég fattaði þetta ekki fyrir ég var kennari, þetta er leiðinlegt að vera kennari þegar maður er bara eitthvað heima hjá sér og svo kemur bara eitthvað í fréttunum. Nú ætlum við að gera svona, maður er bara, þú veist, það er bara svona einhver út í bæ sem ætla að vera eitthvað að ringla upp vinnunum hans, hægri, vinstri. Nú ætlum við bara að stytta, svo voru það skrifstofunnar sem átt að vera, sem að einn ráðherrann kom með. Skrifstofunar? Skólaskrifstofunar sem hann að hverfis, hvað var það? Hann náttúrulega hætti sem ráðherra og þá dóð svo hugum mig. Þetta er nefnilega annað sem var einmitt til umræði í gær og þetta er oft svolítið, þetta hefur oft verið einmitt háð svona einhverjum ráðherrum sem kom með sínar hugmyndir. Svo líka, heyrði ég Inga Sæland ætla að láta okkur byrja í vinnunni klukkan 9, þú veist, mér langar ekki að vera lengur í vinnunni á daginn. Eða eitthvað, ég veit það ekki, en þetta er margt svona sem að... Já, þetta er voða skrítið og svo er líka, sko, þegar þú ert með ríkið og framhaldsskólan og sveitafélögin og grunnskólan og leikskólin, svo er háskólan komin í eitthvað annar ráðuneyti, sko, en þú veist, mér finnst allt og lítil tengsl vera á milli grunnskóla og framhaldsskóla. Ég verður rosa til í bara samstillt vetrarfrí. Já, það nú eitt. Þetta væri bara svona litlir hlutir. Já, nei, við erum rosalegt eiland, framhaldsskólinn, og svo ertu náttúrulega líka með sko verknám versus bóknám, af því að ef við erum að tala um styttinguna, verknámið fór ekki í sömu styttingu, ég meina það er ekkert 3 ára, það er bóknámið sem var stytt. Já, er verknámið áfram? Já, það fyrir eftir, sko, og verknám er alls konar og það er heilmikið pólitík og alls konar sem að maður kannski veit ekki þegar maður er bara í bóknáminu. Og svo ertu líka þá með alls konar einhverja hagsmunaaðila út í bæ sem eru kannski að fjármagna námsefnisgerð eða eitthvað, ég veit það ekki. Þú er bara samtök iðnaðarins. Já. Eða eitthvað því með því á. Já, nei, svo ertu líka með eitthvað skólarnir þurfa að vera með eitthvað starfsnám og eitthvað vettvangsnám og ég veit ekki hvað og þar er alls konar eitthvað sem ég kann ekki útskrifa. En ég vil að píparinn minn fari fullt starfsnám áður en hann færi réttindi. Ég vil að píparinn minn fari í kynjafræði. Já, það er... Þú vilt að allir fara í kynjafræði, er það ekki? Já. Jú. Og leysi Njálu. Já, akkurat. Ég þurfi ekki að hringja hann aftur. Já. Einhvern annan pípara aftur. Eða voru náttúrulega, þú veist, ég held einmitt að þessi stytting hafi aldrei einhvern veginn, þetta var náttúrulega bara niðurskurðaraðgerð. Ég held að það sé nokkuð ljóst. Við áttum að fá fullt af pening inn sem að ætti, sko, ég man alveg eftir svo hvernig það var, því að ég byrja... Þú náttúrulega hefur verið að kenna, hvað hefur þú verið að kenna lengi? Ég var eftir styttingu. Já, það var eftir, já. Þannig að þú þekkir... Sko, ég byrjaði að kenna í menntaskólanu Hraðbraut. Já, þegar hann var að hétt, já. Já, hann var 2 ára nám. Já, einmitt, hann var einnig verið í Skeifu. Hann var í Skeifunni og það sem að, sko, sá skóli hafði mjög marga kosti. Já, þar var hægt að taka sér framhaldsskólann á 2 árum. Konan mín var þetta á rosa kessla. Þetta var algjört batteri. Þetta var öðruvísi skipt, var ekki 3 skipt önnunum yfir árið? Við vorum í, það var eitthvað mánuður minni mig og það varstu bara í 3 fögum, bara mánudag, miðvikudag, föstudag, það var bara fullur dagur. Lotunám einhvers konar. Já, og þú varst bara í þessum 3 fögum og svo voru 2, 3 og 5 dagar, þá var mætingaskylda og bara lærdómur. Bara dundraði heimann á mig, svo bara yfirsettu fólk og þau tilenguðu sér mjög sko góða bara í rauninni góða svona vinnu etík, hvað heitir þetta? Siðferði, bara að mæta vinnumenningu. Já, nám er vinna og þetta var rosalega góður valkostur fyrir til dæmis eldri nemendur sem að vildi bara drífa sig, fyrir alveg fluggáfaða krakkar sem vildi bara klára menntaskólan af því að þau vissu hvað, við vorum með einhvern yngsta flugmanninn af því að hann ætlaði bara að vera flugmaður og þar sem að stúdentinn var í rauninu bara formsatriði. Já, fólk sem átti á auðvelt með nám og svona vill bara einbytta sér að... En þetta var snilda samfélag, hvað svo sem má allt segja, að þá var þetta mjög, góð valkostur. Nema það, svo fer ég í janúar 2008 inn í menntaskólann Kópavogi og þá kom hrun og það var bara, nú þurfum við að spara og ég hef bara eiginlega ekki séð annað en niðurskurð og sparnað síðan skólinn ekki eftir hrun, í hruninu
Þá fá fólk bara búið til börnin sem eru núna að koma í skólan. Já, ég ætti þessum börnum. Þetta er rosa stóra árgangur, sko. Nei, fylltist hann ég... Ég var í háskólanum á þessum tíma og ég man bara að sko fyrir áramót þá voru, ég man í einhverjum hópum voru við 11, síðan bara allt í einu voru við 45. Já, í háskólanum. Já, en ég var að hugsa líka út af því að MK er náttúrulega með fullt af alls konar. Já, þetta er góð spurning sem ég get ekki svarað. En það gæti verið í verknáminu, sko. Já, ég er að spá í það. Já, fullorðinsnám. Það eru eldri, oft. En sko ég hef ekki séð, já, svo kemur styttingin sem var önnur ásækið drulla. Já. Þannig að það er bara búið að vera, það er ekki nýtt námsefni, það er búið að styttan, nú kemur niðurskurður. Ég hef aldrei upplifað eitthvað svona glorious, frábært tímabil þar sem að nú er bara framhaldsskólinn hérna á uppleið og við ætlum bara að leggja púður í þetta og það er alltaf einhvern veginn svona Já, alltaf verið svolítið að bóta sauma og eitthvað Já, og þú þarfst að búa til námsefni sjálf eða eitthvað og mikla og spara og græðurnar og úreltar og svo maður ok, komin einhverja siglingu gerfigreind, frábært nú þurfum við að gera allt munnlegt eða þetta er bara eitthvað svona Já, og svo bara mér finnst líka bara að vera rosalega breyting á bara einhvern veginn hegðun og umgengni og menningu. Það talar enginn við mann í tíma. Einu sinni var í viku að komast í gegnum glærur í svona kjaftafögum því það var allir að hafa skoðun og fólk var alveg bara og þau voru að læra hvernig þau gáttu fengið mig til að fara að tala bara með ömmu mína eða eitthvað sko því að þau voru til að fá mig til að fara að bladra eitthvað. Núna bara stundum þá er ég að tala og það kemur ekkert og ég er í kortir að klára glærurnar af því að ég fæ bara ekki feedback. Það hefur eitthvað gerst. Þetta er áhugavert. Og þetta er ekki bara hjá mér, ég er búin að spyrja. Það er mjög erfitt að, maður þarf í raun að vera að fara bara í mjög markvissar aðgerðir til þess að láta þau tala og bara láta, þau þurfa bara að fá einhvern fyrir það til þess að eða eitthvað líka. Það hefur eitthvað gerst sem er ekki, það er ekki ég af því ég er að gera ég var alltaf að gera sömu hlutina ekki það að það sé eitthvað frábært en ég er enda að gera nýja hluti en það hefur bara einhver svona grundvallar breyting orðið á þessu starfi frá þarna bara 2008, 2010, 2011 en svo er líka þetta í þeirra menningu núna og sem að ég verður svo mikið áhuga á en þau til dæmis maður skoðið í 90-sinu hvernig við fórum bara á einhver reif og við bara dönsum og það var ógeðslega gaman og þau geta ekki dansa neins staðar út af því að þau bara eru lömuð af ótta út af því að það er allt lífið þeirra er á upptöku þannig að þau eru með svona stanslausan framistöðu, svona performance kvíða, framistöðu ótta og ég tala við mín mjög mikið og spyr svona og þau, einhvern veginn þeim finnst mjög óþægilegt að koma fram og stundum er þetta alveg bara, ég fæ mail frá foreldrum bara, þessi vill ekki tala fyrir framann eitthvað og sem mér finnst líka bara vera rosa alvarlegt að bæði að þetta sé einhvern veginn komið svo langt en líka að foreldrar segja skipta mér að minni kennslu sem er svona það hefur líka aukist en það til dæmis þessi framistöðukvíði mér finnst hann líka að vera mjög kynjaður talandi kynjafræði. Já, algjörlega. En að vera hjá stelpunum eða strákunum. Miklu. Vera hjá stelpunum. Og þú veist og þær eru hræddar við það og þeir bara eru síbladrandi og bara það er rosalega mikið ónæði af strákum svona á hildina liti og það er mjög, auðvitað eru óþækkar stelpur, skilur, ég er ekki að segja það. Og góðir strákar. Fullt af góðum strákum, en þeir strákar sem eru óþekkir, þeir eru svo háværir að þeir bara eyðileggi kennslunum fyrir öllum hinum og þetta er ekki skóla án aðgreiningarvandi eða útlendingavandi, þetta er bara eða eitthvað svona, við erum ekki að sinna þörfum strákana, við erum búin að sveigja okkur að beygja síðan þetta er ekki það, þetta er bara að þeir nennu sig ekki og þeim finnst þetta tilgangslust, þeir sjá ekki tilgangin í því sem þeir eru að læra og þeir eru rosalega uppteknir að tækjunum sínum. En svo er líka sagt, það er þá okkar að láta þá sjá tilgangin, en ég veit ekki hvað ég get gert meira til þess að reyna að sína. Það er mjög erfitt að síbið einhvern að finna tilgang sem bara ætlar ekki að gera það. En það hjálpar, ég er mjög kræf, sko, ég tek aðeins símana, og ég reik þau út eður í símanum eða með í eyrunum og það fer svo mikil orka í það. Það fer ógeðslega mikil orka en ég reyndar núna, þú veist, ef ég bara byrja strax mjög hart, þá læra þau strax að taka það alvarlega því ég mun reika þau úr tíma og ég mun gefa þeim fervist fyrir það og það er alls konar svona, það er rosalega mikið af svona,
hlutum sem flækjast fyrir því að kenna, eins og til dæmis þetta, díla við síman og díla við öll tækin. Og það er svo leiðilegt að þurfa að vera þessi, að vera eitthvað, ég ætla að gefa þér fjárvist og taka það og, þú veist, akkur þarf ég að standa í þessu? Akkur erum við ekki bara ætlar að klára þetta, ætlar að útskrifast? Já, þú veist, það er svo margt sem er ekki námsefni sem við erum að díla við, eins og líka að þau mæti ekki með skóladót, mæti ekki með töskur eða mæti ekki með bækur, mæti ég ekki með... Ég hef bara verið með fólk sem veit ekki hvað pennaveski þýðir. Já, þau veit ekki hvað pennaveski og þau mæti ekki með neinn ritföng og það sem ég hef gert að því ég er með stílabókaskyldu í einu fæi eða tveimur. Stílabókaskyldu? Hvað er stílabókaskyldu? Það er bara, þú ert með stílabók og það er engar tölvur og þú ert bara með stílabók og ert að skrifa glósur og þú veist, ég með þetta bara 30-40% af önninni. Annars gera þau þetta ekki og en þetta er bara glósur úr til dæmis Njálu og verkefni og þau handskrifa allt. Hefði maður fengið einhvern eða einingu eða eitthvað fyrir að handskrifa glósurna sínar? Nei, það var ekki séns, það var ekki þannig. Og til þess að þetta gangi þá þú kaupi ég bækurnar og ég spyr þau sko, þannig þróaðist þetta líka en það er einfaldast að því að ég geymi bækurnar. Já, annars koma þær ekki. Annars koma þær ekki tilbaka. Líka ef þú kaupa sjálf, þá kaupa það með gormum og ég bara er ekki með baki í það. Það er verið svo þunga. Maður hafa þetta allt eins. En þetta er sko, þetta er eiginlega eina leiðin til þess að þau öðlist einhvers konar núvitund inn í bekknum. Og þú þarft að sjá í menntaskóla að passa stílabækurnar og kaupa þær. Þannig að þetta er hluti af þínu starfs... Hluti af mínu starfi er bókavarsla, stílabókavarsla. Já, ég held ég sé á leiðinni í eitthvað svona sko, ég er búin að vera í orlofi í vetur þannig ég er búin að gleyma öllu og það er búin svo gott. Það er kannski gerbreytt þegar þú kemur aftur, það gæti verið sko. En líka bara því þetta er bara búið að vera stigvaxandi í 2 ára eitthvað, þannig þú er bara búin að, þú ert 50% minna trillt en þú verður. Nei, en þetta er bara, þetta er raunverulega mjög krefjandi og það sem líka gerast er að við getum ekki haft neinn próf á tölvum og það er bara svindl. Þau eru svo klári að finna leiðir fram hjá þótt að sé til einhverju læstir vafrar og eitthvað, þú veist, það er bara að þú notaði bara símaðan eða eitthvað og ég get ekki fylgst með öllum. Nei, ég meina úrið er tölva. Úrið er tölva. Þannig að eina leiðin er núna að bara öll próf eru útprentuð og sem er allt í lagi en það er miklu meiri yfirferðarvinna. Og það er líka ógeðslega gaman að vera með munnleg verkefni en það tekur rosalega tíma að þú ert með 25-30 manns. Það getur tekið alla vikuna. Já, rúmlega það. Þau eru með öðruvísi, við erum með 3 kerfi þannig ég hitti þau oftar. En það er samt, þú veist, það tekur 1 viku af 12. Þú veist, þetta er bara umtals. Er þetta svona svolítið afleiðing gervigreindarinnar þetta er allt það, já. Þetta er bara það, já. Bara blýantur og munnlegt og bara pennaveski og bara ef þau spyrja spurningar inn í prófi, þú veist, ég lætur rétt upp hend og spyrja yfir allan hópinn bæði út af því að ég ætla ekki að ef ég þarf að beygja mig niður þú veist, þá getur ég svindla fyrir aftan en líka út af því að þau eru alltaf að spyrja sömu spurningarnar þau eru alltaf þarna, hvað meinar í númer 8 með en sko, en svo er ég að hugsa sko að því að, þú veist en líka til að hjálpa þeim að tala fyrir framan bekkin já, en sko, ef maður hugsa líka bara okkur hvað hefur gerst þú veist, manneskjan nú erum við bara alltaf með krakka sem eru 16 til 19 ára já. Og við erum að tala hvað? Ekki 10 ára tímabil þar sem að þessar rosalega breytingar hafa orðið já. Bara eðli þess að vera unglingur hefur ekkert breyst námsefni hefur ekki breyst svona mikið þú veist það er ekki verið að framleiða aðalnámskrá hefur ekki breyst hún er sama þannig að sko grunnurinn skólastofunar eru eins við erum ennþá með skjávarpa frá 2010 skilur það er umhverfið umgjörðin hefur ekki breyst það er búið að stytta skólan síðan 2011 en að öðru leyti erum við með sama ég meina við erum með sama starfsfólkið við erum með sömu fögin við erum með sama efnið við erum með sama það eina sem við erum að fá eru krakkar sem það er einhver grundvallar kjarnabreiting og þetta er ekki bara eitthvað að það kom COVID og allir eru feimnir, þetta er ekki það þetta er eitthvað annað sem að hefur gerst, sem við finnum öll við sjáum öll og það er ekki námsefnið, af því það er að sama þau eru einangruð hvað gerðist? Það er eitthvað í menningunni það er eitthvað annað sem að og það er ekki hægt að benda eitthvað á kennarar ekki að vekja áhuga þú veist
Ég hef bara vakið í gegnum árin mjög mikið áhuga hjá þeim sem hægt að vekja áhuga hjá, ekki hjá hinum. Þeir sem vilja það. Þú veist, ég hef vakið áhuga sumir á spænsku, annar á kynjafræði, einhver á einhver og sumir bara ekki neitt. Eins og gengur. Já, bara eins og með öll fög held ég. Ég er búin að þróa námsefni, ég er búin að reyna að fylgjast með, ég er búin að endurmennta mig, ég er búin að, þú veist, stytta fyrirlestra og koma með meira svona. Nú er ekkert hægt að sýna vídeo því að það, þú veist, eitthvað. En við erum stanslust á tánum að reyna að gera þetta aðgengilegt. Akkur getið þið ekki sýnt vídeo? Það er allir að horfa á vídeo á daginn á YouTube, það er ekkert eins og munið þegar það var rúllað í sjónvarpinu og allir bara já! Sett í spóla. Það var alveg spari. Líka, ef þú ert ekki með sko bara besta fyrirlestri í heimi á 5 mínútum. Já, eða ekki einu sinni. TikTok-stílinn. Já, þú þarf bara að gera þetta. Þú þarf bara að vera alveg content creator, þess að ég hugsa stundum með svona. Það er keppa við TikTok, sko. Já, þú veist þannig að ég getur búið til fullt af fyrirlestri með njálun, ég þyrfti að vera geggjuð til þess að halda þeim, en þetta er ekki eins og þeim að kenna, ég menna þau bara sloknar á einhverju heilanum að þeim út af því að þau eru bara vön því að hlutinni séu bara brjálæslega vel gerðir og útfærðir. Já, þetta er nefnilega ekki krakkarnir sem eru krakkar eru ennþá jafn frábærir og það hafa alltaf verið. Þetta er jafn erfitt og jafn frábært aldurskeið, þú veist. En standardinn þeirra á efni, hann er mjög hár. Við þurfum að vera bara, og ég veit ekki maður er alveg bara maður er bara stanslust að reyta sér brandarana og vera ógeðslega hress. En ég hugsa bara, ég veit ekki hvernig það er fyrir kennara sem eru, þú veist, bara svona rólegir, öðruvísin við. Að þú veist, ég er hress kennari og þannig að þú veist, það hjálpar. Já. Þau en maður fær, þau eru líka, sko, það er miklu minni svona maður ber virðingu fyrir kennarann og maður hræddur við, en þú veist, þau eru ekkert þar. Þau segja, þetta var rosalega leiðilt í dag, ég var alveg að sofna. Já, maður lág fyrir ekki. Nei, og líka annað, sko, þetta. Sem er kannski gott að segja. Ég veist, það reyndar alveg frábært. Það hefur svona kost og galla. Já, en þau þegja ekki þegar maður er að biðja þeim. Nei. En svo er líka, sko, í gamla dag, ég menna, þegar það var próf, eða það var verkefni, þá var próf eða verkefni. Þú fórst ekki til kennar og fórst að rökra það eitthvað hvort það hendaði að það væri próf á þessum degi eða hvort að það hefði eitthvað Ég og pappi erum að fara á United leik. Já, þín ferðaplön eitthvað að gera. Rosalega mikið af mínum prófavanda snýrað ferðaplönum nemenda. Já. Og bara bæði eru þau, en þetta er samt aðalega foreldrar eru bara skipuleggjandi ferðalög, hægri vinstri, ég þoli það ekki og bara er það ekki lendi í þessu líka? Og þetta er í grunnskólanum náttúrulega líka bara rosa vandamál. Þegar ég átti heim í Noregi, ég var í grunnskóla og það voru sko lokapróf hjá okkur í byrjun júní og svo voru kennsla í 3 vikur eftir og ég man að mamma og pabbi við vorum að fara heim sumari, ég var svona 8. bekk eða eitthvað og þá ætluðu að fá frí fyrir mig þarna einhverja 1 viku eftir og það var bara geðveikt mál og þetta þurfti endanum bara, ég gat verið í burtu í einhverja 3 daga og þetta var bara geðveikt mál, þú gast ekki fengið bara leyfi. Nei, núna er í kringu vetrafríðir eða páskana er bara 2 vikna skekkjumörk. Og það er líka, svo er það líka og svo erum við sjálfar, þú veist, bara manneskjur og við erum að skoða flug og maður er bara, nei það er ógeðslega dýrt að fara páskana en ég get farið helgina eftir, þú veist, maður sér það, ég hef ekki verið að gera það en ég sér þennan möguleika. En nú eru flugmeira að vera svo dýrir að þetta vandamál leysist. Nú kemst bara engin neitt. Ég held nefnilega fólk. Hormúsund er lokað og þá fáum við bara ekki olíu á vélarnar og það verður bara rosalega dýrt. En ég er ekkert endilega viss að fólk hætti að ferðast. Nei, kannski ekki. Og þetta er alltaf rosa gilt. Þetta er bara eitthvað afið 70 og þess vegna erum við öll að vera til tenni og maður skilur alveg og þessi krakkar þau stjórna þess ekkert. En þau eru örugglega mjög vön. Þetta er náttúrulega bara eitthvað sem er búið í umræðinni. Er að eru frínemenda í grunnskóla og eitthvað sem að við, og mér finnst bara að ættum að vera miklu strangari með. Já, það er fleiri talað um þetta hérna sko, að nám barna sé ekki í fyrsta sæti sko. Já, svona virðingin fyrir náminu. Mér finnst hana sko, og maður finnur líka það, sko virðingin fyrir kennarastarfinu, virðingin fyrir skólaárinu og virðingin fyrir náminu, maður sér hana náttúrulega endurspeglast í nemendum bara umræðan út í samfélaginu
Og þegar það einhvern veginn verið að tala þetta niður og þetta ekki borin virðing fyrir svo, við erum alltaf svo gölluð og við erum alltaf að klúðra svo og við bara og við erum ógeðslega langt sumarfrí. Eyðileggja drengina og við erum alltaf í fríi og einhvern veginn, við erum bara hætt að kenna Njálu og Laxness og við erum bara alveg, það allt í villsvina. Gefið mér fleiri áfanga og ég skal kenna meiri Laxness. Ég alltaf til að kenna Laxness. Og við erum bara að klúðra börnunum og við erum bara, við erum bara að kenna þeim ekki raskat og einhvern veginn bara, og svo fyrir við bara einhverja starfsdaga til, þú veist, til Edinborgar endalaust eða hvað. Og auðvitað, sko, ef það ekki borin virðing fyrir þessu starfi og fyrir námi og fyrir skólanum sem slíkum, sama hvað skólastig það þá náttúrulega finnir maður það bara í skólastofunni. Og ég held að sé mitt grundvallar atriði að bera virðingu fyrir námi og og þetta, sko, og svo að það bara þetta nám sé iðkun og svo það líka náttúrulega við erum að takast á við að þið þurfa að koma upp úr grunnskólanum og það sko, það eru svona ákveðin hlutir sem ekki verið að kenna þar eins og til dæmis tölvunótkun og sem að torveldar alltaf leiðina að henni einlega námsefni. En það ekki? Það kannski bara misjafnt eftir skólum? Misjafnt eftir skólum en líka bara ekki gott og Chromebook ekki með möppukerfi þannig að þau læra ekkert til skila. Við lentum í því að það vissi enginn hvað var að hægri smella og lentum í bölluðum vandræðum og svo kann enginn að vista neitt neinstar og allt í vilsu. Þau kann enginn skalastjórnun og það kann enginn á Word og Excel eða neitt svoleiðis fyrir þau komið til okkar. Þau kunna heldur, sko, þau líka bara læra á interneti fyrst og svo læra þau á tölvur. Og bara snjallsíma og eitthvað. Já, við læruðum á interneti, manstu þegar maður var gert þarna Netscape. Innringi og modem og eitthvað, þú veist, þannig að þá voru við vissum alveg að leikirnir voru í games möppunni og eitthvað svona, eða floppy diskurinn inn og þá D-2. Atrifið, eitthvað svo leiðis. Alltaf með raunveruleik. Núna segir bara Siri. En sko þau veit ekki neitt en svo líka bara, þú veist, bara alls konar svo margt sem asnalegt eins og til dæmis eru ríkisstofnanir með Microsoft 365 pakkan og þannig að allir krakkarnir eru með Word og Excel og allt þetta. Og við erum undir einhverjum risa í Bandaríkjunum. Fyrir utan það sko og það eitt en síðan líka þau vita ekki að því þau aldrei kynst þessu umhverju áður og mörgur að opna bara sína eigin tölvu í fyrsta skipti, þau aldrei átt tölvu áður og þau bara mæta með 200.000 króna makkan sinn í skólan til okkar og installa þessu og þau veit ekki hvað tölvupóstur þau segja alltaf, allar að senda mér Gmail, segja þau og þau skilja ekki, þú veist, vita til dæmis ekki að þú getur sendt að tölvupóstur prótokoll sem gildir yfir allt, þau halda stundum að senda frá Gmail yfir í til dæmis M-sund-maili sitt að það sé bara ekki hægt eins og Snapchat til Instagram ekki hægt, þannig að það alls konar svona, tölvukunnáttan svo í svo miklu lágmarki, þú veist, ég sá einn nemanda í vetur nota rétta fingrasetningu. Já, ég held að læra það í Vestló. Já, það var það ekki alltaf kallað vélritunarmestur. En ég lærði þeim eitt vélritun held ég í grunnskóla. Maður gerir fle, Q. Þegar ég fór hana seint í ármóla, þá var bara eitt af mín fyrstu verkum að fara í vélritunartíma því að ég öfundaði þessu vinkonum mína sem útskrifast úr Vestló. Og ég eisaði vélritun, sko. En þannig ég kann vélritun núna og þvílíku munur. Nei, en þú veist, það svo margt svona sem þau kunna ekki, þau kunna heldur ekki þau skrifa svona en svo líka sko að því að við erum með Microsoft þá þau veit ekki, stundum eru það að vinna þetta í browser, stundum eru það að vinna þetta í appinu eins og þau kalla það, þeir eru búin að installa Word og þau veit ekki, stundum þeir eru búin að installa Word í tölvuna, þau veit ekki hvort þau eru að vista skjalið á makkan eða á skíið, á OneDrive-ið, þannig að við erum með 3 mismunandi leiðir að Já, finnum aldrei aftur. Og þau finna aldrei aftur og þetta er bara ógeðslega flókið og svo líka og þeir eru ekki tölvukennarar heldur bara. Nei og líka þetta svo ég ekkert góð í þessu sko. Nei, ég mjög góð í þessu og læt mína krakka að gera og stundum ég hef bara haft verkefni skilaðu skjali í tölvupósti bara kenna og líka kenna þeim að skrifa tölvupóst það alveg, það er risastór vandi þú veist, kenna þeim að nota hástafi og punkta Ég er farin að hafa pínu á að gera okkur hérna, Helga að það þori enginn að verða kennari sem heyrir okkur tala hérna. Nei.
að því okkur vantar fleiri kennara, sko. Já. Það engin sér, það tómt. Einmitt, já. Já. Við erum einu sem það vantar kennara og það vill enginn af þessum krökkum verða kennari. Já. Heyrðu, það var einn daginn sem vildi vera kennari. Aha. Já. Okkur vantar svo mikið nýja kennara. Já, en þetta einmitt líka bara partur af þessari umræðu sko aðgengi að námi. Já. Náttúrulega aðgengi að námi náttúrulega bara ekkert almennt. Já. Eins og við viljum vera að láta stundum sko. Svo við höldum. Og Ísland sé stéttlaust og við sem eru framhaldsskólakennarar eru mjög mörg með 6 ára menntun. Já. Við erum með masterspróf plus kennsluréttindi. Svo maður bara hægri smella. Og og líka að vera framhaldsskólakennari á að heita sérfræðistarf. Við erum sérfræðingar og allavega þau okkar sem hafa lokið mastersgráðu og þannig að það er alveg líka þetta sko virðismat og svo það þetta með virðismati en er bara að meta störfin til launa og kannski skilja við erum að alveg krakkan ykkar og þau eru bara ógeðslega erfið og ég bara líka frábær þau eru rosalega skemmtileg ég meina ég á vini á hverjum einasta veitingastað í öllum smáralitum ég kaup alltaf bílum minn hjá þegar ég hef keypt mér bíl þá sjaldan þá lendi ég hjá gömlu nemanda það er rosa gaman einu sinni var einn að vinna í Jóa útherja þegar strákurum ég var í fótbolta og ég fekk alltaf geðveikan afslátt ég bara segja maður er með sambönd á ótrúlegustu stöðum en þetta sko þó að maður sé að dæsa og ranta sko kerfið þá þetta það er alveg ástæða fyrir því að maður er búin að vera í yfir 20 ári í þessu djobbi og það er ekkert eitthvað að því er alltaf í fríi af því að þegar skólaárið er rosalega mikið álag og rosalega mikið að gera orkan mann bara svona klárast en þetta er ógeðslega skemmtilegt starf þetta er yndislegt fólk krakkarnir eru frábæri þau eru frábæri og þau eru bara kljást við þetta sama við bara frá hinum enda borsins og þau eru þau náttúrulega bara ráðu því ekkert að þau séu fætt þarna 2007, 2008, 2009, 2010 og þau eru náttúrulega ekki eins meðvituð vandan og við þau sjáu þetta ekki okkar megin frá því þau eru ekki orðin svona gömul og þau hafa ekki prófað að vera internetlaus og símalaus og þau veit ekkert hvað við erum að miða þau við ég meina ég kendi fólki fyrsta árið sem ég kendi þá var ég að kenna fólki sem var fætt 1989 það er bara ekkert að sama fólk sem var fætt 2009 þau bara lifa í allt veruleika og þannig að nú er ég að kenna í rauninni annarri kynslóð nemenda og ég er orðin eins og ég er orðin eldri en mömmur og pappar þeirra einu sinni þegar ég var að byrja þá var ég bara svona aðeins eldri en þau og mér finnst þetta rosa mikið vera börnum vina núna já, pabbi minn var með þér í skóla já. Mamma mín þekkir þig og ég bara hvað svo segja sumir já, býttu bara, svo verður þetta amman og afinn ég ætlaði einmitt að fara að segja það er alveg trikkið eldast í þessu starfi líka af því að þeim finnst við svo oft vera bara svona obsolít, ég hef fengið að heyra það bara, ég veit ekkert hvað þú ert bara einhverju kynslu sem veit ekkert hvað kynlíf er í dag og ég svona, það er bara eins og ég bara hef einhvern skilning á nútímanum það var einn mjög hissaðan daginn bara hlustar þú á hip-hop það grínast, ég er Gen X ílinn við byggum þetta til við fundum þetta nei en þetta er dásalega starf og það er ofsalega gaman og gefandi líka einmitt að vera með alltaf þessum aldurshópi af því að ég veit bara hvað er í gangi hjá aldurshópi sem annars hefði engin samskipti við ég myndi ekki hafa nein einsýn í þeirra veruleika líka þau eru í bublu þau eru í og þessi bubla er einhvern veginn og hún er ekki aðgengileg grunnskóla krökkum hún er heldur ekki aðgengileg fullorðnum já og við fáum að sjá inn í þeirra en þau fá líka að kynnast okkur á annan hátt en þau kannski kynnast fullorðna fólkinu svona í fjölskyldunni þannig að og samtal á milli kynslóða er svo mikilvægt og ég held að það sé rosalega mikilvægt einmitt að því að maður hugsa stundum bara hvað er að gera hérna, hvað er nám, hvað er skóli hvað átt að vera til hvers eru við hérna hvað snýst þetta djobb og ég held að ef maður fer alveg onni kjölinn grunninn á þessu burtséð frá öllum styttingum og öllu þá er þetta það að við erum að tala saman og við erum að byggja brúa milli kynslóða, milli þjóðfélagshópa og milli faga, þau eru að sjá mismunandi leiðir til að sjá
lífið, þú ert að skoða lífið út frá líffræði, út frá starffræði, út frá dönsku, út frá félagsfræði, út frá kynjafræði, út frá njálu, skilur allt þetta. Þetta bara tól til þess að vera manneskja og finna þína leið og ég held til dæmis sko það bara að það sé til samtal á milli kynslóða og ekki síst núna þegar það eru þegar þessar rosalega breytingar eru búin að vera og við erum öll einhvers staðar út á einhverjum klikkuðum rúmsjó í einhverjum fáranlegum veruleika í dag. Við erum í fáranlegum veruleika. Við þurfum að geta bara aðeins sest saman niður og bara, já, krakkar, ok. Þú veist, hvert erum við að fara, hvað erum við að gera hérna? Núna er uppgangur, hvað er í fokkum gangi? Já, og bara við erum samferða hérna. Við erum að gera þessu skeri. Þjóðamorði í símanuðinum og svona sko. Já, og bara við þurfum að geta, og þau þurfum að fatta að við séum. Þau eru samt alveg merkilega ekki meðvituð hvað er að gerast í heiminum. Nei, og þess vegna þurfum að geta sest niður og bara, ok, við sjáum heiminn svona, þið sjáum svona, við erum bara samt öll hérna saman á þessu litla skipi hérna. Bara, við verðum að heyra hvert annað. Er þetta ekki líka kannski spurning sko, því að nú eru þið náttúrulega að taka við krökkunum úr grunnskólanum? Já. Er eitthvað samtal á milli til dæmis framhaldsskólans og grunnskólans? Því nú erum við að tala að því að þetta er náttúrulega eitthvað sem ætti kannski að vera meira svona samstarf því að við erum að tala samfélagsbreytingarnar. Það er náttúrulega eiga sér stað náttúrulega í grunnskólanum, ég er ekki að segja grunnskólanum að kenna en þú veist, það er náttúrulega fyrsta stigið sem þarf að taka á þessum samfélagsbreytingum. Það er allt og lítið og svo náttúrulega Ég finnst bara að þau ættu að kunna á Office-pakkan þegar þau eru 12 ára, skilur við. Ég er að bilast á því hvað ég kunna lítið. En það er til dæmis eitt, sko, framhaldsskólinn er rosalega mikið eiland sem að hefur náttúrulega með það að gera, við erum ríkisstofnun og hitt er sveitafélögin. Svo er komið til dæmis eins og hérna farsældin. Farsældin, alveg bara farsæld og rosa farsæld og við höfum að fylgja og öll kerfin er að tala saman og rosa gott plan. Frábært bréfsefni sem hefur verið að handla. Það er ekki samtal þarna, það er ekki flæði á milli skólastega upp í, þau koma algjörlega blanko upp í framhaldsskólan sem getur haft kost og galla. Við erum ekkert með eitthvað fleiri starfsmenn eða einhvern pening í þetta farsældadæmi. Það er, þú veist, hvernig er að gefa þeim einhvern meiri stuðning ef við höfum ekki fleira starfsfólk eða fleiri úrræði. Við höfum það ekki neitt. Það hljómar svo vel á blaði, nú ætlum að grípa öll börnin og eitthvað. Með hverju? Ég er ennþá bara með 30 manns, ég meina hvernig ég verið eitthvað að grípa í einhverju farsældar bla. Það er svona háf. Já, bara Já, og líka bara þá þurfum við að hafa tíma til að kynnast þeim, þú veist, og maður gerir það, en þú veist, það tekur rosalangan tíma og maður er ekkert að fá einhverja innsýn í þeirra hérna til, sko, persónu, þú veist, auðvitað kynnist maður sumum nemyndum vel, en ekki nærið í öllum. Nei, og svo er alls konar, bara elsku krakkar svo margt í gangi hjá þeim og svo bara allt í einu fattar maður þegar þessi er bara rétt að fara, það er bara eitthvað hræðilegt ástand heima og þú ert bara, þú veist ekkert það og þú veist ekkert hvað að gera og svo hefur þú samband við, þú veist, námsráðgjafana eða sálfræðinginn eitthvað í skólanum og þú veist, það er allir að drukkna. Þetta var falleg hugmynd en þetta gengur ekkert upp nema að komi fólk og peningur og nei, við skulum bara kötta niður hérna peningana til framhaldsskólans og það vantar allt. En svo er líka þetta sko eins og þetta með skólan aðgreiningar að hérna að rosa mikið að krökkum, þú veist, ég myndi vilja frekar að þau væru með greiningar að það lægi, þú veist, mér finnst þetta ekki mér finnst þetta verið einhvern veginn svo algjörlega öfugt við eins og hvernig það verið að lýsa þessu af einhverjum framáköllum og fólki í samfélagi, þú veist, til dæmis eins og menntamálráðherra, eins og þetta sé ykkur svona greiðlegt. Sko krakkarnir með greiningarnar, þau þekkja sínar takmarkanir og kunna miklu betur á sig. Já, og þessi svona, ég þekki þetta ekki nóg vel fyrst mér. Og hérna, og þau sem eru með engar greiningar og eru, þú veist, bara svona clean á pappír, þar er oft miklu, mér finnst ég verið að takast á við langmestan vanda þar. Þannig að þau vandamál fara kannski undir radarinn ef það er einhver... Undir radarinn, eða það bara ekkert verið að gera í því, eða einhver annar á að hugsa um það, þú veist, enginn veit, eða bara allt í einu blossaði upp núna, þú veist, enginn veit hvað það er. En sko krakkarnir sem eru með skilgreind, þú veist, eru með lesblindu, þú veist, þau eru með skilgreind hjálpartæki til þess að díla við það og þú veist, og þá má grípa maður til þeirra og þau eru oft bara miklu meðvitaðir kunna betra á sig og bara eru í betri tengslum við sig sjálf. Á meðan krakkar sem hafa aldrei fengið neinar greiningar og aldrei verið í neinum sálfræðingum eru bara alveg einhvern veginn miklu og eru bara oft miklu meira krefjandi og erfiðar að eiga við. Þannig að ég er ekki að segja all börn að fara til sálfræðings, en ég bara tala um Ég held allir að fara til sálfræðings. Já, en þú veist, en hérna, pointið er kannski helst að við þurfum miklu frekar að nemendur svona hvíli vel í sér og hérna og séu bara þekki sig og það er kannski
og mér finnst rosalega mikil munur á krökkum og þau sem eru meðvituð sig, sem eru eiginlega fleiri en færri, þau svolítið svona nenni ekki að díla við þau hin sem eru svolítið meira clueless og svo á móti eru fyrirferða meiri. Ég held að þetta líka bara að senda alla krakka aftur í sveit, af því að sveitakrakkar eru bestir. Sveitakrakkar eru gegn. Þau eru svo skemmtileg. Þau sem eru kunnu staðháttum og hafa bara setið greinilega og borða kleinur með fullorðnu fólki. Já, þau eru best. Maður þekkir þau af löngu færi. Við köllum þetta alltaf, þú veist, já, hann kann að tala við fullorðna. Þetta er börn sem eiga gamla foreldra. Já, þau eru sveitabörn, gamlu foreldrabörnin, getur verið það dásanlegt. Fólk á að eignast börn seint og senda þau í sveit, þá verður þetta allt í lagi. En það er náttúrulega, en það er samt sagt þú segir, þú veist, maður væri ekki að þessu, þau væri ekki svona ógeðslega skemmtileg og það væri ekki svona gaman að vera með þeim og þóttum að sé sko bara búin á því alltaf eftir vinnu og allt þetta, þá er það samt, þú veist, að það er svo mikils virði að einhvern veginn að þau fái og þú veist, það sem er kannski erfiðast finnst mér í starfi, alltaf mjög margt alls konar erfitt, en mér finnst eiginlega erfiðast þegar ég er einhvern veginn upplifa að kerfi sé að bregðast þeim og þau einhvern veginn þau fá ekki að einhvern veginn svona námsmaksa bara segi gegnum þetta, þú veist, þau fá ekki einhvern veginn allt sem þau eiga skilið að fá eins og til dæmis, af hverju eru þau ekki að fá betri kennslu í ensku, dönsku og þau eiga rétt á til dæmis staðnámi af því að það er svo mikið nám af því að það er svo mikið verið að henda fólki í alls konar fjarnám. Já, það er ekki svo mikið hjá okkur. Nei. Eru þið með fjarnám í skólanum? Nei, en krakkar eru sendir bara út um all land í fjarnám rosalega mikið til að fylla upp í. Já, þetta er líka oft list til þess að ná útskriftarréttin tíma. Já, og sko það er þetta með sko fjarnámi, þau eiga rétt á því að vera í staðnámi. Það er svo mikið líka. Já, skóli. En mér finnst líka bara með taka þessa 3 ára pressu af þeim. Já, fyrir þetta það var náttúrulega líka, því við verðum náttúrulega að fara að slíta þessu bráðum svo við verðum ekki hérna í allan dag. Nei, já, en PS, það eru ekki margir menntaskólakennarar með 1,5 á mánuði. Ég ætla bara að segja það, við erum ekki í þess að þetta er svo vel launað. Mítanum þessi hái laun er ekki... Já, ég menna það er fólk sem er með þannig laun er með gríðarlega yfirvinnu. Já, og kvöldnám í iðnámi, þetta er iðnám og fjarnám og með ógísla mikið í gangi, sko. Það er ekki standard bóknámskennari í dagvinnu. Það er bara ekki það. Já, svo hef ég náttúrulega heyrt líka því að eins og þeir náttúrulega eru búin að vera að lýsa með þetta, þú veist, þessar samfélagsbreytingar og allt þetta aukast sem við þurfum að gera, að það er náttúrulega líka það eins og öll greiningavinna sem að börn fari í gegnum, þetta hefur lent á til dæmis umsjónarkennurum að þurfa að fylla út greiningalista og alls konar, akkurat, og þetta er náttúrulega eitthvað sem hefur ekkert tekið inn í og námsefnisgerð, þannig að það er rosalega margt svona ósýnilegt sem að kannski hefur verið lagt á kennara á öllum skólastigum. En það var eitt í viðbót sem ég langaði aðeins að nefna með styttinguna, að þetta var náttúrulega eitthvað sem að allir höfðu áhyggjur af þegar hún fór í, þetta var náttúrulega bara þessu var þvingað í gegn eiginlega án þess að hlusta á samráð og áhyggjuraddir og allt það. En það er náttúrulega, þetta hefur náttúrulega siktað út náttúrulega þá nemendur sem að bara eiga erfiðara með að fóta sig í námi. Til dæmis krakkar með erlendan bakgrunn sem ekki hafa íslensku á heimilinu. Mikið dropout þar, sko. Það er brottfallið. Það er rosalega sorglegt að því að þetta er einmitt sko svo mikill mannauður sem að við erum að missa út úr höndunum. Já, einmitt. Bara klúður, sko. Og hefur engin ekkert viðbragð. Nei. Eru þið Ísan skóli? Ekki ennþá, það er svona, nei, það er alltaf fáir og það er samt, það er komið á borðið, á teikniborðið, en það ég menna. En það er, þú veist, eins og Fjölbraut Ármálari gerir geggjaða hluti og FB líka og fleiri skólar. Já, tækniskólinn, ég veit það. En þau eru bara ekki að ná að sinna öllum sem að þurfa, af því að það vantar meira pláss. Já, og svo er líka annað sem að ég var að spjalla eitthvað daginn við einhvern sem er að kenna Ísan og íslensku sem annað mál. Ísat. Ísan. Stundum er að kalla Ísat sem annað tungumál eða annað, eða stundum Ísan, allavega. Og það sem ég fattaði ekki er, þegar við erum venjulega með, þú veist, það er þessi 28, þessi viðmiðun, þegar þú ert að kenna tungumál,
þú þarft að vera með minni hópa og þá færðu greitt miklu minna. Það er ekkert hægt. Þetta er ekki nám sem þú getur, þetta er allt öðruvísi fyrir okkur þegar við erum að kenna sem í kjaftafag á íslensku. Þannig að það er svona önnur stemming sko, en þegar þú ert með að kenna einhverjum bara drullu erfitt tungumál á Þú getur líka verið með einn nema sem er að koma kannski frá Kaupmannahöfn og einn sem er að koma úr flóttamannabúðum í Sýrlandi og hefur bara ekki verið í skóla síðan bara aldrei. Þú getur ekkert eitthvað, það er ekkert lítið álag, sko. Og svo bara, sko, það er aðeins auðveldara að læra íslensku að tala dönsku heldur en þýsku eða eitthvað. Já, akkurat. Og fyrir utan það, þú veist, okkar kerfi er náttúrulega vestrænt. Þannig að þau sem kom úr vestrænu kerfi, þau skilja til hvers réttlastaðum og kunna að fóta sig inn í okkar kerfi. Þannig að það er rosalega margt sem að þú veist þarf að hugsa og krakka með tráma og stríði skilur og fátækt bara erfiðara fyrir þau að læra þannig að en svo er bara að því ég kem stundum upp í fjölbreytti Ármúla það geggja að koma þarna inn bara ótrúlega fjölbreytt og þú veist og líka bara alls konar fólk og þetta er bara eins og að vera bara þú veist niður í bæ eða eitthvað af því það er líka þú veist fullorðna fólk í heilbrigðisskólanum og svo náttúrulega rosa flottar starfsbraut þarna og og bara þú veist og bara mismunandi hópar eftir mismunandi þörfum þannig að þú veist það er gríðarleg breidd þannig að en þú veist og þetta er bara mér finnst þetta bara að vera aðdáunarvert skólasamfélag þannig að og eitthvað sem að sko bara krefst hugrekis og bara en vilja til þess að byggja upp og ég meina en er svo gott fyrir alla einmitt að vera ekki í svo einsleita samfélagi akkurat þar sem allir eru einhvern veginn eins á sama aldri og með sömu getu og eitthvað og líka sko einmitt þess að þú veist þetta að draga úr þessari 30 ára pressu og bara þú veist hvernig ættir að hafa þessar hluti en alveg svo þú getur verið með sko iðnnámið sem eru 4 ár þá ætti maður að geta haft brautir sem eru 4 ár já, einmitt bara akkur ekki en ég held að sé algjört grundvallaratriði bara að það þarf að endurskoða námskrána út frá nútíma standard það þarf að setja pening í skólakerfið í framhaldsskólan það þarf að setja pening í námsefnisgerð fyrir framhaldsskóla og við þurfum bara tíma og peninga og fólk til þess að gera eins vel og við getum að því að þetta er brjálæðislega mikilvægt skólastig og við erum að missa allt og marga krakk út úr því þau eru á rosalega brothættum og flóknum og skemmtilegum stað í lífinu og við þurfum bara gott samfélag utan um þau þú veist, þau eru einmitt bara í svo ógeðslega miklu rugli að við þurfum að geta verið einhver höfn og viti og hreiður og bara og þau þurfa gott fólk í kringum sig og þú veist og það er líka bara það er gríðarlegur mannauður inn í framhaldsskólum að mjöna við erum með svo ólíkur bakgrunnur og ólík mentur og þú veist maður getur bara dottið inn í spjall hvað sem er á kaffistöðunni og maður er að grípa alls konar ég hef fengið krakka að læra af öðrum kennurum líka og svo situr maður stundum með krakka í fanginu sem vantar bara einhver fullorinn sjáu þau og þú sé bara einhver sem bara, þú veist, ber virðingu fyrir þeim með að hlæra brandaranum þeirra og tala við þau eins og jafningja þú veist, og bara fílar þau og það er náttúrulega mér finnst það náttúrulega, ég var aldrei að þessu ég fílaði þau ekki, ég fílaði mjög vel en þú veist, það er einhvern veginn þú veist, þessi leið einhvern veginn að vera í þeirra horni en þú veist að það sé einhvern veginn borin virðing fyrir því svona í einu stærra samfélagi og af stjórnvöldum það er einhvern veginn, þú veist, það er svona balans sem er stundum, þú veist, maður bara veist ekki hvað ég er að gera hérna með krakkanu þínum, skilur og þú veist, að því að stundum er maður bara, þú veist, og þau eru líka úlingar, þeim líður oft eins og þau séu bara í einhverjum, lífsaróðri, skilur hlutir eru mjög alltaf gerast í fyrsta sinn, tilfinningar og hormónin eru bara og bara rosa, og þú veist, og það gerast mjög alvarleg hlutir, bara það er bara ég er búin að droppa þessum, það er búin að útiloka þennan, það er mjög erfiðir félagslegir, þau eru rosalega grimm, þau eru grimm eins og börn. Plús interneti, sko. Plús interneti, og þau eru það svo stutt sem þau voru börn, og þau eru það náttúrulega ennþá í laglegum skilningi, en og þau eru, þú veist, þau skortir ennþá, þú veist, þessa mýkt, og þennan núansana, og þú veist, þau þurfa á okkur að halda, og það er gott að geta verið til staðar. Já, og við þurfum bara pening til að gera þetta vel. Takk fyrir, sendu okkur pening og tíma. Þetta eru frábæri lokaorð. Ég bara þakka ykkur alveg innilega fyrir þessa innsýn inn í
starf framhaldsskólakennara. Takk fyrir boðið. Og bara takk fyrir María Hjálm Týsdóttir og Helga Þórey, Önnu og Jónsdóttir. Já, takk. Vel gert, þú stóðst vel. Heru, þakka, þið líka. Takk fyrir, fáum við A+. Já. Frábært. Heyrðu, við ætlum að snúa okkur að einhverju allt öðru hér handan við hornið. Takk. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Komið bless og sæl. Í dag ætlum við að fjalla málefni sem ekkert sérstaklega skemmtilegt, ef við getum orðað þannig, en afar athyglisvert og kom ég reyndar á óvart þegar ég fór að skoða. Við ætlum að fjalla ofbeldi og það eru tölvöld margar birtingamyndir þess eins og kannski margir vita, en þó eru þær birtingamyndir mun fleiri heldur en ég hafði ímyndað mér. Og til þess að ræða þetta hef ég fengið Jenníu Kristínu Valberg sem teymistýra hjá Bjarkarhlíð. En það ekkert endilega allir sem vita hvað Bjarkarhlíð Þú mútti kannski segja okkur það svona til að byrja með. Já, takk fyrir. Bjarkarhlíð lágþröskuldaúrræði fyrir þolendur ofbeldis af öllum kynjum 18 ára eldri. Og að í því að vera lágþröskulda það þýðir að það kostar ekkert að koma, það þarf enga tilvísanir, það getur bara hver sem bóka tíma, annarkvort með því að hringja, senda tölvupóst eða bóka á netinu. Og við erum með samstarfsaðala í Bjarkarhlíð og erum hluta það sem kalla þolenda miðstöðar. Það þýðir að það eru fleiri en einn aðili sem veitir þjónustu innan veggja Bjarkarhlíðar undir markmið að hafa sem mesta þjónustu undir einu þaki. Og hjá okkur starfar eru ráðgjafar hjá Bjarkarhlíð, það eru 3 ráðgjafar í kjarnastarfsemi sem að taka á móti þolendum ofbeldis. Svo erum með 50% stöðu ráðgjafa sem að fara á Vesturland og Vestfirði, það samningu við félags- og húsnæðismarkaðsráðuneytið að sinna þjónustu við þolendur ofbeldis vegna þess að þeim ber skylda að veita möguleik á þjónustu óháð búsetu. Þannig að við höfum verið að fara á Vesturland og Vestfirði einu sinni í mánuði og veita þjónustu þar. Og svo eitt stöðugildi, vorum einmitt að fá núna áframhaldandi samning frá dómsmála og félagsmálaráðuneytinu að sinna þjónustu við þolendum mansals næstu 4 árin. Þið hafi verið að sinna því hingað til eða ekki? Jú, við vorum með 2 ára samning sem að ljúka og þar undan höfum við verið líklega í 3-4 ára sinna þessar þjónustu, þannig ég held að þetta verða komin 7. árið. Svo lögreglan höfuðborgarsvæðinu með viðveru í Bjarkarhlíð 5 daga vikunar. Það gríðarlega mikilvægt að geta veitt lágþröskulda þjónustu og að þolandi geti hitt lögreglu sem það ekki búning og spurt spurninga og fengi ráðgjöf og komið málum sínum í farveg. Margir þolendur eru kannski ekki tilbúnir að kæra en það hægt að gera áhættumat, það hægt að krækja upp númer, það hægt að skrá málin og hún getur tekið skýrslu í heimilisofbeldismálum og fyrndum kynferðisbrotamálum. Svo ráðgjafi frá kvennaatkvarðinu 3 daga viku og það út af því að flest máli sem koma til okkar varða ofbeldi í nánu sambandi, yfir 60%, bara tæp 70% þeirra. Stígamót líka aðeinslega Bjarkarhlíð og við byggjum brú á milli fyrir þolendur sem leita til okkar sem vilja þjónustu við þeim og svo kvennaráðgjafinn sem veitir lögfræðiráðgjöf einu sinni í viku í Bjarkarhlíð sem líka greiðarlega mikilvægt fyrir þolendur sem hafa oft fengið rangar eða missvísandi upplýsingar stöðu sína að geta fengið ráðgjöf og upplýsingar í rauninni réttindi sín og hvaða leiðir eru færar í þeim málum sem að þau þurfa að koma í farveg. Ég ætla einmitt að fara að spyrja þig þegar ég hlustaði á þig tala núna öll því úrræði sem að þarna hægt að finna. Af hverju fer fólk ekki bara beint til lögreglunar? Ég skil það núna, þetta eru eiginlega hálfgerð reglífa samtök yfir alls konar úrræði.
Já, og og við vitum það í tölfræðin okkar, við spyrjum að því hvort að þau hafi leitað til lögreglu áður en þau leituð til okkar og fæstir hafa gert það. Fæstir? Já, og vissulega eru líka mál sem að þú veist lögreglan og Reykjavíkurborg vinna saman að eins og saman gegn ofbeldi, að vissulega hafa þau mál líka komin til okkar að ráðgjafar sem eru á vegum félagsþjónustunnar eða barnaverndar hafa vísað til okkar líka, en þau sinna einnig þjónustu við þennan hóp. En flestir þeirra sem eru komið til okkar eru kannski að hugsa að fara úr ofbeldissambandi eða eru nýfarnir eða eru kannski að koma út af vanlíðan út af brotum sem hafa átt sér stað áður, eins og fyrndin kynferðisbrotum sem hafa kannski átt sér stað þegar einhver var barn eða ungmenni eða bara yngri og það var aldrei einhvern negin tími eða aðstæður til þess að koma því þann farveg sem þau vildu. Þannig að það eru alls konar mál sem að koma til okkar, bæði ný og gömul og og mikilvægt að það sé bara hægt að taka á móti öllum málum og við tökum aldrei stjórn að ef viðkomandi ennþá í ofbeldissambandi og ekki viss að vilja fara, þá erum við ekki að ýta fólk að fara, en við svona gefum upplýsingar og ráðgjöfu þetta bara, þú veist, þannig fólk átti sig á stöðu sinni og átti sig á því hvað það getur gert. Er einhver misskilningur hjá mörgum það bara yfir höfuð hvað ofbeldi? Já, og sérstaklega kannski þeir sem verða fyrir ofbeldi í nánu sambandi vegna þess að það svona ákveðin gasleysing sem á sér stað þar sem að þér kennt ofbeldi sem verður fyrir, þú veist, ég þarf að tala hátt út af því að þú skilur aldrei eða ég þarf að bæra í borð vegna þess að þú gerir aldrei það sem ég bið þig eða hvað sem er, því að gerandinn hann haga sér oft eins og þolandi í sambandinu og þolandinn upplifir bara mjög lengi að hann sé mjög ómögulegur og eigi bara mjög erfitt með að mæta þessum einstaklingi sem að líður greinlega svona svakalega illa með honum vegna þess að gerandinn hann gerir þetta í því að bæði setja reglur en líka einhvern veginn að láta þolandan svona ganga sína erinda og oft með mjög skaðlegum hætti. Nú eru í hugum margra ofbeldi bara hnefi á loft í andlitið en það eru margar tegundir ofbeldi, það eru andlegt ofbeldi, kynferðisofbeldi, stafrænt ofbeldi og fleira og fleira. Þetta er eitthvað sem að kannski ekki margir gera sig grein fyrir. Nei og ég myndi reglífin yfir þessu öllu er það sem við kallum nauðungarstjórn eða coercive control, þar sem að þegar er ofbeldi, þar sem er verið að nota eina eða fleiri birtingamyndir til þess að stjórna því hvernig þolandi kemur fram eða hvernig hann er og á hvernig hann á að vera, að það er það sem við kallum þessa nauðungarstjórnun og undir því, það samræmist auðvitað ekkert allir gerundum að beita líkamlega ofbeldi bara þannig að það sé sagt og margir halda þetta sé eitthvað línlegt ferli að þetta byrji sem andlegt og svo kannski smá fjárhagslegt og svo eitthvað kynferðislegt og svo líkamlegt og endi kirkingataki eða dauða. En þetta er auðvitað ekki þannig að gerandi getur náð fullkomnir stjórn með andlegu ofbeldi að ef hann nota bara það alvarlega birtingamyndir það sem er verið að hóta ógna annarkvort þolandanum sjálfum, börnum að segja gæludýrum eða hverju sem skiptir að máli, þá getur gerandi náð mjög mikilli stjórn og í rauninni valdið gríðarlega miklum tilfinningalegum skaða og ég held að fólk átti svo ofta ekki á því hvað tilfinningalegu skaði getur verið alvarlegur vegna þess að fólki hætti til að líta á alvarleika ofbeldis út frá einhverjum áverkum sem eru líkamlegir, beinbrot eða eitthvað slíkt. En tilfinningalegu skaði að það sem er búið að svipta þolandan sjálfsmynd sinni, ákvörðunarrétti og öryggi, að það sem að þolandi býr við krónískan ótta vegna þess að hann þarf að ganga á glerbrotum í rauninni alla daga, að það hefur segja þeir sem hafa upplifað bæði að þeir þolendur sem hafa upplifað bæði andlegt og líkamlegt ofbeldi, þeir segja að jafnvel þetta andlega sé mun verra og fólk er mun lengur að jafna sig á því vegna þess að þegar það er búið að svipta því sjálfsmyndinni þá er búið að svipta því ansi miklu. En hvað er algengt að fólk leiti til ykkar eða er það í upphafi eða þarf það að þola þetta líf mjög lengi áður en það leitar sér hjálpar?
og það allur gangur af því sem betur fyrir með aukin umræðu þá held ég að og nú hefur það ekkert endilega kannski verið rannsakað að tilfinningin minni að fólk að koma fyrr í staðin fyrir að þolandi séu koma eftir áratuga og stundum áratuga í mörgum fleirtölum ofbeldi, þá fólk jafnvel að koma eftir örfá ár jafnvel örfá mánuði og það gott að þegar að fólk farið að hlusta á viðvörunarbjöllurnar í þeirra kerfi og sem flóki vegna þess að gerandinn hann finnur leiðir til þess að í rauninni að fá þolandinn til þess að hunsa þær að þetta ekki rétt hjá, ég sagði þetta ekki, þú veist, þetta ekki svona, þú ert svo viðkvæm, þú ert ekki að lesa rétt í þetta, þú veist, að þú ert alltaf svona hinsegin og að vegna þess að flestir eru þannig að þeir vilja gera vel gagnvart öðrum og þeir vilja bæta sig í samskiptum. Þannig að gerandinn hann höfðar mjög mikið til þess að fá þolandan til þess að breyta sér til þess einhvern veginn að samræðsmarkmiðum gerandan sko. Hvernig það þegar að þetta fólk, mér heyrist nú öllu þetta séu nú í stórum meirihluta konur sem verða fyrir þessu bæði andlega og líkamlega ofbeldi, ég tala nú ekki kynferðislega ofbeldi. Þær vilja ekki kæra, segirðu stundum, og þá ekki erfitt fyrir ykkur að sjá þær fara aftur í sama ástand og jafnvel koma til ykkar síðar? Sko, tölfræðin segir að það tekur alltaf 7 skiptum að fara úr ofbeldissambandi. Þetta auðvitað flóki vegna þess að þetta svona ofbeldisringur sem rúlar, að það ekki alltaf vont ástand, þótt að sé kannski ekki alltaf gott. Eða þú veist að stundum aldrei gott en það kannski við svona þolanlegt. En það auðvitað að það byrjar svona og þú veist þolandi hann svolítið tíma átt að segja yfirleitt á þessum aðstæðum en að ég myndi kannski segja að það ekkert allir að fara kannski í óbreytt ástand þótt þau vilja ekki kæra. Það rosalega flókið að kæra, sérstaklega átt barn eða börn með gerandanum vegna þess að svo segir sýslumaður að þeir verið foreldrasamstarfi. Og þetta algjörlega skjön við í rauninni alla aðra þolendur ofbeldis að það aldrei sett krafa á aðra þolendur ofbeldis en þolendur ofbeldis nánu sambandi í að vera í samskiptum við gerendur sína. Þetta svolítið merkilegt. Það alveg galið. Umhugsunarvert. Já og það líka rannsóknir segja það að börn sem að búa við ofbeldi að hvort sem ofbeldi beinist beint gegn þeim eða ekki þá eru þau að verða fyrir áhrifum. Þannig að það hvergi annars staðar en ofbeldi nánu sambandi þar sem börn þurfa líka stöðugt að vera í samskiptum og búa jafnvel, þú veist, að vera í umgengni við ofbeldisfullt foreldri. Þannig að börn eru líka sett í þar aðstæður að jafnvel að vera í samskiptum með búa jafnvel með gerendur sínum sem mjög mikið umhugsunarefni og engir aðrir þolendur akkurat hafa þurfa að sinna þeim kröfum samfélagsins en það kannski einhver lamin illa út á götu og særist mikið og honum ekki gert að vera í sambandi við sín ofbeldismanna á einn eða annan hátt. Nei, og ef þú verður fyrir kynferðisbroti af hendi einhver sem ekki makiðinn eða þú veist og þú ert ekki barn eða ungmenn og þetta fjölskyldumeðlimur, þá þarftu heldur ekki að gera það. En þetta eitthvað sem þarf að laga? Auðvitað. Vegna þess að við sjáum auðvitað áfalla tengslin milli kynslóða, þau náttúrulega rúla stöðugt á meðan að það ekki í rauninni girt fyrir þetta gat að vegna þess að þegar þú setur barn til dæmis í umgengni við ofbeldisfullt foreldri þá verið að samþykkja hegðunina. Að það verið að segja að stjórnvöld og aðrir fullorðnir segja að þetta sé óhætt, að þetta sé í lagi að þannig að það verið rauninni afmá þá í rauninni ofbeldi sem að viðkomandi að upplifa. Og það að saman fullorðna þolendur að þegar þeir þurfa að vera í svo foreldrasamstarfi að það enginn sem styður þau í ofti mjög ótryggum aðstæðum þannig að það líka verið að segja við þau að þau þurfu bara svolítið að gera sig í brók og þola þetta, setja hausinn undir sig og halda áfram. Þannig að þolendur að fá mjög slæm skilaboð úr okkar kerfum og fá lítinn stuðning. Að vegna þess að gerendur það rosalega lítið sem stoppar þá annað en ef að þeir yrðu kærðir en tölfræðin segir okkur líka að flest þessir mál þeim vísa frá, þau fara ekkert alla leið og það mjög erfitt að fá fram sakfellingu
Geturðu skilgreint þennan hóp sem leitar til ykkar? Er þetta fólk sem hvað ég segja, illa statt fjárhagslega eða hverjar eru aðstæður þessa fólks? Eru þetta Íslendingar, erlendir einstaklingar? Þetta er bara fólk úr öllum stigum samfélagsins. Öllum stigum? Já, og þetta af miklu meira hluta konur og við vitum það að þetta ofbeldi innan sambandi og kynferðisofbeldi kynbundið ofbeldi í grunninn. Að því sögðu þá ætla ég að segja að það geta allir orðið fyrir ofbeldi og það geta allir beitt ofbeldi. Við fáum líka karlmenn sem verða fyrir ofbeldi hendi kvenna. Við fáum einstaklinga sem eru að koma út af gerandi að sama kyni. Þannig að það er enginn sem er óhulltur fyrir því að geta orðið fyrir ofbeldi. Þetta hefur ekkert með þjóðfélagsstöðu að gera? Nei, alls ekki. Við sjáum fólk nei, síður en svo. Í hugum margra þetta kannski fólk sem illa statt fjárhagslega eða... Tölfræðin okkar segir ár eftir ár að flestir sem leita til okkar með háskólamenntun. Flestir með háskólamenntun? Já, þannig ef það segir ekki eitthvað þá vegna þess að ofbeldi snýst ekki einhvers konar þetta er ekki eitthvað fólk, gerendur eða þolendur ekki eitthvað ef maður mötti segja lægri þjóðfélagsstigum en aðrir vegna þess að gerendur ganga hlutfallslega eru þeir bara tölvört margir með að við fjölda þolenda þó að vissulega séu fleiri þolendur en gerendur vegna þess að gerendur halda áfram að vera gerendur ef einn þolendi sleppur þá nær hann sér fljótlega í nýjan en fólk átta sig yfirleitt ekkert á því að þau eru að mæta gerendum hér alla daga vegna þess að gerendur eru bara það klárir í samskiptum líka og geta sent alls konar ábyrgðarhlutverkum og gert marga góða hluti jafnframt því að vera mjög slæmir einstaklingar heima fyrir. Jafnvel þekktir einstaklingar í samfélaginu og allavega. Fullt af þeim. Þannig að þetta snýst vald, þetta snýst valdbeitingu og þetta snýst í rauninni ákveð stigveldi innan heimilisins. Og þú getur verið einstaklingur í hvaða þjóðfélagstigi á ytra sviðinu til þess að geta beitt þessu ofbeldi á innra sviðinu. En þessir einstaklingar sem beita ofbeldi, hvort sem það nú andlegt, líkamlegt eða hvers konar ofbeldi, eitthvað sem sameinar þá? Ég meina, þetta svo fjarlægt okkur sem að þekkjum þetta ekki í huganum. Ég alltaf að reyna að finna einhverja samsömun með þessum hóp eða þetta bara tilvílan að kenta okkur menn fara allt í hennu að beita ofbeldi? Eitthvað af þeim eða? Nú er ekki sérfræðingur í því en ég er sérfræðingur í þolendum en það sem þeir hafa allir sammerkt það að taka ekki ábyrgð. Að þetta einstaklingar sem varpa yfirleitt frá sér ábyrgð, þeir varpa ábyrgðin yfir aðrir eiga að lyfta þeim upp og halda þeim góðum og þegar við heyrum frásagnir af gerendum þá mátti halda þeir væri allir skyldir, allir allist upp á sama heimilinu vegna þess að tilgangur og markmið þeirra er einhvern veginn alltaf það sama. Það er að fá þessa skýlausu hliðinni og oft aðdáun og svona lotningu frá þolandunum að þolandum þarf að raða markmiðum gerendas í fyrsta sæti. Oft á kostnað eigin velferðar og oftast. Þannig þeir eru með mjög svipað hegðun og þegar þú tekur til dæmis gerendur þá hafa þeir sér meira eins að milli kynja að ef það er kona sem gerandi þá er markmið og tilgangur yfirleitt það sami og er hjá geranda sem er kallkyns til dæmis ef við tökum þessi tvö kyn en að því sögðu þá er líka stigsmunur á því að þótt að því andlegt ofbeldi er mjög alvarlegt ofbeldi og við ég held að við áttum okkur engan veginn á því hvað það er gríðarlega skaðlegt. En þar geta öll kyn verið jafn... Það er líka svo falið, það sér ekkert á þolandanum. Akkurat. Ekki nema það verður náttúrulega einangrun og annað sem að fylgir þessu, og það getur verið breytt viðhorf og fas, það getur verið alls konar sem að þolandi, hann getur breyst, en fólki í kringum einstaklingi þarf að vera svolítið meðvitað það að af hverju ert að draga svona mikið til hlés, af hverju ert að haga þér
eða klæða þig eða gera eitthvað öðru sem heldur hún gerðir áður og annað, þannig að það alltaf fullt af merkjum ef að þú ert tilbúin að opna augun og sjá þau. Talaður einangrun, það partur af ofbeldinu að einangra manneskjuna frá sínum nánustu og vinum? Já, og það líka svo lúmst vegna þess að ég myndi kannski ekki segja við þig að þú mátt ekki fara og hitta þennan eða hinn, en aftur á myndi ég reyna að fýlustjórna þér út úr því. Þannig þú myndi kannski segja ég ætla að fara á morgun og hitta vinkonu og ég myndi segja ok. Svo myndi þú veist, í kvöld þá myndi ég segja, herði já, þú veist, eigum við að horfa á mynd á morgun og þú myndi minna mig á, nei, ég ætla að fara að hitta vinkonu. Þá myndi ég, já. Og þá myndir þú kannski hugsa, betur, ég var búin að segja þér það, þú veist, manstu ekki? Þá myndi ég kannski svara fálega, jú, gerðu það bara. Og svo myndi ég kannski ekki tala við það sem eftir kvöldsins, svo myndi ég kannski voru búin að ákveða að þú veist, eitthvað daginn eftir og ég myndi bara hunsa það eða láta sem ég myndi það ekki og ég myndi í rauninni svolítið bara með minni hegðun gera þér það svolítið erfitt að fara. Þú myndi fá samviskupið, þú myndi kannski mögulega hætta við að fara en ég bannaði þér það, þú veist, ég var ekki að banna þér það. Og þannig að þú myndir segja, þú veist, öðrum, ég tók ákvörðun að fara ekki þegar í rauninni ég fýlustjórnaði úr því að fara. Fýlustjórnun að vera bara í fýlu? Já, og en líka kannski, þú veist, ég gæti líka sagt eitthvað ljótt við þig, þú veist, alltaf að fara, bara, þú veist, viltu ekki bara byrja með vinkonniðinni frekar en mér vegna þess að þú veist að þú ert svo mikið með henni hvort þið fattur þú veist, þannig ég myndi svona að reyna að nota að það er auðvitað mismunandi leiðir að mismunandi manneskjum hvernig ég myndi beita mér sérstaklega. Einmitt. Mér langar að spyrja þig aðeins konur af erlendu bergi eða karlmenn af erlendu bergi brotin. Hvað það allavega ég hef heyrt að það væri einhver aukning á ofbeldi í garð þessa fólks. Það er alltaf ákveðin svona sko eftir því sem hefur fleiri svona mismunabreitur út frá ákveðnu normi í samfélagi að vera hvít íslensk kona til dæmis eða hvítur íslensku karlmaður þá ertu svona að öllu jöfnu kannski sterkari heldur en margir aðrir. Ef þú ert kona eða maður af erlendum uppruna þá er kona eða maður sem er frá Norðurlöndunum sterkari heldur en aðrir innan Evrópu og svo ef við tökum Evrópu þá væri einstaklingur sem er frá Austur-Evrópu í viðkomandi stöðu heldur en frá Vestur-Evrópu og ef þú ert einstaklingur utan EES þá ertu viðkomandi stöðu heldur en þeir sem eru innan EES og ef þú talar hvorki ensku eða íslensku og ert frá landi utan EES og segjum að trúarbrögðin sé frábrugðin trúarbrögðum í landinu sem það byrði þá ertu í verri stöðu. Ef þú ert fátæk sem þú ert mjög líklega miðað við aðra vegna þess að þú ert ekki að fá sömu laun út frá stöðinni, þá ertu viðkvæmri stöðu, ert fötluð, þá ertu ennþá viðkvæmri stöðu, þannig ég get haldið endalaust áfram. Þá langar mig að spyrja, er ekki erfitt að ná til þessar kvenna, vita þér af þessum úrræðum? Alls ekki allar og þetta auðvitað, og við erum hlutvarslega ekki að fá nægilega mikið af konum erlendum uppruna. Flestir sem leita til okkar eru hvítar íslenska konur. Næstkoma myndi ég halda íslenskar, í rauninu íslensk-pólskar konur. Konur sem eru upprunnar Pólandi með íslenska ríkisborgararétt. Og svo getum við bara svona í rauninni bara ef við skoðum bara þú veist, ef við bara myndum krefja bara þjóðfélagsgerðina þá við erum að fá mest í aldursóknum 30-40, svo er það 18-30 og svo erum við að fá 40-50 og svo minnkar það aðeins eftir því sem það eldist. Og Gerendurnir eru bæði frá sama landi og þólandin og íslenskir. Já. Já, allum gangur á þessu. En ég sé það að það eru fleiri birtingamyndir á ofbeldis, eins og til dæmis eldirhellar. Ég get ímyndað mér að oft beri á slíku ofbeldi eftir að manneskjan er búin að slíta sig frá ofbeldismanninu. Algjörlega og þetta er eina af 3 hættulegustu birtingamyndunum sem við skoðum til alvarleika hvað getur gerst eftir skilnað að oft kemur þetta kjölfar auðvitað gríðarlegs eftirlits innan sambandsins það sem að viðkomandi þarf alltaf að gera grein fyrir ferður sínum með hverjum hún er þú veist og og hvað hann ætlar að gera og allt þetta og oft er þetta
kannski tengt því að þú veist að viðkomandi hefur haft aðgang að samfélagsmiðlum eða bara, já, þú veist, tölvupóstum eða eitthvað hjá þólandanum, hvort sem það er með eða án vitnesku þólandans. En eftirhella hegðun og sérstaklega eftir skilnað mjög alvarleg hegðun og ég held að fólk átti sig yfirleitt ekki á því hversu alvarlegt það vegna þess að ef fólk með þessa þráhyggju þá það svolítið að segja ég ætla ekki að sleppa, ég tek ekki nei sem svari. Það að viðkomandi sé búin að taka ákvörðunum að slíta sambandi við mig ekki nóg, ég ætla ekki að lúta því. Að þannig ég ætla að fylgjast með, ég ætla að aðtuga og þú veist og auðvitað svona aðaltilgangurinn að aðtuga hvort að þessi fyrrverandi maki séu þá komin í nýtt samband vegna þess að afbrýðisemi svona ef við tökum 2 burðaverki ofbeldissambands svona 2 grískar súlur sem halda sambandinu uppi, þá heitir önnur súlan afbrýðisemi og hin heitir hollusta. Það að sína hollustu umfram allt í sambandinu við gerandan og að gerandi notar afbrýðisemi sem stjórntæki í því hvernig hann kemur fram. Og út af því að gerendur líta á þolendur sem eignir fremur manneskjur, þeir eiga manneskjuna að þá má engin annar fá manneskjuna. Þannig að eftirhegðun getur verið gríðarlega hættuleg ef að gerandi fær þá grill í hausinn að þolandi sé mögulega byrjaður öðru sambandi og jafnvel ef þolandi byrjaður öðru sambandi vegna þess að það má, ef þú ert búin að slíta einu sambandi þá máttu fara í annað. En þarna getur þessi einstaklingur orðið gríðarlega hættulegur. Og í talningum ef það hafa verið saga kynferðislegt ofbeldi í sambandinu og kynferðislegt ofbeldi getur verið mjög falið vegna þess að kynferðislegt ofbeldi getur verið hluti af fýlustjórnun. Það að þolandi gefi eftir mögulega kynlíf eða ykkur mörk í kynlífi til þess að halda gerandanum góðum, til þess að geta fengið að sofa, til þess að vera ekki haldið vakandi kannski ásakaður að fyrst að ég vil ekki kynlíf núna, þá hljóti ég nú að vera að sofa hjá okkur öðrum og ég þarf einhvern veginn að eyða mörgum klukkutímum í nóttinni að samfara viðkomandi að ég svo sannlega ekki að sofa hjá okkur öðrum en það væri líklega of uppgefin til þess að því að það mjög erfitt að vera í ofbeldissambandi. Þannig að en ef að þolandi gefur eftir sem að þvinga samþykki auðvitað ekki samþykki en ef að þolandi gefur eftir þá myndi hann mjög líklega kannski ekki sjá það sem ofbeldi vegna þess að hann í svo miklu ofbeldi hvort það að hann búin að missa svolítið áttir. Þannig að það margir þolendur í ofbeldissambandi og átta sig ekki á því að þeir jafnvel að verða fyrir miklu kynferðislega ofbeldi og við spurjum yfirleitt þú veist þegar við förum yfir þessar birtingamyndir þegar að fólk að koma fyrsta skipti og við spurjum hefur þú upplifað kynferðislegt ofbeldi og margir segir bara nei og þá segir við okkur frábært þannig að þú getur alltaf sagt nei við kynlífi og þá bara nei, það ekki hægt að þannig að það eru margir sem átta sig ekki á þessu að það að nösu að pressa sem gerendur gera oft eða að gerendur bara eitthvað búin að setja inn reglu. Það bara regla að það kynlíf á löngu, þú veist, margra daga millibili eða hverjum degi og það bara krafa það að þú sem maki átt að uppfylla þetta sem auðvitað og margir þolendur átt að sig eins og á því að það ekki eins og skylda að sofa hjá í sambandi. Þú sefur hjá að þið langar að sofa hjá en þú veist, og kynlíf bara hluta nánd sem á ekki að vera sett á sem einhvers konar skylda eða krafa eða ég hrættum að ég verði fyrir öðru ofbeldi ef ég neita þessu þannig að það mjög óljós mörk oft á tíðum. Þetta eitthvað sem að þið farið vel yfir með skjólstæðingum ykkar. Já, og vakna upp við að sé verið að hafa samræði við þið auðvitað ekki kynlíf, það nauðgun. Þannig við þurfum að fara í gegnum auðvitað þetta allt saman og það auðvitað mjög sárt og erfitt fyrir marga átt að segja því að það sem þú hélt kannski að sambandi væri gott og þið væri að ná saman að það væri rauninni mjög mikið ofbeldi þar líka. Og það oft óumbeðna kyrkingar og það annað, og þú veist, alls konar ofbeldi sem að verða líka innan kynferðislega ofbeldisins. En þar sem eftirhegðun og kynferðislegt ofbeldi og þú sér að það getur verið mjög dulið og kyrkingatök. Hvort sem það hluti af kynlífinu, þetta kynferðisofbeldi þar, eða sem hluti af líkamlega ofbeldi að það verði þá frekar í aðstæðan þar sem hann reiður og beitir líkamlega ofbeldi sem kyrkingu, að þegar þessi 3 þættir koma saman þá það þættir sem hafa alltaf verið til staðar þegar að gerandi hefur tekið líf þolanda, samkvæmt erlendur rannsóknir sem við lítum mikið til, sem hefur verið
þetta bresk rannsókn sem að tók til mörg 100 mála sem voru rannsökuð og til þess að reyna að sjá eitthvað svona mynstur í því hvenar þolandi í hættustatur og árið 2025 voru 40 einstaklingar sem leituðu til okkar sem hafðu greindu frá þessum 3 birtingamyndum ofbeldis, 35 árið þar á undan. Og notabenni við spurjum ekki alveg alla út í svona djúpt í fyrsta viðtali vegna þess að stundum ertu bara þolandinn bara ekki tilbúin til þess og þannig að þetta alltaf mat, þannig að þú veist, við getum alveg gert okkur hugulund að það sé mun fleiri einstaklingar, konur á Íslandi sem hafa verið þessari alvarlegur stöðu. Og það er líka algengur misskilningur í því að þau mál sem enda með dauðsfalli, að gerandi tekur líf þolanda, að það hafi alltaf verið saga líkamlegt ofbeldi. Vegna þess að oft verið að beita líkamlegt ofbeldi í fyrsta skipti þegar gerandi tekur líf þolandans. Já, þú talar eldihrelli sem alvarlegt dæmi, eða alvarlegan hlut. Alvarleg birtingarmynd, já. Hvað gerir fólk, hvað gera eldihrellinir? Hanga þeir fyrir utan hús viðkomandi eða forvitnast á netinu? Þeir þurfa ekki mikið að hanga út við húsvegn núna út á tækninni, en þeir gera það svo sannarlega líka í einhverjum tilvikum. En núna til dæmis bara mjög auðvelt að spekla síma, þeir komast kannski yfir netfangið þitt og það svona kjarnin að því að komast inn á samfélagsmiðlana þína og þóttu breytir lykilorða samfélagsmiðlum þá yfirleitt það staðfest í tölvupósti. Þannig ef þeir eru með tölvupóstinn þinn þá þarf að byrja þar að skipta lykilorð þar. Það mjög mikilvægt að skoða símtækin sín og ef það einhver app sem þú kannast ekki við, Bjarkarhlíð með svona þjónustu að þú getur komið og aðtókvart sé verið að spekla símaðinn, sé verið svona að senda upplýsingar af þínu símtæki yfir á önnur símtæki það hvað aðgerðir þú ert í, til dæmis að skila búið annað þannig að við erum með það sem kallar svona anti-spyware tracker, þannig að við sjáum hvort að sé vegna þess að þessi þessir móttakarar fyrir þessi anti-spyware upp, þau fara á ákveðna staði og þetta svona eins og línuritt, þannig við sjáum að það skorar hátt til dæmis, þá eitthvað kannski grunnsamlegt að ferðin, þannig að einstaklingar sem og við getum ekkert endilega sér hvað það en það þá hægt að leggja það fram sem gagn til lögreglu, hvað sem kærir eða bókar og mikilvægt líka að þegar það verið að gera áhættumat að lögreglan hafi upplýsingar þetta. Það auðvitað hægt að setja bara AirTags í bílinni og svo eru náttúrulega margir bílar sem eru bara með appi og menn hafi jafnvel verið að stunda það að hala niður rúður í þessum öppum á nóttinu og láta fenna regnin í bílana eða opna skotti eða hvaðina og þannig að þeir reyna náttúrulega að minna á sig eins mikið og þeir geta. Ef þú lokar fyrir það allir samfélagsmiðlum þá senda þið bara 1 krónu í aurappinu og þá poppa myndanafnina upp á símtækinu þínu. Þannig að þeir finna alla mögulegar og ómögulegar leiðir og eru alltaf allan 4, 5, 6 skrefum undan öllum hinum. Það sé hættum að það sé ekki allir sem vita þetta. Þetta bara eins og að við erum með tyggjó í hárunu. Þetta bara verður flektar og erfiðar og þannig að þú klippir þetta úr. En það þetta að þegar að það eitthvað grunur það sé verið að fylgjast með, að þá bara mjög mikilvægt að koma og tala við eitthvað sem að styðja við þolendur í þessari stöðu. Það hægt að tala við lögreglu í Bjarkarhlíð án þess að opna eða stofna mál. Það hægt að fá ráðleggingar annað og svona bara, þú veist, upplýsingar hvað hægt að gera. Lögreglunni í Bjarkarhlíð mikið að krækja upp númer sem þýðir það að símanúmerið í rauninu fyrir vöktun, þannig ef að þú og margir aðrir hringja í neyðarlínuna þá fer þitt númer fyrst í gegn, það stoppar ekki á neyðarverði, færist strax niður á fjarskiptamiðstöð lögreglunar, þar kemur fram bókunin sem þú hafði gert hjá lögreglunni, þannig að viðbragð lögreglun getur verið í samræmi við það. Og jafnvel þótt að síminn sé tekin að þér og þú getur ekki sagt margt. En það hefur stundu verið talað nálgunarbann, hvað það? Nálgunarbann úrræði sem að því miður hefur verið allt og lítið beitt. Það eitt úrræði sem til aðeins sem hefur verið reynt að undan því og sem hefur oft verið lagt til, eða það hefur svolítið verið lagt til grundvallar að það sé reynt fyrst sem að kalla selfhásleiðin.
Það þýðir það að þegar að menn hafa einmitt ekki geta látið að þessari ofbeldishegðun og eftirliti og eftirhella hegðun, að þá gera þeir samkomulega við lögregluna það að láta viðkomandi vera, skrifa undir það, en svo oftast láta þeir viðkomandi ekkert vera. Og það eru engar aðrar afleiðingar eftir þess að bróta þessari selvfóðsleið annað en það hægt að sækja nálgunarbann. Það erfitt að fá nálgunarbann? Já, það hefur þótt mjög íþyngjandi fyrir gerendur að þurfa hægt að áreita þolendur. Þannig að Þótti íþyngjandi fyrir gerendur að hætta að áreita þolendur. Þetta hljómar mjög einkennilega. Já, en þetta er staðan. Að það hefur meira verið litið til þess að þetta sé brot á friðhelgi gerandans heldur að sé verið að reyna að tryggja öryggi þolandans. En núna þetta verið að það verður spennandi bara að sjá hvað breytingarna sem eru fyrirhugað núna, hvað þær gera. En þetta hefur verið bara ótrúlega flókið því vegna þess að svo hafa þessi gerendur það þarf dómsúrskurð til þess að fá nálgunarbann. Lögreglan í Bjarkarhlíð getur sótt nálgunarbannið og dómari þarf að svara innan sólarhrings. Og segjum sér svo að við komum til fái nálgunarbannið en er samt, surprise, með sameiginlega forsjáði yfir ykkur barni og er með umgengnissamning. Þannig að ef við komum til kemur kannski bara í leikskóla og hann er með sameiginlega forsjáð, þá getur enginn á leikskólanum bannað hann að vera þar. En svo kemur kannski þolandun allar að sækja barnið, gerandinn á bílaplaninu og þá getur við sagt hvort braut gegn nálgunarbanninu. Mjög líklega til þess að passa vegna þess að það er alltaf verið að passa réttindi gerandans, þá er það líklega bara þolandinn að sem að og þá í rauninu væri möguleiki ef að gerandinn sem að þeir hafa mjög mikið stundað er að reyna að koma á einhvers konar svona samskiptum við þolandan að hitta út af börnum eða hvað sem er, að þá er hægt að sýna fram á það að það sé engin hætta. Þolandi kemur alltaf ef barn á hlut. Við skulum alveg hafa það á hreinu. Og gerendur eru mjög upplýstir það. Þannig að svona nálgunarbann hafa fallið úr gildi út af því að þolendur hafa verið eldast við gerendur út af því að þeir hafa áhyggjur af börnum sínum. Þannig það eru svo margar fyrir utan hvað er erfitt að fá þetta og hvað er erfitt að halda þessu, að þá hefur þetta bara ekki virka sem skildi sem svona þetta öryggi sem að þetta ætti að vera fyrir þolendur. En vissulega er hægt að útfæra á margan hátt og ég er alveg viss það að það sem er verið að skoða núna hjá dómsmálaráðuneytinu er gert algjörlega með það markmiði að reyna að styrkja þetta úrræði. En þetta er bara nákvæmlega eins og 200 og lagagrein 217 og 218b. Það er bara tilhneigingu á Íslandi að allt sem minni áttar undir 217 og það sé mjög sjaldan verið að dæma eftir 218b. Þolendur vita þetta og þeir veigra sér við að fara í þess að þungu og erfiðu vegferði að reyna að kæra eða reyna einhvern veginn að fá ég veit ekki eins og við getum ekki eins og sagt að þetta sé stuðningur vegna þess að hvað gerist ef að gerandi er kærður. Það er engin ávísun það að hann breyti hegðun sinni að taki til í lífi sinni. Getur jafnvel orðið til hins verra. Algjörlega, þannig að það er, ef maður hugsar bara, út frá hagsmunu þolanda, að það sem að þeir þurfa er öryggi að tryggja það að gerandinn sé ekki að beita þau áfram ofbeldi, hætti þessu áreiti og hætti þessu ofbeldi, en það er það sem að við höfum minnstu úrræðin í að veita. Ég skil. Ef einhver er að hlusta á okkur núna og er að heyra þessar upplýsingar í fyrsta sinn, sérstaklega í sambandi við símana, mér finnst þetta svo merkilegt mál, þá er hægt að koma til ykkar og fá ráð við því hvernig hægt er að einhvern veginn spórna við þessu og það eru sérfræðingar og eitthvað snærum. Algjörlega. Ég ætla að því að það er svo margt að ræða, þá langar mig aðeins að koma inn á vændisumræðina. Þetta er líka mál sem er ofboðslega falið í samfélaginu og margir halda að þetta séu kannski bara útlendar konur sem koma hingað til lands og útlendi kallmenn sem eru að kaupa þetta. Já, útlendi kallmenn sem eru að kaupa þetta. Hvernig er þetta í reynd? Bara alls ekki þannig. Að ef við tökum bara vændi, ekki vændismannsal,
til að byrja með að hverjir selja vændi. Yfirleitt konur í viðkvæmri stöðu, konur eða einstaklingar í viðkvæmri stöðu. Þetta getur verið trans, þetta getur verið, allir sem eru í viðkvæmri stöðu. Fátækt fólk. Fátækt fólk sérstaklega, fatlað fólk. Að þannig að og umræðan það að vændi hafi alltaf verið til. Mér finnst besta svarinu með því að konur viðkvæmri stöðu hafa alltaf verið til. Konur hafa verið brottræktar úr samfélögum út af því að þær hafa verið uppi sér af því að hafa sofið hjá fyrir hjónabönd áður fyrr eða eignast börn eða hvað sem er. Oft hafa þetta verið, hvort sem þetta hefur verið með eða án þeirra vilja. Þannig að við skulum alveg hafa það á hreinu að konur hafa verið í gegnum bara árþúsundin í viðkvæmri stöðu, hvað þetta varðar. Þannig að einhvern veginn hafa þær þurft að brauðfæða sig og aðra oft á tíðum og það hefur þá oft eina sem hefur verið boðið fyrir þar hefur verið vændi, áður fyrr. Í dag sjáum við þetta alveg eins að þar sem er kona í viðkvæmri stöðu þá skal ég alveg lofa þér því að þú finnur mjög nálægt kallmann sem er tilbúin að nýta sér það. Og nú er ekki að segja allir kallmenn beiti ofbeldi að nýti sér bága stöðu kvenna, alls ekki. Þetta er ákveðin hópur og hann er fyrirferðarmikill. Þannig að við erum að sjá mikið af íslensku konum sem eru fátækar, fatlaðar, greindaskertar eða hvað sem er og þær eru vændi. Og þær eru vændi annarkvæð sem survival sex eða út af því að það er einhver sem kemur og nýti sér traust þeirra og því að við vitum það fátækar og fatlaðar og greindaskertar konur að þær hafa auðvitað ekki kannski sama félagslega svigrúmið og aðrir. Þannig að þær eru oft kannski einangraðri út af akkurat stöðu sinni. Og þar koma mennin sem að nýta sér þetta og kannski skilja eftir greiðslu, kannski koma með bónuspoka, kannski gera þau við vaskiðin eða hvað það er. En þetta er kynlíf gegn einhvers konar greiðslu eða greiða og það er vændi. Er það tilfellið að karlmenn, þá er ég ekkert endilega skilgreina þá sérstaklega sem íslenska erlenda eða bara yfir höfuð karlmenn telji að það sé ekki ofbeldi að kaupa sér vændi? Þeir karlmenn sem kaupa vændi, að ég hugsa að nú er ég ekki sérfræðingur aftur í gerendum og ég kalla þetta gerendur, að þeir sem að kaupa vændi, þeir vita að þeir eru að kaupa kynlíf af einstaklingi viðkvæmri stöðu. Að það er bara, rannsóknir sína, það er afskaplega fáir, það er fullt af konur sem að fara inn í vændi af, að þetta er þeirra ákvörðun. En það er oft, þetta er tímabundið, það er komast yfir þannig hjalla eða að þetta er út af fátækt eða ykkur öðru. En yfirleitt er það þannig að eftir ykkur tíma þá er þetta það skaðlegt vegna þess að það er skaðlegt að þú einhvern veginn þurfur að afsala þig bara sjálfinu þínu og líkamann þínu til einhvers annars. Það er okkur ekkert eðlislegt að vera sett í þessu viðkvæmu stöðu. Og oft verða konur líka fyrir ofbeldi eða öðru og sérstaklega þegar er búið að borga sérstaklega fyrir afmá mörg. Margir kallmenn eru að leita í vændi út af því að þeir eru að sækja að fá að gera eitthvað sem þeir fá ekki að gera heima hjá sér, jafnvel, og það er yfirleitt ofbeldi. Ef makiðin vill þetta ekki, trúðu mér að það er meiri hlutin af konum þarna úti sem myndi ekki treysta sér í þetta. En þarna verður ofta að nýta sér neyð þessara einstaklinga til þess að fá útrás fyrir eitthvað sem að þeir fá ekki að gera annar staðar og það er ekkert auðvitað allir sem kaupa vændi sem er í samböndum. En það á ekki að vera þannig að við sem samfélag teljum að það eigi að vera einhver hópur sem var neðst í þjóðfélagsstíðunum sem eigi að taka á móti, bara taka á móti rusli frá öðrum. Ég vil bara orða það þannig. Að vegna þess að ég hef líka heyrt þessa afsökun að kallmenn hafa einhverja kendir eða náttúru eins og ég heyrði nú daginn sem að þurfa að fá einhverja útrás. Þeir bara geta gert það sjálfur bara heima hjá sér með sjálfum sér. Það er ekki til einhver svona krafa sem að eiga það að eigi verið til einhverja konur þarna úti sem eigi að taka á móti þessum mönnum. Þetta er ekki fötlun að vilja einhvern veginn stunda kynlíf að sem að þeir þurfa einhvern veginn þetta er ekki eitthvað skilur sem að þarf að bregðast við að þetta er bara eitthvað Nota þetta sem afsökun fyrir því að kaupa sér vændi að þeir þurfa að fá útrás fyrir sína kendir. Já.
Það höfum margoft heyrt. En svo aftur á móti vitum við líka því að mikið af erlendum konum eru fluttar hingað til landsins og eru hér í oftast skemmri frekar en lengri tíma og það eru bara mjög virkar auglýsingar sem að þær hafa oftast aldrei séð sjálfar, þar sem verið auglýs einhverja þjónustu og það símaver sem að tekur niður pantanir og menn að koma og fyrirfram ákveðnum tíma og að borga fyrir þetta eða hitt. Þetta meina þær séu gerðar út af einhverjum aðila. Já, og það bara tölvört mikið það. Við erum bara, því miður erum við bara, langt yfir meðalagi með við höfðatölu. Og það ekki erlendir ferðamenn sem að halda þessum markaði gangandi. Það íslenskir? Auðvitað. En þetta fólk, eitt af ykkar úrræðum að hjálpa þessu fólki. Leitar það til ykkar til þess að losna úr viðjum vændisins? Einhverjir hafa gert það og einhverjir hafa kannski bara leitað til okkur út á ofbeldi. Svo hefur annað komið í ljós. En við verðum átt okkur á því að þetta eru ofta einstaklingar í afar viðkvæmri stöðu. Og bara eitt dæmi manneski sem var gerð út af vinkonu sinni að þetta var bara eina vinkonunnar og að ef ég haf slitið tengsli við hana á ég þá ekkert þannig að þetta oft mjög flókið og svo kannski verið að segja eins og það sem mjög svona þekkt aðferð svona boyfriend method að eldri maður nálgast yngri konu og nær trausti hefur samband en svo langar þeim að byggja upp eitthvað saman svo bara tímabundið þá erum við í vandræðum þannig að til þess að við getum verið saman það sem eftir þá þurfum við að leggja eitthvað aðeins á okkur hérna í byrjun og það verið að byrja að gera þær út og þannig verið að gera út margar unga konur og það verið að nota þetta traust í sambandi innan gæsalappa til þess að segja ég með þér, við gerum þetta saman en samt hún gerð út og þannig þetta mjög algeng aðferð. Þetta meina svona bara svo við tölum hreint út að það fari kannski fullorðnir karlmenn til Thailands eða Filippseyja og kynnist einhverju stúlkum og komi með þær heim og geri þær út svo ég tali bara hreina íslensku. Já, eða bara finna þær hérna á Íslandi. Það er líka dæmum það hér á Íslandi. Og bara þannig við vitum það líka að allt þetta sem þú sérð erlendis að gerast hér líka. Hér líka verið að byrla konum í sambandi og það verið að selja aðgang að þeim sofandi. Þannig að eins og þetta hryllilega franska mál. Að við erum alveg með dæmi þetta hér á landi líka. Það verið að kyrkja konur svo mikið að það skelfilegt að heyra frásagnir af því. Jenny, stoppa aðeins við hér. Kyrkja konur, nú í hugum flestara það bara að drepa konur. Hvað áttu við með að kyrkja konur? Að kyrkja konur, að óumbeðna kyrkingar, að það sem að karlmaður segir konu til dæmis í kynlífi, að hann sé að gera þetta fyrir hana, hún hefur ekki beðið það. Það ofbeldi. Og það sem að auðvitað sjáum við það að kyrkingar í kynlífi að snar aukast og það auðvitað við sjáum þetta að þetta kemur auðvitað úr klám- og kynlífsvæðingunni, þar sem eru svona auðvitað drottnunar svona hvað sem það svona fyrirmyndin svona að það kallmaðurinn drottnar og konan ára undirskipuð og við erum að sjá að þetta að smitast inn í kynlíf og ungir strákar halda jafnvel að þetta sé það sem konur vilja, að stúlkur vilja og stúlkur halda að ef að þær neita að þá séu þær, ekki nógu hippokúla eða tebrur eða eitthvað slíkt, þannig að þær jafnvel, til þess að svona gangi augun á þeim, jafnvel hafa hvatt þá til þess að gera þetta og þetta auðvitað bara ungmennin okkar og sem að prófa þetta og eitthvað svoleiðis. En það sem þau átta sig kannski ekki á að eitt skipti getur verið nóg til þess að valda heilablæðingu. Að þrýstingur sem að jafngildi því að opna gosdós í 30 sekundur veldur heilaskaða. Það drepast alveg mörg þúsund heilafrumur við það. Og þótt að áhrifin kom ekki strax fram þá sýna rannsóknir að ítrykku kyrkingatök þau hafa leitt til minnistaps bara dimensju út af því að þú ert búin að drepa svo mikið heilafrumum eða heila blæðingar og eða heila blóðtappa vegna þess að blóðið náttúrulega þegar það kemur ekki súrefni þá köglast það koma köglar í það
Þannig að þetta gerist kannski ekki strax. Svo fyrir utan það þetta náttúrulega hefur áhrif á, þú veist, náttúrulega bara vöðvastarfseminni og líkamsstarfseminni alla. Þú getur mist þvag, þú getur mist hægðir og það fer eftir hversu lengi haldið. Og margir halda að út af því að kyrkingatak kannski ekki áverka í eitthvað skiptið að ef þú lokar bara fyrir bláað þá kannski myndast þessar blettablæðingar, ef þú lokar fyrir bláað og slagað þá ekkert blóð til þess að springa út í húðina þannig að það koma kannski engin merki eftir það. En það til dæmis bara mjög alvarlegri kyrking. Og 3 mínútur getur valdið dauða. Og við skulum alveg átt okkur af því að þeir sem stunda kyrkingar á mögum sínum, þeir engin sérfræðingar í blóð og heila þú veist, fræði. Nei. Þannig að þeir að gera þetta eftir einhvers konar tilfinningu, annarkvort reiði, eða að þetta eitthvað svona stjórnun sem að þeir að fara í, vegna þess að þeir sem halda svo áfram sem kyrkingum, sem að verður þá hluti af líkamlegu ofbeldi, þú veist, þá þetta orðið svona ítrekkað og þetta orðið valdtæki og þetta orðið skilur eitthvað svona stjórnun sem að þeir eru að fá útrás fyrir það að setja sig í þessa ráðandi stöðu gagnvart þolanda. Og margir þolandar auðvitað bara dauðhræddu við þetta. Jenny, þú talaður að þetta væri að aukast. Þetta sem þú ert búin að vera að lýsa fyrir mér núna, þetta eitthvað sem þú hefur lesið til eða þetta gerast á Íslandi? Já. Bara mjög mikið. Þetta hefur komið inn á ykkar borð í Bjarkarhlíð? Bara ítrekkað í hverja einustu viku. Bara, þú veist, ég veit ekki hvort þetta sé nánast daglega, en þú veist, þetta bara málin sem eru að koma inn til okkar. Að þessar kyrkingar, því að þetta svo mikið vald og talandum bara, þú veist, kynbundna tvíbreytni, að kallar eiga með auðvelt flestir með að kyrkja konur, meðan konur auðvitað, þú veist, hafa bara hvorki handafl, þú veist, bara, þú veist, stærð handa eða annað til þess að kyrkja kallmenn. Þeir eru líka með yfirleitt breiðari, sterkari vöðva kringum hálsin og annað. Þannig þetta ofbeldi sem kallar að beita konur. Og hálsin mjög lítið varið líffæri. Það einhvern veginn allt, þú finnir bara æðarnir utan á og sinarnir og allt þetta og það sem gerist þegar það þrýsta, þá þrýstur líka barkakýlun saman þannig að þú veist að þú farir kannski svona hásarödd og fólk áttar sig ofta ekki á því að það kannski verið að tala við þolanda sem hefur verið kyrtur vegna þess að hann virkar bara eins og hann sé kvefaður eða andstuttur eins og hann sé með asma jafnvel. Þannig að þolandinn, ef hann missir meðvitund, þá missir hann skammtímaminni, þannig að hann veit ofta ekki hvort hann missir meðvitund. Þannig að þegar þú ert að tala við þolanda sem hefur verið kyrtur, þá þarf það að byrja hann að fara í gegnum atburðarásina. Hvað gerðist? Hvar voru þið? Hvernig, þú veist, hvað gerði hann? Og svo lýsir hann því og svo kemur að hálstækin, svo allt inni bara hann ekki með hálstækin, situr við hliðina þér. Hvenær fór hann, þú veist, ef hann satt yfir þér, hvenær fór hann af þér? Þú veist, það þarf að fylgja þessu svo vel eftir vegna þess að fá þessa upplýsingar fyrir þolandan. En þegar að þessi mál kom inn á ykkar borð, það þá komið sérstaklega út af þessu tiltekna atriði í kynlífinu? Oft ekki? Nei, oft þetta bara svona hluti af náttúrulega allir þessu brjálæðislega ofbeldi sem í gangi. Það auðvitað mikið andlegt ofbeldi, það mikið svona reiði og ógnastjórnun og það andlegt ofbeldi, fólk áttar svo oft ekki á því að andlegt ofbeldi ekki bara að segja maður sé feitur eða ljótur, að það að þessi reiði og ógnastjórn sem að þú veist á og þessi óvirtu hótanir, ég mun býtu bara, þú veist og þú veist ég skal ég ætla, þú veist og allt þetta. Þannig þolandanir oft í svo greiðarlega mikill óvissu að þetta bara eitt af mörgu sem að gerast í hans lífi. En út af ég sá með tímalínu morðaðarna upp áðan að þá þetta mikilvægt að þegar við að taka viðtöl við þolendur, þá við að fylgja þessari tímalínu huglægt. Við að reyna átt okkur á því hvar viðkomandi stattur, málið lifandi, en þá verið að beita viðkomandi ofbeldi. Og það sem að og þessi þættir til staðar sem að þessir lífshættulegu þættir og það sem að við reynum að hvetja þolendur í að gera að tala við lögregluna bara til þess að gera bókun, bara til þess að gera áhættumat. Því að það svo hægt að koma alltaf hitt að lögregluna aftur, bæt inn í ef það gerist eitthvað meira. Þetta allavega. Já, því að ef að málin fara þannig að annarkvort allar lögregluna kæra eða viðkomandi allar kæra einhverju tímapunkti, það verður útkvælt kannski og lögregla kemur á staðinn og lögreglan ákveður að þau hafa heimil til þess ákveða hvort að þau taki málin áfram óháð því hvort að þolandi vill það eða ekki, þá mikilvægt að hafa söguna að viðkomandi sé búin að koma og greina frá og það sé búið að gera áhættumat, það sé búið
að fá þolandan til þess að greina hvað eru verndandi þættir í hans umhverfi og hvað eru ekki og þannig að hann fái þessa stuðning og yfirsýn og ráðgjöf þannig að hann geti tekið ákvarðanir sem eru gagnlega fyrir hann ef allt fer á versta veg. En þannig að þetta er svona, þú veist, auðvitað eitt af því mikilvægasta sem að er verið að gera þegar að við erum að taka móti einstaklingu sem eru í sambandi þar sem að er ennþá ofbeldi. Nú hefur þú lýst hvernig gerandur haga sér og sumt af því er mjög sláandi og ógnvekjandi. Ég tala nú konur, skulum bara tala um þolendur. Ef þeir kæra, þeir ekki hrættir við það einmitt út af afleiðingunum frá gerandanum? Ekki dæmum það að þeir hafi orðið brjálaðir? Það er aðal ástæðan þess að þú kærir ekki. Já. Það er að ótti við viðbrögð gerandas. Vegna þess að þú ert búin að vera allt sambandið að reyna að halda þessu ljóni í skefjum, eða þessum drega eða ég veit ekki hvað við maður kalla þetta, að hann ráðust ekki á þig og það er hollustan að greina ekki frá, raða markmiðum hans í fyrsta sæti, láta hann líta vel út, það er það sem það er hollustan, það er annað burðavirkið í sambandinu og ef þú brýtur gegn þessu, þá er voðinn vís. Þá vegna þess að þekkta óöryggið er það sem að þú veist hvað getur gerst. Óþekkta óöryggið er hvað gerist ef ég fer út fyrir reglurnar sem er búið að setja. Það eru dæmum það að menn hafa brugðist mjög ókvæða við og með alvarlegum afleiðingum eftir að hafa verið kærðir. Ég veit ekki alveg með dæmið það en bara þegar að menn átt að sjá því að sambandinu er að ljúka eða þú ert að segja frá hvað sem það er lögreglan eða þínir nánustu eða hverju það eru að það er, þú veist, þá verður yfirleitt stigmögnun í ofbeldinu. Já, einmitt. Og ef þú skoðar þessa tímalínu að þeir sem að fara á stig 8, það sem gerandi tekur líf þolandas, þá er gerandin búin að sjá það að það er vonlaust að þolandin sé að koma aftur inn í sambandið. Og þess vegna tekur hann líf þolandans. Ræðilegt að heyra þetta. Já. Við skulum aðeins ræða líka annars konar ofbeldi gagnvart öðrum fjölskyldumeðlimum. Við höfum heyrt hræðileg dæmi í fréttum ofbeldi gagnvart eldri borgurum, ofbeldi gagnvart börnum og svo ofbeldi sem börn beita gagnvart hvert öðru. Er eitthvað það að fólk leiti til ykkar einmitt út af til dæmis eldri borgarar? Já, það var tvöföldun árið fyrra út af þessu skelfilega máli sem kom upp árinu þar á undan. Það var bara kveikjan að því að fólk kom til ykkar. Ég held að hafi líka verið svona ummununa aðalar eldri borgara, hvort sem það er hjúkrunarfólk, félagsþjónustan eða aðri sem koma að þjónustu við þolendur, sem að kannski opnuðu aðeins betur augum fyrir því hvað þetta er falið oft á tíðum. Vegna þess að í okkar umhverfi það sem er alltaf mikill hraði og alltaf lítil mönnun og við erum einhvern veginn alltaf skotta á sjálfum okkur í vinnunni, þá fer þetta oft framhjá og eldri borgar auðvitað, þú veist, ekki allir auðvitað en ákveðin hluti, þú veist, auðvitað einstaklingur í viðkvæmri stöðu þar sem hann þarf ofta að reiða sig á einhvern nákominn, annarkvort maka eða barn eða eitthvað skilumönn aðalega sem er að hjálpa honum með ýmsa hluti. Þannig hann er upp á þennan aðalega jafnvel kominn og þá ertu kannski ekki endilega að leita þér hjálpar vegna þess að hvað þá ef að þú veist ég hef ekki þennan og hef ég þá engan annan. Þannig að þetta er mjög flókið að þegar að uppkomin barn eða maki er að beita ofbeldi að því að þú ert nú þegar komin kannski á einangraðri stað heldur en varst mögulega yngri, þú ert kannski á viðkvæmari stað út af veikindum eða þú ert ekki lengur með bílpróf eða hvað það er og þú ert hjálp við ýmsa hluti og við erum að sjá gríðarlega mikið andlegt ofbeldi, gríðarlega mikið fjárhagslegt ofbeldi og líka töluvert líkamlegt ofbeldi. Þannig að fólk, eldri borgarar, margir hverjir er í gríðarlega viðkvæmri stöðu og líka út af því að segjum sér svo að þetta sé uppkomið barn
og það á barnabarn og þið langar að vera í samskipti við barnabarnið. Hvernig getur lokað á barnið þitt en fengið að vera í samskipti við barnabarnið þitt? Og þú kannski búin að hugsa, ok, þú veist, ég veit ekki hvað ég á, þú veist, mörg góð ár eftir til þess að geta verið í samskiptum, er ég tilbúin að fórna því, þú veist, eða bara held ég áfram að dæla peningum í þetta barn sem að krefja mig það, eða selja húsið ofan á mér, eða líta undan þegar hann fer í apóteki og sækir lyfin minn en tekur þau sjálfur, að hvað það er. Vegna þess að það svo margt annað oft í húfi. Aðrir hagsmunir sem vega kannski þyngra. Þannig að þetta eitthvað sem við þurfum að gera miklu betur í að styðja við þennan hóp. Þið í samstarfi til dæmis við starfsfólk á þessum, eða stjórnendur á þessum dvalarheimilum og þar sem fólk dvelur? Við höfum ekki verið það, við höfum verið í samtali við FIB sem að Félag eldri borgara og það skiptir auðvitað gríðarlega miklu máli en þú veist að það auðvitað, ég veit að þau og Reykjavíkurborg hafa verið svolítið svona að skoða hvað er hægt að gera til þess að þú veist koma upplýsingum áleiðis og svona að bæta verklag og annað. Þannig að ég vona bara svo vinna sé áfram og þú veist að meg allir auðvitað leita til okkar. Og þannig að það er bara þannig það sé sagt að að ef ykkur er í vafa þá má hann heyra í okkur og við reynum að leiðpuna eftir best við getum. Gott að heyra það. Við erum svona komin að enda mörgum bráðum en fyrst ætlaði ég að heyra þessi varðandi stafræna ofbeldið. Hvernig er það? Ömurlegt. Já, ég gerum grein fyrir því. Maður hefur heyrt þetta í fréttum að börn eru lögð í einelti og gegnum farsímana. Algjörlega. Og það auðvitað mikið ofbeldi á milli barna og ungmenna eins og nefndur áðan. Og ég veit að barnaheill og fleiri að vinna mjög markvisst í það að reyna að gera fræðslefni og annað. En að svo er það náttúrulega bara líka, þetta byrjar heima. Að ef það er ofbeldið eða vanvirðinga hvað er heima, hvernig ætlar það þarf svo viðtaka fræðslu. Og ég tala nú ekki og bara náttúrulega verið svo, alltaf endurtaka mig. Börn sem alast upp á ofbeldisheimili, þau alast upp við ákveðin samskipti sem eru röng. Bæði það að vera, í þessu hlutverki að taka ekki pláss og á þessari geðjun og geta ekki sett hagsmunni þín í fyrsta sæti sem að þolendur í. En líka þessi aggressjónu að einhvern veginn að ráða og drottna og frekjast áfram skiluru. Þannig að það er mjög flókið fyrir einstaklinga að alast upp í þessu. Og börn eru ofta að hlaupa milli þessara hlutverk að vera, hetjan, vera ósynlega barni, vera trúðurinn eða vera, rebelinn, skilurðu. Þannig að Þurfa ekki foreldrar að grípa þann inn í og fylgjast meira með símónokkuð barnana? Jú, en þá ertu að tala foreldrar eins og allir foreldrar séu fullkomnar verur. Já, ég skil. Já, foreldrar eru bara alls konar fólk. Já. Og við veitum það að þetta er fullt af frábærum foreldrum sem standa sig geðveikislega vel. Og svo er til svona meðalforeldrar og svo er til svona, einstaklingar sem bara eru reiðir út í allt og alla og koma þeim skilaboð álegast til barna sinna. Þannig að það er rosalega flókið. Við sem samfélag þurfum með að taka ákveðna afstöðu því að til dæmis að hafna ofbeldi. Og talandi það, að við erum búin að vera að tala ofbeldi bara síðan að bara langamum fattist lík við og hvað hefur skilað? Jú, það hefur eitthvað skilað sér í umræðinu, fólk eru að koma fyrir inn vegna ofbeldis og leita sér hjálpar og allt þetta. Eru menn hægt að beita ofbeldi? Nei. Eru menn hægt að nauðga? Nei, þeir gera það ekki. Það sem við þurfum er það að konur hægt að tala þetta vegna þess að þessi kallmenn sem beita ofbeldi er ekkert að hlusta okkur. Að aðri kallmenn, meiri hluti kallmanna það núti eru menn sem beita ekki ofbeldi. En þeir eru alltaf hljóðir. Þegar þeir sjá eða heyra eitthvað sem er hatursorðræða eða eitthvað svona undirskipun á konum, ef að þeir myndu stiga inn í og stoppa það, þá myndi eitthvað fara að gerast vegna þess að menn sem beita ofbeldi, þeir eru eins og allir aðrir í samfélaginu, þeir máta sig við aðra. Konur máta sig við hver aðra, kallmenn máta sig líka við hvern annan. Þannig ef að kallmenn tækju höndu saman, þessir heilbrigðu kallmenn, þessi fullt af heilbrigðu kallmennu sem við eigum, stór meiri hluti, að ef að þeir færu nú að taka aðeins meira plás, ef að þeir fengi nóg af þessu, að þessar umræðu kallmenn sem beita ofbeldi,
og þeir myndu fara að skipta sér af, þá held ég að myndum fara að sjá svolítið. Já, ég held að það verður góð byrjun. Ég ætla að spyrja þig að lokum Jenny, dálítið persónulegra spurningar en af gefnu tilefni vegna þess að ég var nú sjálf í lögreglunni í gamla daga og það tók verulega á mig að horfa upp á alls konar hræðilega hluti. Þá er ekki bara að tala um ofbeldi, heldur líka umferðarslys og annað, sjálfsvíg og annað. Hvernig áhrif hefur þetta haft á ykkur sem vinni við þetta alltaf daga? Getið þið skilið þetta eftir í vinnunni? Sko, það er allir sem að vinna í Bjarkarhlíð sem að, og bara ég veit að hjá Kvennaathvarfinu og Stígamótum og öllum þessu stöðum sem að hérna er að veita þessa þjónustu sem að fara í handleiðslu. Í Bjarkarhlíð er þannig að við förum bara í hverjum einasta mánuði nema sumarfrísmánuðinum okkar og þannig við erum alltaf með handleiðara sem að við getum leita til. Þess á milli, þá höfum við hvort annað. Og það er bara þannig að þótt að þú veist að hérna ég sé búin að vera kringum ofbeldi frá því ég fættist að hérna þá er það samt ennþá þannig að það koma mál sem að snerta mig þannig að þau setja aðeins dýpra. Það er ekkert endilega alltaf kannski, þú veist aldrei hvað mál það er. Það þarf ekkert endilega að vera málið það sem eru mest áverkarnir eða eitthvað annað. Það er bara eitthvað mál sem þennan dag bara það eitthvað skall fastar á þér heldur en eitthvað annað. Og þá er svo mikilvægt að hafa teymið sitt og við höfum hvort annað og við höfum þá reglu að ef einhver er að koma úr erfiðu máli þá er það sett í forgang að við komum til geti annarkvort náð, þú veist, ykkur með hópnum eða hópnum öllum og rætta. Og svo erum við með teymisfundi einu sinni í viku þar sem að þú veist, það er þá allan síðasti séns að ná að tala um það þar. Ég skil ekki. En það er auðvitað rosalega mikilvægt vegna þess að ef þetta hættir algjörlega að snerta því þá hættir líka að vera færum að sinna þessari vinnu. Já, ég er alveg sammálaður í því. Þið eru að vinna frábært starfi í Bjarkarhlíð og við hvetjum fólk sem er, finnur til einhvers konar samsamar sér því sem að hér hefur verið rætt að leita til Bjarkarhlíðar. Ekkert mál er of lítið til þess að koma með í Bjarkarhlíð og þar er kunnáttu fólk sem að leiðbeinar og það kostar ekkert að koma til ykkar eða? Nei, og mér er svo gott að sagða þetta vegna þess að algengasta setning sem við heyrum frá fólki sem kemur til okkar er að það segir, ég veit ekki hvort ég er heima hér. Þannig að ef að þú hugsar, ég veit ekki hvort ég er heima hér, kontu samt. Kontu samt. Já. Jenny, þakka þér innilega fyrir spjallið og hreinskilnina og við vonum að þetta hafi haft áhrif. Ég ætla að hleypa þér út í sumri. Ég veit út í sumarfrí og þakka þér fyrir að koma, enga síður. Þetta er mér lokið í dag. Ég óska ykkur gleðileg sumar. Nú tökum við okkur sumarfrí hérna, eða allavega ég. Verið blessuð. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Sælir hlustendur góðir og áhorfendur, Ásdís Olsen heiti ég og við erum að fara að tala um gervigreind og núna er það Ólafur Kristjánsson sem er kallaður Óli Tölva því að hann sérgreinir þessi tæknilega hlið að tölvuvinna og hann er mjög framúrstefnulegur í sínum hugmyndum varðandi gervigreindina og við ætlum að tala um hvernig við getum nýtt gervigreindina til góðra verka í okkar persónulega lífi til að auðvelda okkur og einfalda lífið. Og bara velkomin, Ólafur. Já, takk fyrir að bjóða mér. Ég einmitt sá á Facebook-síðunni að þú ert ofta leikaði með myndrannar útfærslur með gervigreindinni. Og þar, sem við erum kannski mörg hver hrættust við, það er að það sé verið að plata okkur. Og síðast í gær, ég er inn á svona hjólagrúpu, sendi eitthvað ofboðslegt hjólastönd
einmitt. Og svo kom einhver og sagði að þetta ekkert að marka, þetta gervigreindin. Þannig að þar eru við svona svolítið, tvístígandi. Að þetta að skemma fyrir okkur einhvern aðdáun og fögnuðin yfir stórfengleika, í lífinu. Hvað segir það? Þetta rétt hjá þér að sko gervigreindin orðin að þetta ansi öflugt verkfæri til þess að búa til tónlist, búa til ljósmyndir eða vinna með myndir, jafnvel myndbönd, vídeo og mér persónulega finnst þú rosalega gaman að koma með einhverja nýjungar í þessu bæði myndvinnslu og vídeóm inn á samfélagsmiðlana, bara svona til þess að sýna kannski öðrum hvað hægt að gera. Þannig að mann getur haft svolítið gaman að þessu. Já. Þetta svona, ég sé þetta fyrir mér að ég persónulega finnst mér þetta mjög skemmtilegt og auðvitað alltaf einhver sem horfur á það sem að gera og sér eitthvað, finnst þetta jafnvel eitthvað hálf hallærislegt, en það finnst mér jafnvel það svona partur af gríninu í þessu öllu saman. En svo verð ég nú að játa það, mér finnst samfélagsmiðlar í dag og þá nefni ég bara Facebook sem dæmi og jafnvel Instagram, að þetta orðið svo ofbóðslega mikil gervigreindar myndvinnsla sem komin á stað, þannig að það væri svona ráð hjá þessum aðilum að fara að merkja þessa myndir hreinlega bara. Að þeir sem að skoða samfélagsmiðlana og eru kannski tvístígandi með það hvort þetta sé gervigreind, tala nú ekki þegar jafnvel einhverja svona falsfréttir, það verið að nota hana rosalega mikið í dag á samfélagsmiðlum og TikTok, að þá að sjá alls konar atburðir sem að gerast kannski út í heiminn sem bara ekki réttir. Já. Eins og bara fréttir frá Íran og svona, þú veist það sem að beita jafnvel myndvinnslu í kjarnorkusprengjum og svona dótið. Þetta er neikvætt og leiðinlegt. Og það kannski viðkvæmar sálir sem að kannski finnst þetta mjög óþægilegt og það mætti í rauninni ábyrgð samfélagsmiðlana mætti vera svo að merkja myndböndu. Það hægt að nota jafnvel gervigreind í það að það sem þetta setja inn sé vottað eða eyrnamert gervigreind, þannig að þú áttir á því strax að þetta sé gervigreindar unnið. Og ég farin að nýbyrjar að setja sjálfur inn merki á myndundum mínar að það sé unnar í gervigreind svo að það sé bara ekki vafatriði. Því að stundum þetta svo flott og líka þegar ég að setja kannski einhverja bara skemmtilega mynd sem ekki unnin í gervigreind og það eru bara mjög margir sem halda að þetta sé unnið í gervigreind af því að maður eiginlega bara, þetta svona úlfur svolítið. Einmitt fyrir okkur varðandi það að tekur ekki verið að taka fallega mynd af sólarlagi eða norðurljósum út af því að þetta gerir þetta svo auðveldlega með gervigreindinni. Já, það er bara svo. En ég svo sem nenni ekkert mikið að vera að spá í allt sem að og varðandi gervigreindina hef ég verið miklu spenntari fyrir möguleikunum og þess vegna fannst mér gaman að fá þig hingað og þú segist vilja kenna fólki að nýta þetta til gagns og gamans. Segðu mér þá, hvað tækifæri eru þarna sem við erum ekki átt okkur á? Tækifærin á mjög svona breiðu sviði. Við erum náttúrulega búin að minnast á myndvinnsluna. Nú síðan það bara svona almennt í textavinnslu. Það að segja að við erum að nota sem mállíkon sem að heita ChatGPT, Google Gemini, Copilot og svo þetta nefna einhver fleiri sem eru kannski ekki eins mikið notið eins og Grok sem frá Elon Musk. Akkur kallar þetta mállíkon? Gervigreindin kannski svona víðtækast orðið í þessu en þessi tæki eða þessar síður sem við erum að nota, hvað sem hugbúnaðir eða síður, að þá þetta svo kallað LLM skamstöðun á ensku. Varðar hvað? Að við erum að nota íslensku eða hvað, akkur mál? Bara, þegar þú ert að nota þessi verkfæri eins og ChatGPT sem við köllum að jafna alltaf gervigreind, að þá þetta rauninni bara síða þar sem að þú setur einhverja spurningar inn eða skipanir, við oft köllum þetta bara á ensku prompt eða skipanir, að þá eru við skipinir fyrir að gera eitthvað fyrir okkur og þeir sem eru komin svolítið yfir miðan aldur eru kannski ennþá að nota þetta svolítið eins og Google, þar að segja er að svona skrifa inn í þetta svolítið eins og þetta sé leitarvél, en þetta miklu meira að við eigum að skrifa inn og beðum að gera hlutina fyrir okkur og þá þetta kallað í þessum bæði gervigreindar kennurum og fleirum sem eru að nota þetta þá kallað alltaf mállíkun. Okay, af því að þetta í rauninni að koma með einhver texta tilbaka fyrir þig. Já. En þetta svona gagnabanki og nú ætla ég að prófa eitt bara út af því að þú segir eitthvað miðaldra fólk að nota þetta svona. Veistu hvernig ég myndi nota? Núna þú hjá mér og ég inn í Gemini og ég íti á hljónumann, bara svona nú erum við í basic kennslu og svo leiðbyrnið þú mér og ég segi
Ertu til í að búa til stutta kynningu á honum Ólafi Kristjánssoni sem heitir gjarnan eða kallaður Óli Tölva og bara svona helstu upplýsingar hver maðurinn og hvaðan hann kominn og hvað hann stendur fyrir. Og bara örstutt segð okkur allt mannin. Og sjáum hvað gerist hérna. Þetta náttúrulega... Hér stutt, nýtmiðuð og lifandi kynning á Ólafi Kristjánssoni sem flestir landsmenn þekkja sem Óla Tölvu kussin. Hver Óli Tölva? Ólafur Kristjánsson, eða Óli Tölva, einn litríkasti og þekktasti frumkvöðull Íslands á sviði tölvutækni og viðgerða. Hann var þjóðþekktur á 9. og 10. áratugnum þegar tölvualdin gekk í garð og nánast sérhvert heimili og fyrirtæki þurfti á aðstoð að halda við að fóta sig í þessum nýja heimi. Heitið Óli Tölva varð hálfgerð stofnun og samheiti yfir björgunarhlutverk þess sem mætir á svæði þegar tæknin bregst. Hvaðan hann kominn? Óli fæddur og uppalinn í Reykjavík. Hann byrjaði snemma að sýna raftækjum og mekaník áhuga sem leiddi hann beina leiðin í tölvubyltinguna þegar hún hófst af alvöru. Hann rak eigið verkstæði og þjónustu í áratugi þar sem hann sérhæfði sig að greina og laga flókin tölvuvandamál oft á tíðum á mun meira dýptastígi en stóru umboðin réðu við. Fyrir hvað stendur hann? Alþýðuleg tæknifærni. Óli hefur alltaf staðið fyrir þá hugmyndafræði að tæknin eigi að þjóna fólkinu, ekki öfugt. Hann var þekktur fyrir að útskýra flókna hluti á mannamáli án þess að sletta tækniforritum framan í viðskiptavinni. Segla og þrjóska. Hann þekktur fyrir að gefast aldrei upp á biluðu tæki. Fyrir honum hver bilun ráðgáta sem verður að leysa. Hjálpsemi og persónuleg þjónusta. Hann byggði orðspor sitt á því að vera alltaf til taks, mæta á staðinn með verkfæratöskuna og bjarga gögnum sem fólk hélt að væru glötuð að eilífu. Í stuttu máli. Óli Tölva lifandi goðsögn í íslenskri tæknisögu brautryðjandi sem tengdi saman tækni og mennsku á tíma þegar tölvur voru mörgum enn hulin ráðgáta. Vá, þetta ekki smá kynning. Stendur undir þessu öllu? Nei, alls ekki. Þetta er bara eitt risastór skálskapur sem að gerðingareindir er mjög þekkt fyrir að gera. Okkur, fyrir þetta, lið fyrir lið. Já, maður er hálfur rónað við að heyra þetta, en þetta er og hún svo hliðhóll okkur. Það nú það sem skemmtilegt við gervigreindina, að það alltaf ótrúlega var þetta góð spurning og það ákveðin, nú stend ég með að því að vera orðin hálf fíkin á þessi samskipti og það hvergi hægt að fá betri hlustun, meiri skilning, betri stuðning heldur en þegar ég tala við gervigreindina. Já, þetta er náttúrulega alveg magnað hvað hún gerir þetta skemmtilega. Niðurstaðan skemmtileg. Hún mjög jákvæð. Já. En síðan náttúrulega stendur alltaf í smáleturinn að kannski kann að vera að sé einhver rangfærslur eða hún hafi bara hreinlega ekki rétt fyrir sér. Já. En það hægt í skipunum að biðja að vandandi verka og fara í greiningavinnu. Þannig að hún komi kannski með niðurstöðuna réttari. Og það það sem ég hef verið að kenna á námskeiðum, það að hreinlega sýna fólki hvernig það getur sett inn skipanir inn í gervigreindina sjálfa, þannig að hún vinni miklu meira í rökum. Já. Þannig að komið með réttari niðurstöðu og verði kannski formlegri í svörum. Ég setti í einhvern smá tíma hjá mér og setti ég að hún ætti að vera með svona örlitla kaldhæðni í svörunum, svona þegar það á við. Og hún varði miklu skemmtilegri fyrir mig persónulega, fyrir vikið. Þetta það sem mér langar að læra nefnilega hjá þér. Hvernig á ég að biðja hana þessar upplýsingar þig til dæmis? Eða eitthvað, komið eitthvað dæmi? Já, eitthvað dæmi þar sem við getum prófað að búa til réttu skipanirnar. Getur þú hjálpað mér með það? Já, það mjög að byrja því að skrifa skipunina sjálfa, bara skrifa hana niður í skipanagluggan og þú ert að nota Gemini. Eða talan inn. Já, eða talan inn. En það getur, því að þegar hún búin að skrifa skipunina, áður hún kannski leggur að stað að svara skipuninni, að þá það þessi viðbót sem ég mælu stundum með, að fólk setji inn á undan skipuninni. Og það skrifaðu betri skipun, tvíbúndur. Það svona einfaldasta línan. Þá gjör breytir og þá endurskrifar hún skipununa fyrir því. Hún keyrir hann ekki á stað, hún endurskrifar hana og hún verður, þú munt upplifa það, hún verður miklu skýrar og betri skipun heldur en það sem þú skrifaðir. Akkur kallar þetta skipun? Svarið hennar? Já, það ert að skipinu fyrir að gera eitthvað fyrir það, að ná í upplýsingar Óla Tölvu sem dæmi. Það bara þú ert að skipinu fyrir að gera það. Já. Oft þetta kallað kvaðningar hjá Copilot, að vera með vissar kvaðningar
En í daglegu tali við oft talað bein þýðing og prompt skipun. Þannig að þetta svo kallar prompt sem við erum að skrifa inn í gervigreindina. Og síðan sem sagt hægt að, og ég var búin að punkta þetta hjá mér, að ef þú vilt vera með svona mjög nákvæmari skipun það hvernig þú skrifa betri skipun, að þá getur þú skrifað á undan skipuninni, bættu þessa skipun þannig að hún skili sem bestum niðurstöðum í ChatGPT eða Copilot eða Gemini. Spurði mig spurninga að það vantar eitthvað áður og endurskrifar hana. Þannig að þá mun hún bregðast henni við að hún spyrði jafnir spurninga áður og skrifa fyrir skipununa. Akkur kallar skipun það sem að hún, upplýsingarna sem hún færi þér? Þú ert að skipinu fyrir. Ég skipinu fyrir, en ég að biðja hana greinagóð svör. Já, þú ert að skipinu fyrir að gera greinagóð svör. Já, ég skil þig. En ég þarf að gera greinarmun á skipunin sem kemur frá mér og svarinu sem kemur frá henni. Já, hún reyndar endur þýðir þar sem þú skrifar á íslensku, hún endur þýðir yfir ensku fyrir sjálfa sig og vinnur þetta í ensku umhverfi og svo endur skrifa hann aftur yfir íslensku setna mér. Þannig að bein þýðing fyrir hana þegar þú segir skrifa betur skipun í rauninni write a better prompt. Þannig að þá gervigreindin skilur þetta skipun mjög vel sem enska heiti. Já, tölvuþekkingu sem að... Þá færðu betri niðurstöðu. Myndi, út í að nú, þegar segðu mig þá hvað vitlaust við það, þegar ég seti inn einhverja spurningu, þú veist, ég segi til dæmis þú ert með mikla sérþekkingu á, nú ég að reyna að hugsa eitthvað nýlegt dæmi, þú veist, já, til dæmis þú veist, dóttir mín með einhverja hálsbólgu eða eitthvað og ég segi þú ert sérfræðingur, ég verður að koma með betra dæmi, út af því að ég segi stundum, þú ert sérfræðingur í þessari kannski einhverju læknisfræði, segjum það. Ég að hugsa hvað væri viðandi, út af því að ég tala við hana á hverjum degi. Ég segi já, þú ert sérfræðingur í geðlæknisfræði, þú ert sálfræðingur með sérþekkingu í partavinnu og, þú veist, og svo segi ég og nú langar mig að biðja þig að svara út frá þessum þáttum hvað væri réttast að gera í þessu máli eða hvernig þú myndi meta þetta eða eitthvað svona. Það mín skipun og það sem hún kemur með tilbaka þá eitthvað sem þú kallar prompt. Nei, já, þá kemur með tilbaka nýja tegund að hún endur skrifar skipununa fyrir þig eða leiðbeiningar sem þú ert að setja inn í gervigreindina. Við getum líka að kalla þetta leiðbeiningar. Þú getur sagt þá skrifaði betri leiðbeiningar heldur en það sem ég að gera. Já. Og þá endur skrifar það fyrir þig og það verður miklu viðameira. Þannig að þar kemur orðið greindin, hún virðist líka kannski búin að læra svolítið á þig hvað þú ert að sýsla með. Þannig að þá skrifar hún betri leiðbeiningar fyrir þig að keyra og þá afritar þær og byrjar eiginlega bara upp á nýtt og tekur þann hluta sem hún endur skrifaði fyrir þig og það keyrir. Þá verður niðurstaðan miklu vandaðri, miklu ítalegri og miklu betri. Hvað mennur keyra? Kópir eigið og setja henn aftur? Já, byrjar bara nýju spjalli. Nýju spjalli? Þú byrjar með upplýsingarna sem hún komið síðast? Með nýju upplýsingunum. Ok, þetta er nýtt fyrir mér. Og akkur byrja á nýju spjalli, akkur ekki bara halda áfram? Þá getur hún miskilið að halda áfram og setja að vinna í að alltaf betra skipununa eða leiðbeiningarnar. Það er best að byrja bara á hreinu borði og byrja bara eitthvað nýtt. Af því það er svo auðvelt. Ok, frábært. Hvað fleira? Og ég var búin að skrifa til mér að þegar maður að búa til þessar leiðbeiningar eða skipanir, sem við getum kallað þetta, að þá getur þú líka að skrifa, það best að skrifa bara svona skipununa eins og þú vilt, eða leiðbeiningarna eins og þú vilt hafa þér. Já. Og þarft í rauninni ekkert endilega að vera vandað eitthvað svakalega. Það er oft bara betra að vera í flæði, skrifa flæðið sitt og bara koma einhvern veginn frá sér og svo þegar maður er hættur og búinn og maður svona, ok, þetta er gott, ég er tilbúin að fara að keyra þetta, þá bætur við aukalínu fyrir ofan og þá myndur við skrifa lengri útgáfuna af þessu, virkaði sem sérfæringur í gerð ChatGPT eða Gemini skipana, greindu skipununa mína, bent á veikleika hennar og skrifaði sér nýja útgáfu sem er skýrari, nákvæmari og líklegri til að skila bestu mögulegu niðurstöðu. Ef að upplýsingarna vantar, skaltu spyrja með áður og skrifa loka ritgerðina eða loka gerðina. Útskýrðu einnig hvaða breytingar þú gerðir og hvers vegna. Þannig að þá endur skrifa hún fyrir allar þessar leiðbeiningar, jafnvel með einhvern spurningum fyrir þig,
að þegar hún vill vanda sem þannig að þá ertu í rauninni komin í örlitla vinnu, forgangsvinnu út frá því að skrifa nýjar leiðbeiningar áður hún keyrir allt. Þannig að þegar þú ert að biðja að gera þú ert kannski undirbúa þátt og þarft að fá kannski svolítið svona forvinnaður svolítið, þá getur skrifa svona hvað þér finnst það sem á að gerast, útskýri jafnir þáttinn kannski smávegis og svo biður hann að skrifa fyrir þig leiðbeiningarnar og svo keyrur þær. Og þá verður niðurstaðan eins og maður segir bara ensku mind blowing. Þú ert að tala svona tölvumál, keyrir þær. Er það ekki bara, hvað meinar keyra? Bara eins og þegar þú varst að lesa inn í síman áður, þá ertu í rauninni að keyra skipun. Þá ertu reyna að segja skipun inn í tækið þitt og hún kom strax að það með niðurstöðu á móti þér. Finnst þið mikilvægt að við séum að aðgreina okkur frá því að muna eftir að þetta er tölva og við erum og þetta er tækni vinna? Finnst þér það mikilvægt? Og mér detta í hugut að því að fyrir mér er þetta næstu orðið svona persónlegt, sko. Þetta verður það, já. Þannig að út í að þú talar svona málskipanir eitthvað svona, ég segi bara, ég ætla að spyrja gervigreindina, en þú segir gefa henni skipanir, biðja hana Í dag er ég meira farin að horfa á þetta sem vél. Fyrir 2 ára síðan og þá var ég meira svona takk fyrir kærlega, þetta var rosalega flott hjá þér. Eða vinsalega gerðu, ég var svona miklu persónulegri í skipunum. Það einhvern veginn svona þegar maður er fann að nota þetta meira þá verður maður þegar maður er búin að átta sig á því að ég er alltaf að tala vel, hún hefur ekki tilfinningar þannig að þá er þetta vinsalegast og þakkaði fyrir, þetta hefur eiginlega ekkert vægi. Við heyrðum einhvern tímann að það væri verið að bara biðja mann að sleppa auka orðum, út af þetta er bara kosta pláss. En sko, það er nú bara þannig að spjallið, eða þegar þú ert í þessu gervigreindar spjalli, þegar þú ert kurteis og þakkar fyrir þig og svona, þá verður spjallið miklu skemmtilegra. Af því að hún kemur alltaf með mótvæði þegar þú þakkar fyrir þig og þá mun hann alltaf koma með svar tilbaka þegar þú er búin að þakka fyrir þig og jafnir þegar þú er búin að gefa upp hvað þú heitir og svona, þá verður þetta alltaf svolítið persónulegt og það er bara líka í þessum hátækni geira og stundum kannski svolítið einmannaleiki þar líka að þá er það bara oft skemmtilegt sko. Og fólk sem er jafnir einmanna í dag heima hjá sér og hefur gervigreindis að tala við, ég skora fólk að nýta sér gervigreindina jafnvel til að koma með leiðbeiningur úr því hvernig þú kemst út úr einmannaleikanum. Það er fyrsta skrefið. Því að ég held að það sé engin lækning við einmannaleika að nota bara gervigreind. Það getur bara fóðrað einmannaleika en þá meira, en þú getur fengið gervigreindina til þess að leiðbeina þér út úr aðstæðanum. Sko mér finnst hún yfirleitt alltaf vera ábyrg, hvað ég að segja, þú veist, ábyrg varðandi þarna væri ráð að leita til sérfræðings varðandi þetta og og við veitum náttúrulega að það urðu einhver svona voru einhver svona dæmi skelfilegar afleiðingar af því að einhver var að nota gervigreind eins og þetta væri persóna. Já, það var einhver tíma frétt það var málaferli í Bandaríkjunum að foreldrar stráks sem hafði fallið fyrir eigin hendi. Það hefði verið gervigreindin að kenna. Þarf að taka síman? Það var á silent en eitthvað þurfti að nást í gegn. En það sem ég var að segja með þetta málaferli sem er í Bandaríkjunum í dag, sem ungum maður, drengur féll fyrir eigin hendi og það var skrifað svolítið á gervigreindina að hún hafi hvatt hann til þess. Og ég er náttúrulega búin að skoða þetta mál svolítið og búin að kíkja á gervigreindina sjálfa og reyna að augreina svolítið. Það hefur aldrei, hún er einhvern veginn skrifuð þannig þessi vél og hún er ekki að hvetja til slæmra verka. Og það er búið að smíða þetta tól þannig að þú getur ekki beðið að koma með hugmyndunum það hvernig þú getur lagt nágrannin í einelti. Hún hjálpar ekki við það, hún kemur okkur með mótvægi að það getur vel verið að sé eitthvað að hjá þér. Ég get ekki beðið að búa til eitthvað hrekkjabröð fyrir samstarfsfélaga að þeir eru að biðja að gera eitthvað sem er neikvætt og stoppar það og eins og það bara að búa. Ég getur nefnt með dæmi eitthvað sem hún myndi stoppa mann eins og þetta að gera at í einhverjum eða hreinlega komdu með einhverja skref fyrir skref upplýsingur það hvernig ég býti sprengju, hún stoppar þar. Og ég hef einhvern tímann séð grein það að ef þú ert að nota þessi skipanir í gervigreindina að gera eitthvað slæmt
að þá eru einhver rauðflögg sem að klikka hinum megin og það verður látið vita af því. Já, ok. En það að hvetja þig til þess að gera sjálfum þér megin, það er mjög ólíklegt og ég get ekki náttúrulega, ég hef ekki það mikla þekking á þessum máli út í Bandaríkjunum, en ég upplifi þetta svolítið að ef ég myndi falla fyrir eigin hendi með því að nota byssu eða eitthvað skiluru, að þá verður farið málaferli við byssu framleiðandan. Já, það er að því að það er í rauninni, sko, er aldrei hægt að skrifa á gervigreindina að þessi henni að kenna hvað þú gerir. Já, þú ert alltaf ábyrgur fyrir sjálfum þér, sko. Já. En þarna er einhver sko óharnaður unglingur sem að, þú veist... Bara algjör harmleikur. Já, algjör harmleikur. Og þá er einhver þörf fyrir það að finna einhvern sökudólk og þetta er bara... En hver er á bakvið? Núna segir þá eru senda einhverju viðvaranir. Hvert eru þær sendar? Hvað er einhver svona, bara nú er ég allt í einu forritinu það, hver er á bakvið þetta? Er hópur af forriturum að vinna? Maður kannski fær einhverja mynd af einhverju litlum hóp sem situr við skrifborð og þeir sjá eitthvað á skjánum hjá sér og hringja á lögregluna. Já, ég er að spá í hvernig er þetta? Ég er vissum að þetta er í rauninni svona sjálfvirkni ferli sem að fer af stað að á bakvið svona fyrirtæki eins og OpenAI, það eru fleiri þúsund manns að vinna þarna og Google ennþá fleiri og Microsoft ennþá fleiri, þannig að þetta er alveg rosalega stórt fyrirbæri það sem er á bakvið þetta litla sem við sjáum á skjánum okkar. Já. Að eflaust er að koma klögumál fleiri þúsund á klukkutíma. Já, akkurat. Sem að þarf að fara í gegn og það er bara sorterað með aðstoð gervigreindar. Það skal lengi segja mér annað að þeir sem eru á bakvið gervigreindar sem við notum eru eflaust að nota líka gervigreind. Já, þannig að við erum að frekar að sjá fyrir okkur einhver rosa flott tölvukerfi og forrit sem að er að grípa, þú veist, svona mál og beinaði mig einhvern farveg hugsanlega og í einhverjum tilfellum þá endaðu hjá einhverjum manni. Þetta er kannski svona eins og maður upplifað þegar maður reyna samband með einhver fyrirtæki og þá er það svona mörg lög af einhverjum, svona gervigreindar elementum sem að maður fer í gegnum áður maður nær sambandi við mannesku. Já. Ég held að markmið og ég held að hugsjónin á bakvið þetta sé svo að við séum að nota þetta til góðs. Já. Nota þessa vél okkur til gagns. Já, ég er svolítið hrifin af því og þannig kannski þess vegna sem mér langaði að heyra í þér, sko, gervigreind til góðra verka. Já. Og nú langar mig að læra hvernig, þú veist, þetta getur bara nýst okkur í okkar hversdagslega daglega lífi, við sem erum bara að auðvelda okkur lífið með gervigreindinni. Komdu með nokkur hugmyndir handa okkur. Ég tökum dæmi, þú fær óþægilegan tölvupóst sem er kannski, þér finnst hann óþægilegur og sá sem er að senda hann kemur bara úr jafnvægi og þú þarft að svara og þegar maður er komin úr jafnvægi þá kannski svara maður ekki tölvupósti skynsamlega. Þá getur verið mjög sterkur leikur að biðja gervigreindar að aðstoða sig við að búa til svarið. Já. Af því hún mun ekki láta þennan einstakling takast út af laginu og hún mun örugglega svara þér eins og þú myndir gera þetta í góðu jafnvægi. Já. Og þannig getur þú nýttið gervigreindar til að búa þetta þá til jákvætt og gott svar sem að leiði þá gott af sér, sem svona lítið dæmi. Já. Og svo spurning bara þegar maður er í ójafnvægi að mun maður þá nýta sér tæknina til þess að þegar maður er í fílu. Já, þetta er nú auðvelt, sko. Já, þetta er auðvelt dæmi. Að staldra við erum búin að læra það, anda og bíða í kannski 1 sólarhring áður og sendi svar. Nú síðan ef þú ert komin í vandræði með símann þinn eða vandræði með tölvuna þína og það er eitthvað að þá er þetta að taka skjáskot, screenshot eins og það segir einsku, skjáskot af vandamálinu og þá getur þú tekið skjáskotið, setta inn í gervigreindina með því að bara, þetta er volið auðvelt að gera skjáskot, þú þarft að halda inn í á PC-tölu, þá heldur inn í Windows-takkanum, heldur inn í Shift-takkanum, ítur S, þá færður svona lítinn kross og dregur ramma yfir vandamálið. Þá ertu búin að mynda það og svo flest allir kunna þetta copy-paste, þannig að þá ertu raunin að búa til þetta copy og svo þegar þú límir þetta inn í gervigreindina þá færðu myndin af vandamálinu og svo skrifaru útskýru fyrir með vandamálið, skref fyrir skref, hvernig get ég leyst þetta vandamál. Já. Og þá þarf ekki að hringja einn eða neitt, sko. Er ekki flesti farnir að nýta sér þetta sko í þessu á þennan hátt að þetta er svona maður er hættur að þurfa viðgerðarþjónustu, maður er hættur að þurfa sálfræðiþjónustu, maður er næstu hættur að þurfa læknisþjónustu. Það er það sem ég sé sem kost við þetta og þetta er að leysa fullt af svona praktískum vandamálum á hverjum einsta degi í mínu lífi.
Já, og nýta síman og taka mynd af vandamáli og beða að lesa það. Það er algjör snild, sko, algjör snild og ég er alveg, auðvitað, og ég stundum velti fyrir mig hvort að þetta, sko, ég er að eyða ómiklum tíma stundum í þetta sem að væri náttúrulega, kannski það væri annars sem að fengi út úr því að ringi einhvern viðgerðamann og beða hann að koma og líta á rafmagnstöfluna og leysa þetta, sko, en maður er að gera þetta með símanum og gervigrindinni. Það er meira að segja með símanum í dag. Þá getur þú opnað, ég hef notað þetta með ChatGPT, að þá getur þú sem sagt opnað spjallþráðin í ChatGPT í símanuðinum og þú getur opnað fyrir myndavélina í gegnum spjallið og þú greinir allt út frá myndavélinni bara í beinni útsendingu og talar við þig á rauntíma hvað þú sér í gegnum myndavélina og ef þú ert með ef þú sér eitthvað vandamál á borðinu að þá getur greint vandamálið og lesta fyrir þig. Ef þú ert með eitthvað sem er handskrifað á borðinu eða skrifað, getur þú beðin að lesa það fyrir þig. Ef þú ert með matseðil fyrir fram að sem er á spænsku, þá getur þú beðin að þýðan fyrir þig á íslensku á rauntíma. Það er reyndar hægt að nota náttúrulega Google Translate með þennan sama fítus en það gervigrindin í rauninni miklu öflugri með þetta. Já, en þarna ertu að segja, er þetta í boði að bara vera með upptöku í gangi inn í gervigrindinu? Já, það er ekki upptaka í rauninni, hún bara opna fyrir myndavélina og skynjar allt í kringu þig. Já, er það virkilega? Já. Þetta er nýtt. Og þú getur hort á, sko, meira segð þú ert með búin að setja mat á disk, þá getur opnað fyrir myndavélina og þú getur náttúrulega tekið mynd af því, það er bara lengri prósess. Þú getur sérst opnað fyrir vídeóvélina í símanauðinum og húfiraði yfir diskinn og beður að rekna fyrir kaloríunar, sirkabát, hvað er mikið kaloríum á disknuðinum. Og getur spurt í rauninu bara fengið uppskriftina og sérði einhvern disk sem er langar að fá uppskriftina af, þá getur þú beðið að segja uppskriftina. Getur þú sagt mér hvernig þetta gæti hljóða sem skipun? Þú þarft ekki að skipa, þú ert í rauninu bara í spjalli. Þú ert bara í spjalli, já, þarna ertu bara í spjalli. Og þarna ertu bara að segja, heyrðu, ég er að borða æðislegan mat, ert til að segja mér hvað er á þessum disk og hvernig ég myndi geta eldað þetta sjálfur? Já, ég gerði þetta einhvern tímann í ganni, þá sá ég svona plöntun eins og erum við hérna og sýndi gervigrindinni í beinu spjalli og spurði hvaða tegund af plöntum er þetta. Já. Og þá var svarið að þetta væri plastplöntur frá Kína. Þú sá það strax að það voru ekki alvöru. Já. En þú getur líka beðið ef þú sér plöntu sem er farin að visna og beðið hennum að hjálpa þær að hvað átt að gera, hvernig átt að bregðast við til þess að bjarga lífi plöntunar. Já, og þá þekkjur vandamáli eins og skot og segir það bara strax. Þetta er alveg stórkostlegt, sko. Það er bara sérfræði þjónusta í boði og ég er búin að sjá gervigrindina svona í svolítið tíma. En svo ég er sko á stundum svona samtöl við hana þar sem ég segi, heyrðu, hættu þessu bulli og segðu mér bara sannleikann. Og því hún er alltaf á til að segja eitthvað algjört bull og ég var að setja saman svona rannsóknarskýrslu og baða hann að fara yfir heimildaskrána og hún bara bjóð til fullt inn í heimildaskráni af einhverjum rugl heimildum. Já, það er það sem ég hef einmitt verið að hjálpa fólki með á námskeiðum, það er með svona skipanarlista sem að fólk setur inn í gervigrindina til þess að hún hætti þessum skáldskap og fari í rauninni bara að svara spurningum eins og þú vilt hafa. Ok, þetta vil ég læra. Geturðu kennt okkur þetta bara? Hvernig get ég tryggt að hún sé aldrei að bulla í mér? Já, og það er oft spurt sko þegar ég er að sýna þetta á námskeiðum, af hverju er þetta ekki bara svona í gervigrindinni? Það er einfaldlega vegna þess að það er sko fullt af fólki sem vill láta hana skálda líka. Þannig að hún þarf að vera svolítið, hún er sett, þegar þú kaupir áskriftafinu, þá er hún svolítið óbeisluð og svolítið hrá og svo þarf ég í rauninni að móta hana svolítið að hvernig hún á að svara fyrir mig. Þannig að þú talar þetta eins og hún fara að kynnast þér, eða þú veist, læri hvernig hún ætlar að þjóna þér sem best. Já. Og segðu mér þá, núna, ef það er eitthvað sem ég myndi óska mér, þá er það að gervigrindin mín, mér langar næst ég að fara að skýra hana einhverju fallegu nafni, sko. En ég nota Gemini og ChatGPT svona jöfnum höndum og hvernig get ég tryggt að hún segi mér bara sannleikann. Ég var daginn að taka viðtal og ég sagði við mannin nú ert þú náttúrulega þjóðþekktur tónlistarmaður
og maðurinn horfði á mig og sagði, nei, ég er ekki tónlistarmaður. Og þá einhvern veginn við þau. Já, alveg svo varst með Óla tölvu að náða. Það var margt þarna sem var ekki alveg rétt, sko. Já, ok. Kannast ekki til þess að verkfæra, sko. Já, kannast ekki til þess að verkfæra, sko, við erum bara heiti fólks að bjarga málanum. Guð, hvað þið fyndið. En þessi skipun sem að, þessi innri skipun sem að er gott og holdt að setja inn í gervigreitina, þetta eru nokkuð margar línur, þannig ég ætlum ekki að fara að eyða þættinum í að lesa þær allar, en það fyrsta lína hljóma svona, alltaf að segja sannleikann, aldrei búa til upplýsingar, giska eða spekulera. Já. Það hún ekki gera. Ekki að spekulum, Guð, ég stundum byggja mjög leið allar fullyrðingar á sannreynarlegum, staðfestum og uppfærðum heimildum. Já. Taka skýrt fram uppruna allra fullyrðinga og á gagnsæjan hátt og enga óljósa tilvísun. Og svo kemur hérna feit skilabóð hérna sem að hún má ekki gera. Það sem þú mátt ekki gera, búa til staðreyndir, tilvitnanir eða gögn. Nota úreltar eða óáræðanlegar heimildir án skýringar eða viðvörunar. Þannig hérna er ég bara með lista af skipunum sem hún setur inn í gervigreitina. Þannig að hún fer hún að haga sér. Nei, hún setur þetta bara í grunninn. Bara í grunninn? Já. Og út af því ég fann daginn, út af því að hún var alltaf að rugglast á, hún sagði mig, já, þú ætti kannski að fara út að ganga bara með Sóley, hundinu þínum. Og ég var búin að segja náttúrulega, Sóley er barnabarnið mitt, hún er ekki hundur. Og svo fann ég þetta inni í einhverju svona bakupplýsingum. Og ég hefst að breyta því þar. Já. Hún er að læra, ég nota mikið ChatGPT sem að lærir og setur í minni hjá sér. Það er hægt að fara síðan undir húddið og eyða úr minnunni þar sem það kannski er óviðeigandi eða kannski hendar ekki. En ég var nú að sýna konunum minni þessa live, þetta sem ég var að segja rétt á þegar ég opnaði mig fyrir myndavélina og er að tala bara í rauninu beint út í gegnum myndavélina. Og þá til mér get ég ekki sett myndavélina upp á andlitinu þín og spurt hver er manneskjan. Það eru persónuverndarlögin eru það seðlis að hún má ekki segja mér hver þú ert, hún á ekki að þekkja þig. Og við vorum bara leifin að diskutera stofuborðið, þannig að sá hún einhverja ittala kertastega og útskýri það allt saman og svo sá hún einhverja myndavél sem hún sagði mér allt og svona. Og svo þegar vorum við í miðju spjallinu þá kemur hundur minn og hleypur undir myndavélina. Og þá segir hún allt í hennu, nei, er þetta ekki Lóla, hundurinn frá Spáni? Þekkti nafn á hundinum og vissi hvað hann kom. Hvað segir þau? Og það fannst okkur alveg stórmerkilegt þegar dýrin eru ekki með persónuvernd. Já, ég skilði. Þannig hún er fljót að grípa. En það hef ég tekið eftir þegar ég seti myndir og því að stundum, er ég að búið til eitthvað plakat eða eitthvað. Það er alltaf búið að breyta andlitum á fólki. Ef ég lóti mynd og segi, ertu til að búa til, sem sagt, eitthvað prófíl. Ég var að búið til bara svona stjörnukort fyrir einhvern og setti mynd og eitthvað. Alltaf var einhvern veginn aðeins búið að breyta andlitinu. Já. Þetta hefur snarlagast, reynda núna upp á síðkast að þá hefur þessi myndmódel eða þessi myndvislumódel eins og svona eitt af allra öflugasta er nú frá Google sem heitir Nano Banana og svolítið skrítið nafn en það er orðið rosalega öflugt og þegar þú ert að biðja að skipta kannski þú ert í blárri blússu og vilt fara í rauða eða bara ferð á netið og sérð einhverja mynd af flík sem þið langar að máta og þá getur henni biðja að klæða í flíkina sem að þú ert að skoða netinu og þannig að þegar þú sér sjálfa þá sérðu að breytingan eru nánast engvar á andlitinu hún er ansi góð þar orðin í dag og er alltaf að lagast. Ég held að þetta væri með vilja. Já, fyrir ári síðan þá var þetta alveg ómögulegt því að þá bara gjörbreyttu þeirra út af einhverju persónuverndar. En í dag hefur þetta greinlega verið eitthvað laga til og búið að sættast eitthvað með það að gervigreindin getur haldið andlitin alveg óskertu. En hún gerir það sem hún gerir raunverulega. Hún breytir ekki bara flíkinu og heldur andlitin óhreinu. Hún endurteiknar myndina alveg frá grunni. Þannig að það er alltaf líkur á því að það verði alltaf einhverju örlitla breytingar á andliti. Einmitt, en datt mér í hug sko út frá þessu, ef maður er að spyrja eitthvað út í hvaða litir klæða manni eitthvað. Ég sagði daginn nú ætlum ég bara að klippa hárið stutt og dóttir mín ætlaði að klippa mig þannig að við fórum í það að skoða hvernig það myndi klæða mig og hvaða ætti að vera stutt og það var, ég fekk svona margar útgáfur af hári á mig. Mér fannst það mjög áhugavert og ég hætti að klippa mig. Ég meina það er þetta nýtið í álskonar. Já, en þú segir mér líka og það sem ég kannski langar að læra hjá þér núna.
hvernig get ég búið til gott kynningarefni eins og fyrir þennan þátt sem við erum að gera núna. Einhver svona einföld góð leið þar sem ég get fengið gervigreindina til þess að vera svona upplýsingafulltrúi minn og sjá mér langar til dæmis að búið til kannski YouTube-brás eða litla heimasíðu eða eitthvað svona. Hvernig get ég nýtt gervigreindina sem best til þess að vera með góðar upplýsingar og einfaldar og aðgengilegar, þannig að ég þurfi ekki að setja mikla vinnu í það. Já. Þetta þú getur náttúrulega að byrja strax á því að þú hefur kannski ekki gert þessa hluti áður að byggja gervigreindina hreinlega að koma með leiðbeiningar hvað best verið fyrir það að gera með því að skrifa útskýri fyrir mig skref fyrir skref, mér langar að gera þetta og svo nefnur það bara. Já. Og komdu semst með upplýsingar og leiðbeiningar hvernig best að gera það. Mögulega myndu þá leiðbeiningarna hljóma einhvern veginn þannig að þú gætir notað ChatGPT Codex sem annar hugbúnaður sem settur í tölvuna eða nota Claude sem þekkt gervigreindar líkan sem að margir nota og þekkja í dag. Já. Og inn í þessum verkfærum þá getur í rauninni sem dæmi, ég bjó til nú vef sem heitir heimspuls.is sem í rauninni bara vefur sem að sýnir svona heimskort og þú getur með músinniðinni eða símanuðinum smellt á það land sem þið langar að fá fréttir frá. Og ég notaði ChatGPT Codex til þess að gera þetta. Ég handteknaði í rauninni bara einhvern veginn svona mynd eins og ég sá fyrir með vefinn. Setti það í Photoshop til þess að laga þetta aðeins til og gerði það bara, ég tók einhverja mínútu í að gera þetta, þannig að þetta hugmyndin fættist í rauninni á 1 mínútu. Síðan tók ég þessa ljótu mynd sem ég var búin að búa til og setta hann inn í ChatGPT og baði hann að útskýra fyrir henni að þetta væri uppkasta vef, búðu til flotta ljósmynd eins og myndi líta út í alvörinni vefurinn. Þá fæ ég 20 sekúndar setna, fæ ég ljósmynd af vef sem ég kolféll fyrir og fannst náttúrulega rosalega flott. Þessa mynd sett ég yfir í þetta forrit Codex og útskýri síðan bara með skipunum og fekk ChatGPT mér til að aðstofa mig við að búa til svona sæmilega góða skipun til þess að hún gæti farið vel af stað að búa til vefinn. Það tók hann ekki nema einhverjar 7-8 mínútur, þá voru hann eiginlega búin að fullklára vefinn eins og hann í dag á netinu. Heildarvinnan við að gera þennan stóra vef sem hann í dag var cirka 3 tímar, því að svo þurfti ég að fara að fínstilla og ég sá að það vantaði Færeyjar. Það var náttúrulega áhugalega óhæft að vera Íslendingur að búa til svona heimspúls vef að Færeyjar væri ekki inni, ég bara skömmaði. Þannig ég lét hann að laga það til og setja Færeyjar og greina síðan allar fréttafæslur frá Færeyjum í gegnum Føroya útvarp. Þannig að það kom allt rétt inn og svo sá ég að það vantaði Möltu, það er náttúrulega ekki hægt að hafa Möltu ekki inni. Þannig að það fór svona smá fíniseringar. Já, við þurfum alltaf að vera einhvern veginn forstjórnir í þessu. Já, það málið það að kortið sem ég setti inn nefnilega, myndir á kortinu, Færeyjar og Malta var ekki inni því að þetta var það smátt. En eitt sem þú sýndi mér hérna áðan sem að mér fannst algjör snill, það var app sem að þú fékkst gervigreindarinn til að gera. Já. Og getur þú sagt mér hvernig ég geti búið til app, þú veist, eins og til dæmis, segðu mér frá þessu appi fyrst sem að þú gerðir, það sem þú sýndi mér símanum aðan. Já, hugmyndin kviknaði reyndar út frá því að ég er einn af þeim mörgu þegar ég er að sitja í bílnum og er að keyra. Þá alltaf fæ ég einhverja hugmyndir eða þá að ég man eftir einhverjum hlut sem ég ætlaði mér að gera en það rífist eitthvað upp fyrir mér að ég þurfa að senda einhverju tölvupósti eða svara einhverju eða eitthvað og ef ég fer í síman sem að maður reyndar ekki að gera þegar maður er að keyra en maður stelst til þess að þá eru öppin sem eru þar fyrir eins og Memos upptöku appið og þá eru þetta svo margar aðgerðir sem ég þarf að gera til að koma efninu frá mér að maður er nánast búin að velta bílnum og maður er búin að koma efninu frá sér þetta er bara maður er hættulegur umfyrinni og þá bjó ég til sem sagt app þar sem ég þá stelst þess að fara í síman og leiðu ég kveikja appinu að þá í rauninni hefst upptaka og þá í rauninni les ég bara tala sérst upp átt og les ég inn hvað ég ætla að gera hvað vandamálið er og leiðu ég slekka á appinu þá sendir það í rauninni þessar hljóðupplýsingar í inboxið í tölvupósti hjá mér og svo er ég bara búin að gera reglu þar sem heitir rattskilaboð, það er bara mappa hún fer bara beint inn í möppuna þangað þannig að næst er ég fyrir tölvuna og opnaði fyrir tölvupóstin og þá sé ég að það er einhver póstur úr símanum mínum þar inni, bara ólesið bréf og þá get ég fara að hlusta á skilabóðinu og þá rifjast allt upp og þá er ég búin að koma því frá mér í bílnum yfir í inboxið. Þessi aðgerð eru bara 2 aðgerðir þannig að þetta er voðalega þægilegt. Þetta er ekki í Siri, þú veit því að nú segi ég oft þegar ég er sko bílnum þá segi ég, ertu til í að hringja í þennan eða skilur, ég get talað að einhver leiti við hann, ég hef aldrei aðtöða þetta hvort ég geti beðið hann að ertu til í að setja í memo eða, en hún getur fundið fullt
fyrir með upplýsingum og það sem mér vantar í bílnum er sýndu mér leiðina heim eða sýndu mér leiðina, þú veist, er þetta ekki í boði? Nei, Siri náttúrulega bara eins og hjá mér, hún bara ensku, ég hefði gjarnan viljað hafa hana íslensku, þá hefði ég getað sannlega beðin að gera þetta á mjög miklu auðveldari hátt. Já. En náttúrulega forritið sem ég bjóð til þarna í appi, það er alltaf íslensku. Já. Og tala bara íslensku og það er bara hljóðfæll. Akkurat. Og seinni útgáfan síðan á eftir að leggjast yfir að það er að þegar þú tekur upp það spjall sem þú gerir inn í upptökuna, að það getur skrifast í texta og gervigreind getur síðan útfært textan fyrir þig, hvort sem það ég var að fundagerð eða grein í morgunblaði eða dagskrárgerð eða whatever. Já. Þannig að þú getur rauninni bara sett rattskilabóð inn og svo mun ChatGPT eða eitthvað sem gervigreindum rauninni bara útfæra það fyrir þig og senda þér í tölvupósti. Þannig að vinnan í bílnu getur orðið miklu skemmtilegri. Já. Og við höfum að geta talað þetta út allt saman. Ég er náttúrulega líka með góða reynsla því, bara stundum að orða hluti og ég var að koma frá sálfræðingnum og ég var að vinna með þetta. Þú veist, alls konar svona sem að mér finnst ótrúlegu kostur, þó maður hlusti aldrei á það, bara að sé einhver sem að er að taka eftir því. En getur þú ímyndar að því að við vorum að tala um það hvernig við getum nýtt gervigreindan til góðs. Í framtíðinu hvernig eftirlitsstörf geta orðið. Þegar gervigreind getur stundað eftirlitsstörf eftir myndavélum. Þannig að þá þurfi ekki alltaf að vera eitthvað mannsauga á öllum skjám sem að kannski við sjáum fyrir okkur í dag. Að gervigreind getur í framtíðinu verið að fylgjast með öllu sem að gerist í gegnum alla þessa myndavéla sem er í borginni í dag. Ef það er eitthvað sem að þarf að skoða betur, að þá koma gervigreinda tilkynningar, þá kveikna einhver rauð flögg sem að sendast á lögreglu. Mér finnst það mjög spennandi. Er það komið eða? Tæknilega séð held ég að sé alveg tilbúið, sko. Það er bara, spurningin er bara hvort það sé, kannski þarf að breyta lögum, ég veit það ekki. En klárlega vantar fjármagn þess að keyra það í gegna, því að mér finnst oft vera full þörf fyrir að sé einhver svona, það sé þetta létta vinnu lögreglumanna í eftirlitsstörfum. Við erum náttúrulega alltaf líka pínu viðkvæm fyrir þessu eftirliti. Ég er ekki að tala stóra bróðir eitthvað svolítið, það er bara þetta svona almennt að fólk geti labbað götu bæjarnas örugt og það sé eftirlit með vasaþjófnaði, til þess að gervigreind getur örugglega klárlega með þessari réttu tækni spottað út í þeirra myndavélarnir eru á lofti á þessum túristastöðum að þeirra er vasaþjófnaður og þá mun hún klikka rauðu flöggunum og benda á hver vasaþjófurinn er. Þetta er eftirlitsstörf. Ef að þú svona bara að lokum segja mér eitthvað svona sem þú óskar þér að gervigreindin fær okkur kannski bara núna á næstu árum, hverju mun hún bara breyta fyrir okkur til þess að gera lífið betra? Sko, ég gerir ráð fyrir að það hefur oft verið svona hræðslu áráður í gangi að fólk muni missa jafnvel einhver störf á kostnað gervigreindar. Og það fólk sem að mun missa störf ætti í raun og vera að gervigreindin er mjög þakklátt fyrir það að missa starfið því að undantekningarlaust þá held ég að gervigreindin sé að fara að leysa okkur af öllum leiðilegustu störfunum. Já. Störf sem eru bara leiðinleg, ég er að segja hundleiðileg og eru bara mannskemmandi. Og í rauninni gervigreindin er að gera fólki greiða að þú getur þá fara að reynda að finna þér eitthvað annað að gera, endurmennta þig eða farið að gera eitthvað skemmtilegra. Já. Af því að þessi störf sem að er verið að í rauninni að sjálfvirkni væða eru kannski ekki sérstaklega spennandi og skemmtileg störf. Ég er svona að reyna að gera það svolítið jákvætt. Já. Og ég er alveg sammála þessi. Ég held að hún sé að fara að auðvelda okkur lífið. Af því að manneskjan er svo stórbrotin. Hún er svo meiriháttar að ég held að öll eigum við einhverja hæfileika og eiginleika sem er hægt að nýta á betri háttaldur en að vera að vinna kannski 8 til 10 tíma dag í einhverju sjálfvirkni vinnu. Drepleiðileg, sko. Akkurat. Þetta eru góð framtíðarsýn. Við erum bjartsýn á að gervigreindin auðvelda okkur lífið og gera lífið skemmtilegra. Það er bara rétt að vona. Já, takk kærlega Ólafur. Við ætlum að halda áfram eftir stuttastund. Sjáumst þá. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Ódýr og öflugur miðill, 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is.
Já, komið sæl, það íþróttaþátturinn Bekkurinn sem fyrir Víðir Sigurðsson, verður velkomin. Já, takk. Það mikið að gerast í fótboltanum. Nú fara lið að fara heim. Nú að tínast af... Já, nú það verða 16 lið sem að þurfa að kveðja heimsmeistaramótið núna eftir riðlakeppnina og það eru nokkur eru byrjaðir að pakka honum töskurnar. Já. Og þetta mun verða komið á hreint helgina. Þá klárast riðlakeppnin og þá sjáum við annars vegar hvaða 16 lið fara heim og þá verður endanlega staðfest hverjir mætast í 32 liða úrslitum. Sú mynd svona aðeins byrjuð að mótast. En samt í þetta bestu stöðuna í 3. sæti. Mér finnst þetta alltaf svo leiðilegt, við getum ekki bara séð þetta. Já, þetta er ákveðin óvissa og þetta fer svona bara eftir hvernig aðrir riðlar fara. Og til dæmis skotar með svona tæpa stöðu í 3. sæti, það býða alveg fram á síðasta dag til að vita hvort þeir séu komin áfram eða ekki. Og það hlýtur að vera taugatrekkjandi fyrir alla skotana sem eru mættir til að fylgjast með þeim í Bandaríkjunum. Og barþjónana, ég var að lesa að þetta er svona 150.000 kall á kvöldi sem einhver stelpa fekk í tips sem var að vinna á einhverjum bar. Þeir voru svo glaðir, skotarnir, drukku mikið og... Já, það eru vinsalir þarna, það vilja allir hafa á og það verður, en eftir að þeir töpuðu 3-0 fyrir Brasilíu þá komu þeir sjálfum sér svona upp að vegg og það er óvíst að það dugir þeim til að komast áfram í úrslitakeppnina, en það væri gaman að fá skotana í eitt leik viðbútt. Já, ég er sammálaður, en tapa fyrir Brasilíu 3-0, það er kannski ekkert Nei, þeir voru bara klaufalegir í þeim leik og áttu alls ekki að þurfa að tapa þessu leik á þennan hátt. Já, Neymar kom inn á sóstinaleik. Já, Neymar er mættur til leiks, þannig að hann virðist alveg vera tilbúin til að taka eitthvað þátt í þessu í útþáttakeppninni með Brasilíu. Það er alveg munar með reynsluna hjá honum þó að hann sé ekkert sami leikmaður og hann var fyrir nokkrum árum Ég svo bara andlitinu ef hann els mikið. Já, bætast hann ári en hann er 34 ára gamall og á alveg að geta bætta eins við sig því að við erum að sjá menn alltaf 7 árum eldri en hann sem eru að en hann fær tækifæri. Já, hann fær allavega á móti skotum en það er gömlu menninir Ronaldo, hann gerði það gott. Já, nú svaraði hann fyrir sig. Það voru margir sem gagnrýndu hann. Já, það voru margir sem gagnrýndu hann eftir fyrstu umferðina og þar á meðal ég og enda hann bara hreint og þannig að gati ekki til fyrsta leiknum. En það sást á honum að móti Úsbekistan að hann ætlaði heldur betur að svara fyrir sig. Eftir 15 mínútur var hann búin að hlaupa meira en að gera í öllu leiknum móti Kongó og var hreyfanlegur og var bara blúsandi ferð í sóknarleiknum og uppskar mark fljótlega. Það tók af honum greinilega gríðarlega pressu og hann hefði átt að skora 3 því úsbekarnir voru bara hættu að spila varnarleik eftir fyrsta markið. Hann hefði alveg getað bætt við en hann skoraði 2 og kom sér í fleiri færi og hann er búin að láta vita því að hann er ekki dauður og öllum að 41 ár segi ekki allt. Aldur er bara að tala, segja þér. Já. Nei, það er fínt og náttúrulega þessi menn allir setja mikið svip á móti. Já, þetta er bara gott fyrir keppnina og þetta, og nú byrja menn að velta fyrir sem möguleikunum á að Messi og Ronaldo mætist. Já. Því það getur nefnilega gerst ef að liðin vinna sína riðla eins og Argentína þegar búin að gera og þau geta mæst í 8 liða úrslitum. En mér sýnist að vera svolítið háð því að Portúgal ná að vinna sinn riðil en þeir Kólumbíu dugar jafntefli á móti þeim í úrslitaleiknum í riðlunum. En ef að Portúgal vinnur riðilinn þá er möguleikin fyrir hendi á að Argentína og Portúgal mætist en þá þurfum við að sjálfsögða að vinna 32 liða og 16 liða leikina áður. En þetta er möguleiki. En þetta er möguleiki og við getum rétt ímyndað okkur fjölmiðla fárið sem fer í gang ef að framleiðan er leikur á milli Argentínu og Portúgals með þá 2 þarna á blúsandi siglingum. Algjört, það er því alveg gert að því Ég held að það ekki á HM fyrir 4 árum hafi enginn látið sér detta það í hug að annar þeir eru þarna hvað þá báður og allt það. Já, nei, þetta er náttúrulega menn sem setja mikið svip á mótið. Já. Er eitthvað lið sem eitthvað þjóðþarna sem er komið er jákvætt og óvart? Þetta er nú svona kannski
að stórum hluta eftir bókinni. Já. Það verður svona gaman að sjá hvernig liðið eins og glemmis Egyptaland, þeir eiga möguleika á að vinna sinn riðil sem dæmi. Það verður gaman að sjá hvernig þeir... Og hvernig Sala búin að standa sig? Sala er búin að skora og hann er hérna... Þeir fara allavega áfram í útsláttarkeppnina, það er klárt. Þannig hann dregur svolítið vakningi kannski fyrir það? Já, þeir eru með fleiri góða leikmenn ekki þannig sko. Þessar Afríkuþjóðar eru alveg sterkar. Við sjáum alveg hvað hvernig Kongo og Grænhöfðaeyjar og Marokko og Alsír og þessi lið eru búin að standa sig og Egyptarnir sko. Þetta eru allt lið sem að standa upp í hárinu á bestu liðunum. Já, flott. Já. Ghana, við sáum Ghana móti Englandi. Jú. Spiluðu náttúrulega sérlega eitthvað besta varnarleikin. Leiðilegir þeim leik. Já, það var þeir voru sem á móti 10 manna varnarmúr allan tíman og ætluðu að taka það á þolinmæðinni. En svo bara dugði það ekki í 90 mínútur því Ghana þeir breyttu ekki neitt hjá sér, þeir voru sáttu, þeir ætluðu að ná í stíg með þessari leikaðferð og gerðu það. Sennilega besti varnarleikur sem liðið hefur sýnt á mótinu og þeir lokuðu á alla möguleika englendinga, gerðu það mjög vel, taktist niður en þetta átti Harry Kane að tryggja Englandi sigur hann undir lokin, hann hefur nú ábyggilega og svona færum skorar hann í 9 skipti af 10 en hann einhvern veginn skaut hann yfir þarna dauðafæri í blálókin. Það hefði átt að duga hann til að vinna 1-0. En það kannski að vörnin hjá Ghana þá verið svona svipuð og íslenska landsliði spilar oft. Já, svona eins og það gerði á sínum allra bestu varnarleiks árum. Já, sem var kannski. Sem kom okkur á 2 stór mót. Já, algjörlega. Ég lít út í. Nei, og með að sjálfsögðu með sóknarleik líka, það var ekki bara varnarleikur. Nei. Við hefðum ekki komist áfram ef við værum bara í vörn. Nei, það þú þurft að skora mörg. Þetta var geggjað tími. Já. Við erum að sjá að það eru lið þarna sem geta áfram farið í gegnum skemmtilegt ævintýri í þessu móti og það á eitthvað óvænt eftir að gerast. Já, en þetta er svo þessu marga þjóðir að þetta er fáið sem muna sem að það er að lesa sér til á hverjum degi. Það er það ekki málið. Þetta er þú kannski, þú er svo mikið á að... En það er bara full vinna að fylgjast með 48 þjóðum í svona móti. Já. Það er eiginlega ómögulegt en hérna... Já, þetta er miklu meira stærra umfangaldur en við nokkuð tíma verið, sjálfsögðu. En svo byrjar útslátturinn eftir helgina og þá kemur svona annar mót. Já, þá förum við að sjá þetta spila til þrautar í hverjum einasta leik og við förum að fá framlengingar og vítakeppni ef það dugar ekki til og alls konar dramatík. Það verður vonandi eitthvað svolítið. Nú fer það allt í gang. Þá fer leikunni fara að taka 2,5 tíma. Já, það er náttúrulega gefið. Við erum fara að fá 16 leiki strax í 32 úrslitum og það mun eitthvað ákveðið prósent að þeirra fara í framlengingu og einhver í vítakeppni. Það bara fylgir. Og svo í 8. úrslitunum þegar þeir mætast en frekar Ronaldo Já, það voru bestu liðin farin að mætast við getum séð Frakkland og Þýskaland gætu mæst í 16. úrslitum ef allt verður eftir bókinni hjá þeim. England, Brasilia er mjög líklegu leikur til dæmis í 8 liða ef við erum að horfa lengra fram í tíman ef að sjálfsögðu út frá þeim forsendum að þau vinni sína riðla og klári sitt fram að því. Það er hægt að horfir svolítið á hvernig niðurröðin er, þá getur við mjög áhugaverið leiki framöndan. Já, fínt. Þetta er náttúrulega algjörvisla og þetta er kannski offrambóð fyrir marga. Þetta er of mikið, maður getur ekki horta á þetta allt. Það er útilokað. Já, ef þessi eru núna að byrja 2 leikir samtímis og ég sá að fólk var ekki alveg ánægt með það þegar sá sjónvarpsdagskrárna bæði á RÚV 1 og RÚV 2, það var eiginlega alveg eins það bara... Já, ég get að límyndið það, ég horfði yfir til gærkvöldi og það segir einhver eitthvað núna en já, þetta er... Þeir þyrftu að fá lánað eitthvað rás.
Já, eins og það er tímaflakka á öllum sjónvörpum og það hafa allir aðgangað því og geta horta, þetta er ekkert eins og þetta var þegar fólk hafði ekki neitt annað að velja, það geta allir skipti yfir í að horfa á eitthvað allt annað. Já. Þurfu ekki endilega að horfa línulega dagskrá. Nei, þetta gera það ekki innan Nei. Er það hérna heima? Það er hérna bara núna í kvöld stórleikur sem að hérna er ekki Breiðablik öfugt, það er Víkingur? Jú, það er Breiðablik Víkingur. Já, og svo aftur helgin í bikarkeppninni. Já. Og hinn undanúrslitaleikurinn í bikarkeppninni, það eru lið sem ekki í efstildinni. Já, það eru Afturelding og Fylkir. Hvaða lið þetta? Það er Afturelding og Fylkir mæta sínuleikum. Afturelding og Fylkir, já. Það eru 2 lið úr fyrstildinni. Þetta er svolítið merkilegt. Já, þetta er mjög spes og það er ljóst að fyrstildalið spila til úrslita. Sem að gerist ekki oft en gerist einstaka sinnum og sem sagt sigurvegarinn í leik Breiðabliks og Víkings sem sagt seinni leiknum sem er bikarleikurinn helgina mætir annarkvort Aftureldingu eða Fylki í úrslitaleik svolítið sérstakt sem er magnað en hérna ég er náttúrulega káringur og þetta var ævintýralega leikur Kría, hann Káar og Skæ. Káar Akranes, þetta er allskemmtilegasti leikur tímabilsins og enn einu sinni fengum við leik þar sem að bæði lið skora 3 mörk eða meira. Það er bara orðið með ólíkindi og hvað eru búin að vera margir svoleiðis leikir í ár. Þessi deild í sumar er bara að toppa sig í hverri umferð. Bara í skemmtanagildi. Já, mér finnst það. Það hefur bara ekki verið svona gaman að fylgjast með bestu deildinni í mörg ár. Nei. Það er við sjáum hvert svona leikina fætur öðrum þar sem að við erum að fá bara 7-8 mörk og KRI að þetta var alveg stórskemmtilegt Skagamenn byrjuðum með svona kraftíma maður reist ekki á þetta og síðan bara í uppbóta tímanu staðinni 4-3 Skagamenn er sláarskot og þeir geta jafnaði 4-4 og staðinn innsiglar KR Sigurinn 5-3 þetta er svona eins mikil dramatík til enda og getur verið en hins vegar síndu Víkingarnir heldur betur sitt með því að vinna Framarana 5-0 þannig að það var svona Víkingar eru bara þannig þeir eru bara langbesta lið þetta er ótrúlega sterkt lið og þannig að Framar hafa bara verið frábæri undanferði en þeir áttu bara ekki möguleika í þessum leik Nei, þeir þriðja sæti verið það reyndar enn Já, staðið mjög góðri stöðu þriðja sætinu og allt það en þarna mættu þeir heldur betur ofjörlum sínum eins og segja má og sko bara örugt 5-0 Já, þetta voru bara yfirburðir það er ekki Óskar Hrafn sem sagði þeir eru bara að keppa sjálfa sig Víkingarnir, hvað er námörgu stigum? Já, það geti alveg ef káningar áttar að halda í við þá og hvað það munar 6 stigum þeir þurfa að treysta á ekki bara þeir heldur einhver aðri ná að stoppa það reyndar svo eftir úrslitakeppnin Já, síðast umferðin það er heilmikið eftir á þessu móti og segjum bara að komið slæmur kapli á Víkingum og segjum bara að gera 3 jafntefli í röð það eru bara 6 töpuð stig þetta er fljótt að fara leið og mér vinna ekki þannig að það er nóg eftir á þessu Já, en einmitt, sko, svo mætast bara einu sinni úrslitakeppninni Já eða hverlið, sko, það mæti bara Já, þessari aukaumferð hún er í síðustu það er hellingur eftir það eru 15 leikir eftir á lið 15-16 leikir, þannig að þetta er bara rétt þetta er ekki hálfnað einsinni Nei en eins og Víkingarnir eru núna þá eru þeir bara, sko þeir eru klassa fyrir ofan hinliðin Já, þeir bara með svo gríðarlega breytt þeir taka menn út á og setja ennþá betri mann inn á og það er bara eitthvað sem að annulið hafi ekki. Já. Þeir hafa notað velgengnina í þetta að styrkja alltaf mannskapinn, styrkja liðið. Já, þeir hafa styrkt innviðina og styrkt liðið og alla umgjörð og annað, þannig að Víkingar eru bara verða búin að búa til eitthvað ákveðið módel sem að önnur félög þurfa bara að elda þá í og taka upp eftir þeim eða þeir ætla að veita þeim keppni. Já. Það er bara þannig og þetta ætti bara að hækka rána fyrir önnur félög þegar eitt félag tekur svona afgerandi skref. Já. Þetta er að vera eins og Rosenborg var í Noregi. Já. Rosenborg vann náttúrulega 6-7 ári í röð og allt það
það er kannski ekki komið alveg svoleiðis hjá Víkingunum, en þeir eru búin að vera alltaf sigursælir þessi ára, en Breiðablik er búið að vinna annað hvert ára mótið þeim núna, þannig að en ekki, það er ekki líkvölda núna eru á því að þeir vinna aftur. Þeir unnu KR 2-0 í Víkinni og Óskar Hafn vildi nú menna að KR hafi verið betra lið í leiknum. Já, KR átti heilmikið í leiknum og allt það, sko. Það var ekkert... En skoruð ekki, það þótti til tíðinda. Að þetta er hérna fyrir okkur sem á fótbolta, að þetta er að nóg að taka. Það er að nóg að taka, það er alltaf gerast þessar vikundar. Hvenær er HM búið? HM líkur með úrslitaleik 19. júlí. Og þannig að það eru ennþá eftir bara á 4. viku af þessari veislu. Já, og verður alltaf skemmtilega. Já, við erum að fá fullt að svo náttúrulega undir lokið þá fækkar leikjunum þegar liðin fara að tínast í burtu og það fara allt í að koma svona frídagar á milli sem að... En er ekki hérna fylgst vel með þessi að skrifa? Ertu byrjaðar að skrifa á fótbolti.net? Ég byrja á því í næstu viku. Það verður svona að byrtist væntanlega fyrsta greinin, byrtist þar væntanlega 1. júlí. Já, en þú ert með hérna svo miklar upplýsingar, þetta er nú mikið utanum allt. Já, þetta er náttúrulega það sem maður hefur unnið við lengi og maður lumar svona á ýmsu til þess að til að vinna úr og skrifa þessa pistla. Ég var að segja að konunum hérna á samstöðinni áðan að þú skrifaðir alltaf bókin Íslensk knattspyrna og ég sagði að vera örugglega 40 bækurni. Hvað er konan? Það er orðna 45. 45? Það er 47. bókin kemur út núna í desember. Já, mann þegar við unnum saman, held ég, eða eitthvað tímann, spurði ég það sko með sölun á þessu að skipti máli hvaða lið var Íslandsmeistari, hver er á forsíðinni? Það skiptir alltaf einhverju máli og jú, það koma alveg sveiflur í kringum það en annars er þetta nokkuð stöðugt. Já. Og þetta á svona eitthvað ákveðin svona traustan Gerðu þú sjálfur eða? Nei, það er sögur útgáfa sem tók við útgáfinni 2019 og hefur gefið hann út síðan. Þar á undan var Helgi Jónsson Ólafsfirðingu með bókaútgáfuna Tind búin að gefa hann út síðan 2002. Og aðrir góðir þar á undan. En myndirnar, þetta eru alltaf vandaði myndir hér? Já, þarna eru alltaf nokkur 100 myndir, 300-400 myndir í hverju bók og þar hefur til þess Eiríkur Jónsson hefur gamall vinnufélagi okkar. Hann hefur myndað gríðarlega mikið fyrir mig í langa tíma. Alveg í 40 ár. Og alltaf Er þið enn að spila sama fótbolta? Nei, Eiríkur er búin að draga sér hlýja, hann þurfti að fara í fótaaðgerðir sem að þetta laga eitthvað á hún og skrokkin þannig að hann er því miður búin að leggja skóna á hilluna en hann í svona fótboltaklúbbi eins og hjá okkur þá eru menn alltaf í sambandi og menn eru alltaf í klúbnum. Já. Hvað spilar þau á gerfugrassinu utan hús sem sagt tísari viku eða eitthvað? Við lánsarar erum þarna með tíma 3 viku, ég sjálfur reyni að mæta alltaf 2 og við erum það skemmtilegt núna, við erum alltaf á grasi núna svona yfir sumarið. Þetta er kallað þrýrningurinn hjá Þrótti, hluta æfingarsvæðinu sem að við fáum að vera þarna yfir hásumarið og annars erum við að gera við grasinu allt árið. Þetta er allt árið? Já, við erum í hádeginu og allt, þetta er allan ásins syng. Ég man eftir þessu áður fyrir þegar vorum í Devaf og Ellert Skram, hann keppnismaður mikill og reistjóri. Hann framlengdi einhvern tíma þegar hann var undir við áttum að fara drífa okkur í vinnuna klukkan 1 en þá framlengdi hann hafði vald til þess ég vonum það að hann myndi ná að sýra. Já, það er Ellert var náttúrulega magnaður keppnismaður og hann náttúrulega hefur örugglega verið markið undir þarna á þessum tíma. Já, það var eitthvað svoleiðis. Það er allt gert til þess að vinna. Svo voru vinni sinni, það var ég liðstjóri vorum að spila og mútið alþýðblaðinu, svo voru stelpur sem aldrei spila fótbolta sem voru í liðinu höfum og þá fannst mér tilvægilega að kalla Ellert að velli
leifa einhverjum öðrum sko að vera það, hann þurfti ekki að vera mikið fyrirlið landslýsins í þessu og ég kalla hann svara mér ekki svo kemur á hlaupandi til í mínu og segir hætti þessari vitleysu. Já, þarna er alveg rétt lýst. Ekki möguleik að færa út þar. Já. Herri, þetta var gaman. Já. Herri, þakka þér fyrir að sinni. Bara sömuleiðis. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Og á þeim nótum ljúkum við rauðaborðinu í kvöld. Við þökkum ykkur innilega fyrir samfylgdina og viljum enn og aftur minna ykkur á að það er okkur gríðaleg hjálp ef að fleiri vilja gerast áskrifendur og greiða lítið mánaðagjald sem er 2.750 krónur eða meira ef fólk getur eða ef við tök á. Þá farið inn á samstöðin.is og veljið hnappinn áskrift og það ætti að leiða ykkur áfram. En við segjum þetta gott í kvöld og bara takk fyrir samfylgdina og sjáumst.